Já, velkomin að Rauðaborðinu á miðvikudagskvöldi. Það margt framundan hérna í kvöld. Með mér Björn Þorláks. Hvað segirðu? Ég segi gott bara, en þú? Þú ert með hellingaefni í þættinum. Já, svona. Svo kemur hann Sigurjón, hérna, bróður minn, hann kemur líka hérna eftir. Þetta er miðvikudagur. Alltaf gaman að því. Við erum að búa til svona, hjálegu frá þættinum Synir Egils. Það á miðvikudaginn. Já. En aftast í þættinum að þá ég með viðtal við Skafta Ingimarsson sem var að senda frá þessu bók sem hann byggir á doktorsritgerð hans kommunistarhreyfinguna og sósíalistarhreyfinguna. Hann rekur hann eiginlega frá 1918 og það mun vera út af hreyfingu íslenskra stúdenta í Danmörku sem komast í svona kynni við kommunista þar. Er þetta hluti af hans doktorsverkefni? Já, hann skrifaði doktorsritgerð held ég 2018 og nú hann búinn að vinna þetta upp í mjög veglega og fallega bók. Já. En hann sérst rekur hérna Spörtu í Reykjavík og starf Einars Olgeirssonar fyrir norðan og sem að síðan leiði til þess að kommunistaflokkurinn er stofnaður, svo klofnar Alþýðuflokkurinn og sósíalistaflokkurinn er stofnaður og kommunistaflokkurinn rennur inn í hann, svo verður búið til Alþýðubandalagið sem kosningabandalag og loks verður Alþýðubandalagið að flokki 1968 og þá endar hann sína sögu. En þetta nokkrar svona ráðgátur sem að ég held að hann hljóta að reyna að finna svör við, til dæmis af hverju var hreyfing róttækra sósíalista sterkari heldur en kratana á Íslandi. Já. Öfugt við það sem var í Skandinavíu. Þetta var nefnilega fjölmennarhópur. Já. En hann var hundeltur, var það ekki? Jó, hann var alltaf reynt að drepa hann, eða þú veist svona, ekki drepa hann. Ítunum alveg til Eiðunum. Já, þessi en í hugmyndafræðilegum skilningi. Já, þið eru ekkert að berjast fyrir hagsmunum íslenska alþýðu, þið eru handbendi erlends stórveldis sem að grafa undan öllu, bla bla bla. En náðu miklum áhrifum og ég veit ekki hvort þú hlustað á það Stefán Ólafsson og hefur til dæmis komið hingað að vera að ræða það svona af hverju hefur stjórnmálaafl verkalýðshreyfingarinnar ekki náð í jafn miklum árangur á Íslandi og í Skandinavíu. Og í Skandinavíu var það náttúrulega þetta í Noregi, Svíþjóð og Danmörku, að þá þetta eiginlega sama stjórnmálaaflið, það eru sósíaldemókratar sem eru drottnandi í verkalýðshreyfingunni. Sums staðar þetta eiginlega sama fyrirbrigðið og miklu lengur heldur var hér. En á Íslandi ná sósíalistarnir tökum í verkalýðshreyfingunni og verða þar svona ráðandi og líka með þeim svona vinstri hluta Alþýðuflokksins sem að koma yfir bæði með Héðni og svo Hannibal og fleira inn í þessa róttækurhreyfingu og það í gegnum þessa róttækurhreyfingu sem að svona sósíalísku kröfur náðu fram á Íslandi miklu frekar heldur en í gegnum starf þingflokkana. Já, þannig að þótt ítök þeirra á þingi hafi verið í rauninni minniháttar, þá eru ítök þeirra í samfélaginu gríðarlega mikil. Töluvert mikil. Og það er eiginlega allt sem að benda maður á sem svona hluta velferðarkerfinu á Íslandi er hluta þessari baráttu. Þarna er alveg stéttabarátta. Já. En það verður gaman að fá Skafta hérna eftir. Mér finnst það líka gaman af því að ég var að tala við Einar Má Jónsson, professor í Sorbonne í gær, svolítið svona sögu vinstrisins eiginlega eftir þennan tíma. Og þá kannski meira í alþjóðlegu samhengi en ég talaði við Skafta fyrst og fremst á íslensku samhengi. Herðu, þú ert með Þorvald Þórðarsson, eldfjallafræðing sem nú komið hingað áður. Skemmtilegur gestur. Mjög skemmtilegur gestur. Viðmælandi. Já, mjög skemmtilegur viðmælandi. Já, ég var Eldgos núna ennþá eða? Já, það er eitthvað svo langt frá byggð og svona, maður gleymir því. Það er nefnilega það sem að er áhugavert, skils mér, að muni koma fram í viðtalinu við Þorvald, er að þetta gos er fréttnæmara og varhugaverðara heldur en við höfum kannski tilfinningu fyrir. Já, það er ennþá eldgos. Við teljum að það gjósi úr 2 gígum, en skyggni hefur nú ekki verið mjög gott. Það sem er einna hættulegast við þetta gos er gasmengunin. Og við höfum haft fregnir af því síðustu daga, hún hafi verið að stríða landsmönnum. Hún getur orðið mjög alvarleg vegna þess að við ákveðnar aðstæður verður til þessi brennisteinssýra sem er bara stór hættuleg. Og þannig að Þorvaldur mun
fara töluvert yfir þetta og hann mun líka ræða líkur á því hvort í þessu gosi síðar eða öðrum gosum síðar hvort það eru vísbendingar að Reykjanesbraut og Vogum á Vatnsleysuströnd hvort það sé aukin viðsjá meiri hætta á að hraun renni yfir Reykjanesbraut og ógni Vogum á Vatnsleysuströnd og það vegna þess að honum virðist sem virknin sé að færast til hún sé að færast norðar sem vond. Þá segir maður hvaða, ég sé þá bara að valla verið runnið yfir Grindavíkurveginn þegar Vegagerðin búin að leggja veg yfir hraunið. Það kemur bara smá bunga á Reykjanesbraut, það getur leið. En segjum að Reykjanesbrautin lamist, teppist með þeim hætti sem við þekkjum hann núna, ætla erlendu ferðamennirnir að aka á gjallvegi sem lagður yfir sjóðveitt hraun frá Keflavík til Reykjavík. Svo manstu þegar það var hann óveður og Reykjanesbrautin var lokuð í sólarhring. Mér minnir að Icelandair hafi metið tjón sitt upp á milljarð. Það bara eftir einn dagur og allt raskast. Rosalegir hagsmunir. Já, fíðilega hagsmunir. En allavega ég held að það muni koma daginn í þessu viðtali að sumpart sé í rauninni það sem að gerast, fréttnæmara og alvarlegra heldur en við höfum kannski haft tilfinningu. Þó svo að gosið sé einhvern veginn svona blessunarlega frá Grindavík. Það náttúrulega annað sem hefur svolítið tekið völdin í fréttunum af þessu gosi, það til dæmis þetta hnífamál og það þetta ofbeldi. Og þá komum við að því að Þú með spjallum það líka? Já, ég ætla líka að fara út í það. Ég ætla í rauninni að reyna að leitast við að svara einni grundvallar spurningu sem margir spyrja sig, erum við virkilega góð við börnin okkar þessa mundir núna í samtímanum eða erum við bara vond við börnin okkar, kannski án þess að átta okkur á því. Hvernig þá? Það einn frasi ég stundum verið að nefna það sem að mamma mín sagði mér að amma mín hefði sagt að maður jafnlengi að gera hlutina vel og illa og hverja bátt sem eða bára þú og eitt sem hann sagði þú getur verið vondu við fólk með að vera góðu við það. Já. Mikill skörungur amma mín. Það mun mæta hér manneskja sem mun til dæmis bara benda á það að þjóð sem ekki býr yfir þeirri reist að reisa skólastofur fyrir skólabörnin sín heldur lætur það hafast við í gámum eins og eiginlega í kringum næstu allar skólorð á sama tíma og við erum líka að stytta til dæmis opnunatíma sundlauga sem einhver frábærasta forvörn og eitt af skemmtilegasta sem að börn Íslands gera það að vera í sundi á kvöldin engin með hníf í sundi en sem sagt þetta eru ögrandi spurningar hvort einstaklingshyggjan og semst áhersla á hina fullorðnu ekki börnin orðin svo mikil að börnin sjálf gleymast og kann að vera að það tengist að einhverju leyti þeim voðaverkum sem hafa verið til umfjöllunar í fréttum undanfarið. Nú önnur kona mun koma í spjall. Hún einnig listakona eins og þessi kona. Og hún verður að segja hvað konur þetta eru? Já, þetta eru Sara Óskarsson og Lóa Hjálmtýsdóttir. Og sem sagt Lóa mun ræða ílsku embættismennskunnar hún skrifaði frábæra grein í vikunni akkurat, hún ætlar aðeins að fjalla þessa grein hvað hún hvað liggur á baki og ábyrgð okkar athafnaleysi og allt það og ég held að veit ekki af svolítið gagnrýninni róttækri nálgun á þetta samfélagsmál. Ég verið með smá neytendahotn, hann Benjamin Júlían sem verkefnastjóri í verðlagseftirliti Alþýðusambands Íslands kemur hérna, hann kom daginn þá með Breka Karlssyni formanni neytendasamtakanna, en við erum svolítið að velta fyrir okkur að vera með svona fastan neytendahátt og Benjamin ætlar að hjálpa okkur, hann reyndar að fara í frí þannig að hann kemur hérna núna með smá erindi og spjallar við mig og svo í framhaldinu þá ætlum við að reyna að gera þetta föstu lið eins og í viku, neytendaumfjöllun við rauðaborðið. Mjög gott. Ég held að hann sé með svona þeir hafa svolítið stækkað hvernig þeir geta fylgst með markanum. Þeir soga til sín allt verð af öllum vefsíðum. Okay.
og þá eru þau komin með svo miklar upplýsingar þannig þeir geta rakið það að þegar Blómaval tilkynir útsölu og einhverja verðlækkun að þá geta þeir sagt sko að verðið sem eru að lækka úr það var bara í einn dag þarna í gær og svo hefur þetta verðið ekki verið þetta var síðast sko fyrir 8 vikum eða meira sem er bannað sko að þú mátt ekki vera með útsölu nema þessi verðlækkun innan 6 vikna eða eitthvað þannig þeir eru að eiga alltaf betur og betri græju til þess að fylgjast með verðinu. Það er gott. Það er nóg að búum og ræningum í kringum okkur. Já, það vil allir fá sem mest fyrir sitt. Það tengist einstaklingshyggju svo að segja. Það kaupmaður heldur að það næri hann að okra sem mest í dag. En auðvitað eru kannski til einhverju kaupmenn sem átt að segja því að það sé betra að hafa því í langvarandi viðskiptum. Við vonum að maður rekst bara ekkert mjög ofta á það finnst mér. En svo er fákeppni þannig að hún er þannig að þú getur ekkert farið neitt. Sko. Nei, maður getur ekki farið neitt. Herðu, en síðan kemur hann Sigurjón Magnús Egilsson, blaðamaður, hann kemur hérna eftir og við ætlum að byrja á smá spjalli svolítið pólitíkina, ég og hann og svo kemur Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir sem er náttúrulega formað Viðreisnar sem er svona braggast pínulítið í samkvæmt könnunum en hún er líka fyrrverandi varaformaður Sjálfstæðisflokksins sem er ekki að braggast. Nei. Þannig að ég hef verið með samtöl hérna í vikunni svona heilsu Sjálfstæðisflokksins, talað við svona, hvað er að segja, eldri sjálfstæðismenn sem að muna langt og það er frekar dapurleg lýsing á þessu fólki. Þannig að Þorgerður Katrín getur náttúrulega borið saman tíman að tvenna. Þannig að ég held að verið spennandi samtal Sigurjóns við Þorgerður Katrín. En þetta er dagskráin sem er framundan, hvet ykkur til að staldra við og hlusta, áhugavert efni. Minni á að samstöðin er tilraunaverkefni og það eiginlega hangir upp á því að hluti af áhorfendum og áheyrendum hafa gerst áskrifendur með því að fara inn á samstöðin.is, það er hnappur sem ástendur áskrift og skráð sig fyrir margir skráð sig fyrir grunnáskriftinni sem er 2.500 krónur sem ég hef sagt að sé eiginlega hlægilega lágt með það efni sem við búum til hérna en þeir megi borga meira þegar viljið og þeir sem er kjósið geti látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er fjölmiðl í eigu og sem er drifin áfram að áskrifendum og við þökkum kærlega fyrir að færa okkur samstöðuna. En ég ætla að bregða mér hérna frá, við erum örstu skilaboð og svo kemur hann Sigurjón Magnús Egilsson blaðamaður og spjalla við mig pólitík. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Já, þá að komið á pólitíkinni, Sigurjón Magnús Egilsson hingamættur, þú ætlar að tala við Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur, hér á eftir. Já, hún er næst ekki eftir hús held ég. Já, formaður Viðreisnar. Þetta er kannski svona fyrsta formansviðtali sem er þessu innkomi minni í rauðaborðið á miðvikudagsskvöldum. En það er náttúrulega, hún er líka fyrrverandi varaformaður Sjálfstæðisflokksins og það er nú eiginlega Sjálfstæðisflokkurinn er eiginlega svona það sem er mest skemmtilegt í pólitíkinni í dag. Hann er lúbarinn. Já, og þeir eru að berja hvern annan. Það er alveg skelfileg staða sem er þarna. Og svona, og ég vil vitleysa sko. Það er
hvernig þeir komið fram við unga fólki til dæmis á flokksráðsfundinum sem vildi ræðu stöðu flokksins sem var það mál sem brennir mest af öllu á flokksmannum. Hann bara, nei, ég með tala húsnæðismál, þetta galið. Og svo svo eru gamlingarnir, þeir vilja heita DD. Já, Bolli 17. Já, og Páll Magnússon. Tók hann undir með Bolla? Já, ég veit ekki hvað, því að ég horfði ekki allt silfrið, en þegar ég kom inn í það, þá var hann að tala þetta DD. Já. Og DD fyrir þá sem ekki þekkja, þá geta flokkar boðið fram fleiri en einn lista og með því að einn sé D og annar sé DD að þá gildir það saman í talningu atkvæði varðandi uppbótamenn og annað slíkt. Já, ef ég maður rétt smári, þá var einu sinni BB-flokkur í Norðurlandskjördæmi vestra, Ingólfur Guðnason. Náði hann ekki kjöri? Já, ég held að. Það er svo langt síðan að ég held að það sé á 8. áratugnum eða eitthvað. Eða snemma á 9. áratugnum. Ég mann því Varstu ekki byrjað að fylgja með pólitík þá? Nei, ég mann ekki eftir þessu. Ég mann bara að vísa því í þetta, sko. Já, ég mann til þessu. Ég held að Stefán Valgeirsson. Stebbi Lýðlöfsi, já, hann var ekkert með... Nei, það er ekki sami. Nei, ég veit það, en hann var ekkert með lista, ekki? Hann var ekki með svona BB, var ekki Eggert Haugdal reyndi eitthvað í suðrinu. Já, fekk ekki. Hann fekk ekki verið DD. Það sem var nokkrið svona óskað eftir þessu. Já. Svona einhverju héraðshöfðingjar sem... Já, mér minnir að þetta voru eitthvað svona pólitísk, persónulega átök í Norðvesturkjördæminu sem leiddi til þess að svona ágætlega velátið maður varð út undan. Hvernig heldur að Bolli sé að skora mikið með því að tala að það sé komið nóg af einhverjum konum sem verður að fara að blása sér hárið og lagga á sér neglunar og áallan að þeir ekki við Áslaugu Örnu? Jú, ég tók það þannig. Ég þekki Bolla ágætlega, mér finnst þetta svo úr hans karakter, ég skil þetta ekki. Hann hlýtur að vera eitthvað reiður eða eitthvað, tala sem sagt í eitthvað ójafnvægi því að ég tala mikið við Bolla og ég man aldrei eftir honum að tala illa nokkurn eða hæða, þetta er bara svona ágætis maður. Ég veit ekki hvað hefur... Hann er ekki ánægður með... Nei, og reyndir ekki heldur með Dag B. Eggertsson, hann náttúrulega. Nei, hann eyðir peningum í þegar að vera með auglýsingar, voru mikið út af fyrir sögu eða ekki, eða var það víðar, þar sem hann var að kjósum ekki í dag eitthvað neginn. Já, þetta var víðar eitthvað. En hann er að tala að það þurfi fleiri gamla kalla í forystuna. Já, sem hafa afrekað eitthvað í lífinu. Sem hafa gert eitthvað. Hvort hann alltaf taka bara gamla landsliðið eitthvað, eða svona afrekað eitthvað í lífinu, eða er það sem afrekað eitthvað í business. En ég man, það er ekki oft sem að byrt svona kannanir, þannig að sé hægt að ráða í það einhver ráði í sambandi við aldur og svona. En mér hefur ekki fundist, ef að Bolli hefði rétt fyrir sér, að þá væri fylgi Sjálfstæðisflokksins minna meðal en eldri eða ekki. En það er miklu meira meðal en eldri. Vandi flokksins er að næri ekki til yngra flokks. Þannig ég held að... Jafnvel, hvernig sem að blása sér háru og naglalaka. Þær veit ekki hver Bolli er, ekki lengur. Nei. Og þær eru ekkert í kjósendahópi Sjálfstæðisflokksins jafnvel, Þannig hann er Bolli bara út á víðámangi. En hins vegar held ég að til dæmis Flokkur fólksins hafi tekið svolítið af eldrafylgi frá Sjálfstæðisflokknum. Jú, og Miðflokkurinn. Miðflokkurinn er líka mjög sterkur í efstu aldurshópunum. Og Flokkur fólksins líka. Þannig að kannski er þetta rétt að Bolla að með því að stilla upp bara einhverjum gömlum köllum. Eins og Miðflokkurinn náttúrulega og sínum tíma þegar Flokkur fólksins búið fram var ekki í fyrri kosningunum þegar þeir fóru inn með 6 þingmenn þá var það bara Inga og svo kallar einhverjir. Það var Ólafur Íslefsson og Guðmundur Ingi og Karl í Suðurlandi þetta voru bara einhverjir kallar. Nú er komin ein kona, Ásta Lóa, og Miðflokkurinn var sama að þeir voru, fyrst voru þeir bara kallar
En síðan í síðustu kosningum að þá reyndu þeir einmitt að yngja upp og hafa mikið af konum og stiltu konum upp sem oddvitum hér og þar. Og þá bara skítöfuður. Ég segi ekki að sjúta því. Nei, ég sagði það heldur. Staðrindir svo þegar skítöfuður. Já, kannski þótt að þetta sé ekki skoðun sem í tísku hjá Bolla. Kannski þetta bara pólitískt rétt að stilla bara upp. Ég meina við náum ekkert með þessa stefnu okkar og þessa sögu okkar náum ekkert til ungs fólks. En við skulum bara ná gamla fólkinu. Já, ná því aftur til okkar. Já. Kannski. Svo það náttúrulega sjálfstæðisflokkurinn ásóldi sviðsljósi núna því að eftir helgina og svo eftir flokksráðsfund að þá ýmislegt skrítið í gangi. Það er þess að Bjarni Benediktsson sem að kannski veita ekki að hann sé óvinsarlega stjórnmálamaður sem að elstu menn muna. Og svo þegar hann spurður út í þess DD-væntingar Bolla þá segir hann að þetta, að hann tekur því illa að þetta eru bara bein árás og mig og mín störf og hvað annað. Bjarni með flokkin alveg Kannski hann sár út í Bolla því hann hafi litið á að Bolli væri sinn stuðningsmaður. En þetta ég sá þetta viðtal, þetta var á RÚV í gær. Hann var rosalega fúll. Bjarni? Já. Og það lítur að vera einhver í kringum hann sem hann segir við hans, þú mátt bara ekki birta svona fúll og hrókafullur. Það er bara, við tröfum bara 2% bara í hvert skipti sem hann birtir svona. Já. En hann bara ræður ekki við það. Já, það er nú hægt að búa til maður klippur úr þinginu þegar hann verður svona bregst svona illa við, En með að þetta er ekki spilast vel út, þeir eru náttúrulega að fara inn í þennan flokksráðsfund með þessa ömurlegu skoðanakönnun. Já, 2 þarna alveg. Og það sem að gerist hins vegar þar, það er ekki gerðið góður rómur að ræðu Bjarna. Hann var að reyna að vera fyndinn og svona og það voru allir að segja að þetta væri ekkert fyndið og maður heyrði að það var ekkert hlegið, það var lítið klappað og þannig að hann er svona. Síðan kemur Þórdís Kolbrún, varaformaður, með ræðu sem er eiginlega bara framboðsræða til formanns. Sem hún er bara að lýsa sér, það er svona svolítið eins og var að fara í prófkjör hjá Repúblíkaflokknum eða eitthvað. Og þá, ég hugsaði alltaf, hún getur ekki haldið svona ræðu nema bara hún viti að Bjarni ætlar að hætta. Og Bjarni segist ætla að tilkynna því í tíma, hvort hann ætla að vera áfram eða ekki, sem ég myndi held að landsfundurinn er í febrúar, þannig ég myndi held að hann að kynna þetta fyrir 1. desember. Til þess að það yrði, ef hann segir mann gæfi ekki kostasvar, að það yrði þá eitthvað svona almennileg kosningabarátta einhverja frambjóðanda sem ég held að flokkurinn myndi líta á að sé nauðsynlegt. Það er bara mjög gott að verði svolítið svona að komi alvöru sigurveri út úr þessu, þannig að við unnið kosningabaráttu. Þannig að ég hugsaði þegar ég hlustaði á Þórdísi Kolbrúnu að ég meina, Bjarni lítur að bara sagt inn, hann ætli ekki að fara fram. Því að þetta var svo rosalega kosningaræða hana, Hún hélt ræða sig. Ég hélt ekki ræða ástandi í samfélaginu, sjálfstæðisflokkinn. Ég man nú líka var sagt að hún sé tilbúin til að leiða bæði flokkin og þjóðina. Hún hefur búin að vera svona að gefa þetta til kynna á og til alltaf, en kannski þetta bara að alltaf fyrir Bjarna að þá hlýtur þetta að vera rosalega sárt allt saman, hann er bara að missa þetta allt frá sér og eftirskriftin verður ekki góð og hann ábyggilega stór biti að kyngja. Svo er eitt sem var bent á ég er búin að tala á mánudaginn talaði við Vilhjálm Egilsson og í gær talaði við Vilhjálm Bjarnason og Jón Kristinn Snæholm og þá var bent á það og ég held að það hefði verið Jón Kristinn sem bent á það. Það er eitt sem að gengur ekki upp sem að Bjarni segir. Hann segir annars vegar að hann ætla að vera forsætisráðherra út kjörtímabilið. Svo segir hann sé ekki viss hvort hann bjóði sig fram sem formann í febrúar næsta ári. Segjum hann gerir það ekki, að þá er hvorsi nýr formaður heldur að sá sem að vinnur þær kosningar verði ekki forsætisráðherra. Já, við vinnum nú bara hvernig var með Geir Hallgrímsson og Þorsteinn Pálsson. Fór nú ekki vel. Nei. Það bara fór mjög illa fyrir flokkin að vera með formannin einhvern veginn dinglandi fyrir utan ríkisstjórn og fallin formann inn í ríkisstjórninni. Ég bara trúið ekki að menn ætla að segja að það eru fordæmi fyrir þessu vegna þess að það fordæmi er svo vont. Já, einmitt, já. Og þó var það, þá var Geir utanríkisráðherra og Þorsteinn hélt ekki marga mánuði þarna á þess að vera í ríkisstjórninni
og þangað til hann hendi Albert út eða ekki? Vorum við ekki inn í ríkisstjórn eftir það? Æ, ég man ekki alveg hvernig þetta skaraðist. En það er minnst að rétt ábyrtingi á Jóni Kristín Snæhólm í gær. Þetta gengur ekki upp, sko. Nei. Því ef hann ætlar ekki fram, þá verður hann ekki forsætisráðherra út. Nei. Þú veist, það er ekki óvinsalasti, sko, stjórnmálamaður sögunar, feldur sem, eða fallinn formaður, hann býður sig ekki fram. Það er bara í ríkisstjórn sem að hangi valla saman á línni, sko. Og nýr formaður á að koma og endur þess að Sjálfstæðisflokkinn og hann á að hafa Bjarna Benediktsson sem forsætisráðherra. Þetta er bara... Já, ég vil nú eiginlega meina sko, að ríkisstjórnin núverandi, hún er ekki lengur til. Þetta er bara búið. Þetta er algjörlega búið. Hún er lifandi dauð. Já, og flækist bara fyrir og gerir ekki neitt og eins og núna er komið haust og þá koma ráðherrarnir bara, það er búið að vera svona í allt sumar og Bjarni bara eitthvað værukær maður, hann fer bara á vindsængina maður og eitthvað stafar út á Flórída eitthvað og þrátt fyrir ástandi í samfélaginu og er forsætisráðherra sko. Það verður að vera ykkur sko, af þessu æðsta höfði okkar hérna í stjórnkerfinu, þá þarf ykkur að vera þar virkur að vera sko, þjóðin sjái minnstakosti til forsætisráðherrans af og til eða tala í fréttum eða komið fram, en hann bara hverfur viku saman. Og þetta bara, ég held að Bjarni sé algjörlega áhólis, hann er bara núna að reyna að bjarga eigin mannorðið eitthvað. Það er eitthvað hannig sem er. Hann veit ekki hvernig maður gera það, en... Það er annað sem bara næri ekki saman, sko. Hann hefur mikinn áhuga á því að bjarga sinni útleið út úr pólitíka, en þá verður það að nenna því, sko. Já. Það gerist ekki bara af því að þú vilt það. Nei. En það ég held að það hef ekki nefnilega verið það sem að mér fannst, sko, undirtildan svo lélegri í svo flokksflokksfundi og svo líka það sem að gerist eftir fundin. Þannig að fyrst bara strax og eftir kemur Þórdís Kolbrún og heldur bara framboðsræðu. Og þá fannst mér eiginlega svona, það er bara búið að opna þetta. Og þá er Bjarni búin að missa tökið þótt að hann segir ég læt vita í tíma, þá er enginn að bíða fyrir því hvað hann ætlar að segja. Þannig að menn fara að hugsa, bara ég ætla að fara fram bara hvort sem að Bjarni gerir það ekki. Þú veist eins og staðan er núna sko. Því að auðvitað getur að gera þannig að Bjarni vilji fara áfram, en það sé bara að þú er alveg oft mikla líkur á að fella hann eins og hvern annan. Þú veist að staða Bjarna í febrúar verði bara svo slæm að flokkurinn ætli að skipta sér formann. Þú veist, þetta er ekki, hann ákveði það ekki, Biden vildi fara fram. Biden vildi vera áfram í kosningunum. Það bara endanum þá bara mættu allir til hans og svo bara gleymdu því. Já, ég held að Bjarni óttist eitthvað svona og hann sé að reyna að bjarga sér, kannski hans að nenna því og þess vegna bara versnar það kannski dag frá degi. Já, vegna þess að allir hinir hugsa, sko. Já, auðvitað. Ég nefndi Jón Kristinn þegar hann fór í Ham að tala kosningamaskinu Guðlaugs Þórs. Þá sá maður bara, já, fólkið í kringu Guðlaug Þór. Þau eru bara að pússa og þú veist að, hvað heitir þetta, svona losa keðjuna og setja hann aðeins í koppafeiti og setja hann aftur á til þess að vélinn gangi, sko. Já. Þannig að... og byrjaði að pröfu hér og það er engin gömul dísilverð þar sko. Og svo rísa upp einhverju gamlir menn á golfvöllunum á Spáni og svo rísa einhverju menn þarna í ungliðarnir svo allt í einu kemur í ljós bara Bjarni hefur bara engin tök á þessu. Það er engin sem að sko Bjarni segir suss og það er bara engin sem hlustar á hann. Ég held að það sé á standi sko. Já, hann sé búin að missa það sé búin að missa stöðu sína. Ég vona að sjálfstæðismenn sé ekki að hlusta vegna þess að ég myndi segja að þeir ætti að vera bara með einhverja fundi núna hvernig ætti að ná tökum á þessu því þetta leysist ekki að sjálfum sér. En ég hef náttúrulega mjög gaman að því að sjá sjálfstæðisflokki leysa svona upp. Ég held að séu möguleikar á því að hann bara fari undir 10% bara í könnunni í kannski nóvember eða eitthvað. Já, ef hann gerir það. Þá er leiðin upp aftur mjög torsótt. Það er nefnilega ekki gefið sko. Og það eru svona dæmi flokka sem hafa svona kollapsað inn í sig. Og þá er það þannig eftir að það er ekkert afl til enduninu eftir. Nei. Það er svoleiðis í VG til dæmis. Já. Það sjá eina lausnin sem er fundin þar er að Svandís taki við þessu. Já, ég hef reyndið að tala fyrir því hér að ég held að sé hópurinn í VG sem að var ósáttur við þetta ríkisstjórnarsamstarf sem að líti svo á að eina leiðin til endurreisnar VG er að sá hópur taki yfir.
Drífa Snædal og einhverju liði. Já, ég held að hún sé ekki komið tilbaka en ég meina Halla Gunnarsdóttir var í Silfrinu og sagðist þeirra svona komið tilbaka aftur til þess að endur þessar flokkin. Ég held að sé svona fólk svona á því svæði sko. Og nú fyrirverandi aðstofakona Ögmundar og það er svona róttækari kannski eða hluti, eða svona sósíalíski hluti VG. Og fyrirverandi Samherji minn í Útsvari. Þannig að ég held að það sé inn í VG. Ég er ekki einn af þeim sem að segja að það sé bara sjálfgefið að Svandís taki það. Já, en mér finnst það svo skrítið sko ef það er eina sem fólk sér sko. Já, en þeir sem að segja þetta finnst mér vera sama fólkið og til dæmis sagði að Katrín Jakobsdóttir forseti bara myndi bjóða sig fram. Þannig ég bara er hættur að taka mark á spádómum sumra stjórnmálaskýrita sem að er einhvern veginn alltaf að spá en hefur tekist af alltaf rántur þessu. Já, eins og vestu viðurfræðingar. Já. Nei, þetta er spennandi tíma framöndan. Ég held að sko haustið og veturinn. Svo var nú sagt í þætti hjá okkur á sunnudaginn að það væri líklegt að þingmenn einhverjir úr Sjálfstæðisflokki myndi leggjast gegn fjárlagafrumvarpi. Já, bara meira það. Helga var að segja að þingflokkur Sjálfstæðisflokksins myndi ekki samþykkja fjárlagafrumvarp og reka hann heim með það. Sigurður Inga. Og þá er ríkisstjórnin búin. Ekki hans vegna. Hann fer bara heim og skrifa nýtt. Nei! Haldur hann sé tilbúin að sleppa þessu? Að það sé samþykkt Nei, hann hangir eins og hundur og roði í það að vera sem lengst í fjármálaráðuneytinu. Þetta er mesta veitilla sem maðurinn fengi í lífinu. Okay. En ef það er samþykkt fjárlög í ríkisstjórn og svo fellir einn stjórnarflokkurinn frumvarpið, heldur að það væri satt bara nú og hvað á ég að breyta þessu og hann komið bara með nýtt. En þá þarf VG og líka samþykkja breytingarnar. Nei, ég veit ekki. Þess vegna brást ég svona við þegar Helga Vala sagði þetta, svo ég bara eftir að meina þetta í alvörunni og svo spyr ég þig og eftir trúr þessu og þess að mér finnst þetta svo ótrúlegu sögutrúr. Mér finnst þetta bara. Menn spáðu því að Sjálfstæðisflokkurinn myndi sprengja ríkisstjórnina á Hvalamálinu. Það gerði það ekki. Og Bjarkey útilegur ekki framboð til formans Vinstri-grænna. Já. Hvað var hún að segja það eitthvað þar? Já, ég sá bara fyrirsögn á myndaðinni. Bjarkey útilegur ekki framboð. Allir ráðherrarnir? Allir þrír. Það er oft verið að vísa eitthvað svona grasrót og svona í svona lókum. Og stundum er bara ekki til. Þannig að ég held að ef það er eitthvað grasrót til í VG og svona vilji til þess að endur þessu VG, þá getur það ekki verið gert á ráðherrunum í ríkisstjórn sem að er höfuð ástæðan fyrir meini VG. Þetta er bara einhvern veginn. Já. Hvernig á það? Ég held að bara íslensk stjórnmál séu bara komin eitthvað bara út í móa. Já, þá bara hverfur flokkurinn, sko. Já. Ef að bara ráðherraliðið alltaf, manstu þegar var það engin endurnýjun í samfylkingunni, 2013. Nei, 2016. Þá mættu við bara með sama liðið og hafði sko skítapað kosningum 2013. Össur og Helgi og fleiri. Já, bara heldu að það væri svona rosalegt ákall að þau myndu halda áfram í pólitík. Það myndi redda þessu. Já, það fengur 5,7%. Já, og Logi Einarsson, þá nýr, var eina nýjungin. Já, hann var eini sem náði kjördæmakjörin og svo komu uppbótarþing með hann. Bæði úr landsbyggða kjördæmi, Oddný úr Suðrinu og hann Guðjón, hvað heitir hann í norðvestu kjördæmi? Guðjón eitthvað. Já. En hann er horfinn úr. Hann var skagamaður. Já. Síðan hvarf hann úr söguleg eins og þetta. Já, hann fór bara. Herðu, en það sem hefur verið, þú spyrir náttúrulega fyrirverandi varaformann Sjálfstæðisflokksins Sjálfstæðisflokkinn. Ég vil heyra hennar mat á þessari stöðu sem er í flokknum. En svo náttúrulega er Viðreisn að einhver leyti virðist vera að svona rétt aðeins. Það er 10%. Já, en þeir lágu yfirleitt bara Svipustað og Píratarnir og það er svona soldið eins og þessum svona flokkvanum hann sem á Svipureiki, þá er Viðreisn núna mælist stæðst af þeim. Já, sem að það var ekki þannig sko. Nei.
Þannig að það er kannski er það vegna þess að Samfylkingin gaf frá sér Evrópumálin og það er þannig efnahagsástand að þá vex alltaf fylgi við evruna þegar það er vont efnahagsástand á Íslandi, kannski er það. Kannski er Viðreisn að græða eitthvað á þessum vandræðum Sjálfstæðisflokksins og Sjálfstæðisflokkurinn beygir sig í áttina að Miðflokknum og fyrir í samkeppni við hann fylgi svona íhaldsamasta fólksins og þá náttúrulega ætti að eitthvað að svona frjálslindara fylgi Sjálfstæðisflokksins að reyna við til Viðreisn. Ég er löngu farið eitthvað. Þú farið hann til að spá í það? Ég geri það. Ok. Ég ætla bara að fara fram og Sigurjón sest í mitt sæti og hingað kemur Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, við höldum hér áfram rauðaborðið. Til mínu kom Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir formaður Viðreisnar. Vertu velkomin. Þakka þér fyrir, Sigurjón. Veistu það, nú finnst mér svo skrítin staða í stjórnmálunum. Það er eins og það hafi ekki verið til í sumar og svo bara kemur núna með allskins útgáfu bara eins og þetta sé bara einhverjir skrítni þættir bara sem er að sýna til dæmis, byrjum bara hérna við í næsta húsi við Valhöll og þau eru að horfa hana og getur þess að nú Snorrabú stekkur. Þannig er skrítin staða og þessi höfuðflokkur íslenskra stjórnmála sem þú varst eins og varaformaður í, hann á bara í mikilli tilvísa greppu. Er ekki rétt hjá mér? Jú, ég held að það sé nú nokkuð augljóst öllum sem að fylgjast með og þetta er líka kannski rétt að segja mitt fylgjast með því að það er rétt sem þú sagðir að það hefur verið svona logn og síðan bara skellur á með svolítið miklum stormi og stormurinn er við ríkisstjórnarborðið og innan ríkisstjórnarflokkana. Maður sér ákveðna klæningar innan Vinstri grænna, öldurnar byrjaði að rísa líka innan Framsóknar en öldurótið er mjög mikið innan Sjálfstæðisflokksins og við erum að sjá bæði ólíka hópa, náttúrulega einstaklingar og mjög margir, sterkir einstaklingar en mjög ólíkir og það er greinilegt að það eru átök kraumandi á bakvið tjöldin innan Sjálfstæðisflokksins. Já, mér virðist eins og Bjarni bara ná ekki að lægja öldurnar og það er greinilega erfiðara fyrir hann núna og hann kannski er búið með öll skotin í byssunni, ég veit það ekki. Honum hefur oft áður, ég held að það er aldrei að vanmeta Bjarna Benediktsson þegar það kemur að svona málum en því að hann hefur náð að smala fólkinu eða fíinu heim í réttirnar. Já. Þegar áhefur þurft að halda en þetta virðist vera núna djúpstæðara, þau eru opinberari átökin núna og það sem átökin líka draga fram var eins og ungir sjálfstæðismenn benda á daginn eða ungur maður á Vísi þar sem hann dró fram að það var allt gert til þess að svona kannski þakka niðri í þeim, ekki spyrja erfiðu spurningana. Og það segir mjög mikið og margir reyndar að spyrja mig þetta. Ég er bara ekki endilega mjög mikið við huga við Sjálfstæðisflokkinn en þegar ég horfa á þetta, ég get alveg viðurkennt það þegar ég horfa á þetta þá er það sem að mér kannski dettur helst í huga kæru Sjálfstæðismenn, þeir eru velkomnir í Viðreisn. Það er bara það sem að þið geti gert núna í þessum látum öllum því að ég held að við erum að sjá það Sjálfstæðisflokkurinn, hann er ekki lengur stærsti flokkurinn, lengi vel ekki nema annar stærsti flokkurinn og nú eiginlega svona þriðji stærsti flokkurinn. Og það er eitthvað sem að hann kann ekki og vill ekki og ég trú ekki að metna að fólk sé meiri heldur en að hafa þetta svona en að móti kemur að það eru ólíkar fylkingar sem að greinilega ætla ekki að lægja öldur og þetta er svolítið svona kannski störukeppni innan svona helsta forystu fólksins innan Sjálfstæðisflokksins. Já, áður en að þú settist inn hjá mig, þá voru að tala sama bræðinu, ég og Gunnar Smári og þá var þetta þannig að það virtist vera að
Bjarni sé, að Þórdís Kolbrún Reykjavík Gylfadóttir, að hún hafi flutt framboðsræðu á flokksráðsfundinum og þannig að hún eiginlega geti hérna verið að hún vita Bjarni ætlar ekki að vera, hún ekki að klára allan í formannskjör. Ég hef nú heyrt Þórdísi flytja áður fína ræður, framboðsræða eða ekki, það er allavega ljóst að það er ekki bara hún sem er í tilbúin og viðbúin, við erum að sjá aðra öfluga einstaklinga vera það líka, hvort sem að það er Áslaug Arna, Guðlaugur Þór, það er verið að nefna Guðrúnu Hafsteins til sögunar, en það sem að mér finnst erfiðast kannski að sjá að því að þetta flokkur sem á sér merka sögu, hann er samanáður úr frjálsleitaflokknum og íhaldsflokknum á sínu tíma og það getur vel verið að hann sé þegar upp í staði núna að leita svolítið í kjarnan og í frummyndirnar og þess vegna er ég ekki bara einhverju kerskni að segja kæru vinir mínir í sjálfstæðisflokknum þeir eru velkomnir heiminni í Viðreisn, heldur að mér finnst eins og sjálfstæðisflokkurinn sé smátt og smátt að missa sjónar af tilgangi sínum sem að var náttúrulega í rauninni má kannski segja upphaflega hafa fyrir einsmálsflokkur sjáum það að Ísland er og berjast fyrir sjálfstæði Íslendinga en það er líka þessi kjarni frelsisins og frjálslindis og hann er svolítið mikið búin að yfirgefa það og við sjáum það bara hvernig þessi og þau kenna alltaf samstarfsfólkin í ríkisstjórnum allt það sem að aflega fer útþenslu hins opinbera næstu í væntanlega 10 ára fjárlagahalla þetta er allt sem að vondu Vinstri grænum eða vondu Framsókn að kenna og þegar það þannig fyrir komið að sjálfstæðisflokkurinn axlar ekki ábyrgð á erfiðum málum af því að hann hefur oftast gert það og það hefur líka verið styrkleiki hans að þá er ekkit endilega sérstaklega vel fyrir honum komið og ég horfi bara á flokk í dag sem er kannski ekki nægilega bara er ekki stjórntækur en vel að merkja, ég ætla ekki að draga dul á það að það er fullt af góðu fólki sem er innan flokksins. Þú varst alltaf erfið með að tala um það, en þín gamla lokk. Að því að ég er ekki... Þú þekkir alltaf margt fólk. Já, ég þekki mjög marga, ég átti góð ári í þessum flokki, en það var víkmilli vina, hann yfirgað að mínum mati þá að hluta til sitt erindi og sína framsýni sem að felst í því að efla frjálslyndi, lýðræðislega hugsun, fjölbreytileika, alþjóðasamstarf, Evrópumálin og svo framvegis. Ég bara, Sigurjón, ég skil vel að þú sem blaðamaður skuli vera að spyrja með þessar spurninga að því að þetta er bara helst já, þetta er það efst á blaði en ég eigum eftir að tala um fleira já, því að við erum að horfa á því klóra svolítið augum hvort úr öðru og hérna hver er með sniðustu pilluna á hvert flokksmann en það breytir ekki því að ég er frjáls ég er í Viðreisn ég leiði Viðreisn ég hef sjaldan eða aldrei haft jafn gaman af því að vera í pólitík og stundum horfi ég á fólk sem er jafnvel búin að vera mun skemmur í dag og ég hugsa, ef þið hafi ekki gaman að þessu farið þá að gera eitthvað annað af því þegar maður hefur gaman af einhverju og ánægð af einhverju þá færðu ástríðina og þá ertu tilbúin til þess að ganga í verkin og það er kannski það líka sem að mér finnst skorta hjá, að því þú ert að tala um sjálfstæðisflokkin bæði hjá sjálfstæðisflokknum er líka svolítið hjá Framsókn og Vinstri grænu sem að virðist nú bara að vera alveg tínt sko. Þannig að það er eiginlega ekkert líf í Vinstri grænum sko. Nei, en bara... þau geta nú lifna við sýnist mér ef þau halda rétt á málu þannig að það sem ég er að segja jú, þetta er mjög áhugavert sko, pólitískt og sögulega er þetta mjög áhugavert talandi það að því ég hef mjög mikinn áhuga líka á sögu en fyrir mig sem leiðandi frjálslynd afl sem var að horfa svolítið til framtíð við fáum oft jafnvel skammi fyrir það að vera að hugsa of langt inn í framtíðina því að við erum að reyna að segja við fólk framtíðin, hún verður síðan að nútíð og ég vil ekki fá alltaf þessa spurningu að hverju er ekki löngu búin að gera þetta því að við erum að benda á hluti sjálfsagða sem á að fara yfir eins og evruna, eins og það hvernig við förum inn í heilbrigðiskerfið, eflum menntakerfið gerum almennilega samgönguáætlun og samgönguumbætur þannig að bara ég ætla ekki að eyða kröftunum í það að vega að meta hvað sjálfstæðisflokkurinn að gera þetta er áhugavert Nei, við erum nú bara svona spekulationir þess að segja, ég skil þessi blaðamenn já. En hérna
það kæmi mér mjög á óvart að því þú hefur verið að velta þig líka fyrir sko eins og flestir hvort að Bjarni haldi áfram að hann haldi áfram upp úr þessu en hann hefur reddað sér áður fyrir horn og hann er klókur og það er hann að byrna hann fór að gráta eitthvað, það er löngu liðin tíð sko. Já, það er ímið spildregin upp úr stokknum sko. Grenjar ekki flokkinu upp aftur, það held ég sér. Nei, það gerir maður ekki en ég hef áhuga, þú veist, það er áhugaverk hvernig þetta allt sem að þróast að því á endanum þá er þessi það sem að blasi við okkur núna, það er óstjórntækur flokkur og það sem verra er að það er verið að hanga á þessari spýtu eða horreim, þessi ríkisstjórnarflokkar og þeir ætla að gera því heilt ár í viðbót. Við getum ekki heilt ár í viðbót af þessu. Ekki efnahagslega, ekki út frá menntamálum, ekki út frá heilbrigðismálum, ekki út frá innviðauppbyggingu, ekki út frá ábyrgum ríkisfjármálum. Þannig að gott og vel við getum haft gaman og þetta er áhugavert hjá Sjálfstæðisflokknum, stóra málið er að þetta er orðið alvarlegt fyrir þjóðina að það er ekki verið að stjórninni. Þetta er grafalvarlegt málin. Sko, bara til dæmis sú staðreynd að þú varst varaformaður Sjálfstæðisflokksins, þá svona eðlilegt að tala um þetta, en annað að þeir hafa komið hingað nafnarnir Vilhjálmur Egilsson og Vilhjálmur Bjarnason og þeir í sigur lagi sko, og báðir sögðu að mesta höggi, það versta sem hefur verið fyrir Sjálfstæðisflokkinn, það var stofnun Viðreisnar. Þetta sé mesta skarðið sem eru hoggið í ræði Sjálfstæðisflokksins. Já, ég held að það sé... Þannig að þú sem fyrir varaformaður og Þorsteinn Pálsson fyrir formaður. Og Benedikt og Þorsteinn Víglundsson og Hanna Katrín og fleiri sem að voru þar og vel að merkja að þetta er alveg rétt að kom stór hópur þaðan en í dag erum við að sjá samsetninguna á fólki í Viðreisn vera komandi úr öllum öðrum. Við erum að sjá Evrópusinna framsóknarmenn hafa komið til okkar. Við erum að sjá líka sko hægri krata hafa komið og líka bara fólk sem allt í einu bara hefur áhuga á pólitík og vill læra og vita meira. Þannig að við erum að verða sko skemmtileg blanda af bara þessu frjálslynda mengi fólk sem að sumir koma vinstra megin, aðrir koma hægra megin. Það vita það allir, ég er hægra megin við miðju, ég er frjálslynd hægri manniska, hef ég alltaf túlkað mig. Og við erum að reyna að móta og stýra afli sem að þorir áfram að vera í kjarnanu sínum sem að eru almannahagsmuni fram að sérhagsmuni oft sagt við okkur, já þið eru nú bara einsmálsflokkur, þið bara hugsaðum Evrópu. Þú veist, ég segi almannahagsmuni fram að sérhagsmunum, já, það er okkar eina mál og við segjum Evrópumálin eru hluta þeirri leið að íta almannahagsmunum framar en sérhagsmunum. Hluta því eru Evrópumálin, og gjaldmiðilsmálin, hluta því bara einfallega að við förum að tala um auðlindamáluna einhverju alvöru, að við förum inn í til að mynda stjórnarskrárvinnu sem að núna er Bjarni að boða okkur til fundar á 15. í næstu viku og ég bara ætla í guðanabænum að vona að það verði einhver skref tekin að þegar við erum búin að vinna mjög mikla vinnu og ég vona að hann sé ekki að setja á borð einhver gæluverkefni af hans hálfu, heldur að við höldum áfram með þessa vinnu sem að við erum búið með og er mjög langt komin, þar með talið auðlindaákvæði og ég held að ef að það er eitthvað sem að þessi ríkisstjórn hefur sýnt núna á síðastliðnu ári er það hvernig hún ýtur undir ákveðna sérhagsmuni til að mynda varðandi fiskeldið fyrir hér á Íslandi hvernig hann átt að koma inn tímabindingu heimilda sem er algjörst tabú og það er algjörst lykilatriði og það var nefnilega svo gott að allt í einu kveiknu ljós hjá fólki þegar það áttaði sig á að það átti að afhenda þetta ótímabundi. Þetta er það sem við þurfum að gera með alla auðlindarnýtingu, hvað sem er í sjávarútvegi eða orku eða annars staðar vindin, leyfin til þess að virkja vindin. Þetta er, við þurfum að tímabinda slíkar heimildir til þess að tryggja að auðlindirna okkar séu einmitt raunverulega í okkar eigu en við felum öðrum að nýta sem best með miklum ávinningi en þau verða að greiða eðlilegt og sanngjarnt gjald fyrir þessi afnot en ekki síður að það verði tímabundnar heimildir. Allt þetta vona ég að við meðal annars ræðum núna í næstu viku en mér heyrðist það að á einhverju viðtali daginn einmitt við
forsætisráðherra að hann virtist vera búin að gefa upp eiginlega öll önnur mál hjá ríkisstjórninu nema hugsanlega stjórnarskrána og ég sé bara Guð láti gott á vita að við getum tekið einhver skref þar. Þú varst að segja aðan sko að Sjálfstæðisflokkurinn væri svona bend á samstarfsflokkana og nú segir Sjálfstæðisflokkurinn að þeir þurfa að fara svona að kynna eigin mál eftir að hafa verið í ríkisstjórn í 7 ár og það bara sko merkir sína verkin, það er ekki að vera endurræsa það fyrir okkur, við höfum fylgst með þannig að það er svona þegar að tala um framtíðina þá finnst mér þetta til þess hjá Sjálfstæðisflokknum afskaplega en hinir hafa nú ekki sagt nýtt eða svaraði svo nokkurn hátt sko. Já, þú veist Nei, og líka við ekki að hafa verið í vinstri stjórn Já, þú veist, þetta er ég held að það sé alveg bara næri lagi að sem að ég held að Óðinn í Viðskiptablaðinu hafi dreiðað fram að þetta væri bara einn versta ríkisstjórn sögunar og það þarf mikið til að segja hann að veri í þeirra heldur en vinstristjórnarna sem að var hérna 2009-13 ég held að reyndar að sú stjórn hafi ekkert verið neitt agaleg, hún var bara að hún þurfti að fara í mjög erfið verk og hérna sumt var gert rétt, annað ekki, það er eins og gengur en þessi ríkisstjórn er búin að fá eiginlega allt upp í hendun og ég segi bara fínt, við skulum ræða verk Sjálfstæðisflokksins sem er einmitt að skila ríkissjóði líklega með halla í meirinn áratug við erum að borga sko 80 milljarða í vaxtagjöld, við erum með mestu vaxtagjöld sem að ríkið borgar á hérna innan OECD við erum með þessa háu verðbólgu, eina hæstu verðbólgu innan OECD, við erum með hæstu vexti, stríðsvexti með sömu vexti og Rússar og Úkraínumenn er að borga þannig að já, hluti af því að staðan er svona er að ríkisfjármálunum hefur ekki verið stjórnað nægilega vel. Við erum búin að sjá útþenslu á ríkinu og það er allt í lagi að við þennjum út heilbrigðiskerfið ef við fáum betri þjónustu. En það veit bara enginn í hvað þetta hefur farið. Við í Viðreisn við erum frekar aðhaldssöm á fjármálin en það eru nokkur atriði sem við segjum það þarf að gera betur. Hluta því er eina til dæmis geðheilbrigðismála, ýta undir andlega líðan fólks. Hluta því er líka að við þurfum að fjölga og það er meðal annars verið vanrækt á vakt Sjálfstæðisflokksins að við eigum að fjölga sýnilegu lögreglufólki. Það hefur algjörlega vantað á síðustu árum þannig að gott og vel báknið ef við getum sagt að hefur þanist út en það er eins og þeir hafa ekki haft nokkra hugmynd hvernig ætti að þenja það út. Ég hefði viljað sjá það útþenslu í lögreglunni, menntakerfunni, heilbrigðiskerfunni. En þetta er bara svona, þetta er látið reka á reiðanum og ég held að það sé bara fínt einmitt að við tölum þessi verk þessara ríkisstjórnar. En versta er, og ég hef oft sagt það áður, að því maður er í pólitík til þess að ýta hlutum áfram og sumir eru erfiðir hlutir og aðrir eru ánægilegur og annað þarf bara gangi í. Bara guðana bænum, segðu hana hvort já eða nei og nei er líka svar ekki draga fólk áfram á asnaðirunum og það er það sem að þau hafa allt og mikið verið að gera blása í herlúðra, einhverja yfirlýsingar á einhverju blaðamannafundum og síðan er efnið endurnýtt og aftur blása til blaðamannafundar, við erum bara þreytt á þessu leikriti, þannig að þess vegna er svo mikilvægt að við komumst frá þessu svona vonda leikriti sem er í gangi hjá Sjálfstæðisflokknum og eiginlega innan ríkisstjórnar og förum í kosningar þannig að við fáum hér ríkisstjórn sem gengur í verki sem getur og það er ríkisstjórn sem að verður þá að vinna meira út frá því að, og ég held að það verði bara að vera þannig að næsta ríkisstjórn verði að vera samsett úr flokkum sem er þá hugmyndafræðilega nær hvor öðrum í stað fyrir að við erum að horfa upp á þetta á endanum að þá var það þessi störukeppni hvað sem það er í orkumálum, í heilbrigðismálum, menntamálum og svo framvegis. Sem endar svo bara í algjöru strandi. Já, svo bara endar í bara algjöru aukstræti. Þú ert að tala um hérna innviðina sem vandar, það vandar í heilbrigðisskóla og það bara alls þar, samgöngunar og hvaðina. Það ég er á þeirri skoðun að lýðveldi Ísland sé vanfjármagnað. Já, þú getur sagt það að vissuleyti. Við eyðum meiri en við öflum og sumt af því sem við þurfum að eyða eða verja peningu til er eitthvað sem við komumst aldrei undan. Aldrei undan, alveg rétt og þess vegna skiptir máli hvernig þú forgangsraðar hlutunum. Það skiptir líka máli að ýta undir verðmætasköpun. Við þurfum náttúrulega að vera með verðmætasköpun sem að ýtir undir framleiðni þannig að við fáum hagvöxt
Við erum nú búin að það er sko reka fjörur og eins og túrismin og þetta algjörlega. En það sem að við erum að við stöndum frammi fyrir að ég er búin að fara víða landi núna bara síðustu ár og svolítið mikið í sumar og einn maður sagði við mig, Þorgerður, hvernig við vorum að ræða samgöngumál fyrir austan og hann segir, Þorgerður, hvernig stendur á því að Færeyingar vinnur okkar, þeir eru búin að bora göt í gegnum annarkvært fjall, það eru göng út allt og við erum öll sammála því að við viljum byggja hér á Íslandi upp byggðakjarna. Ég er á því að við erum að gera það. Það mun kosta, eins og til mis fyrir austan. Ekki bara göng undir Fjarðarheiði, heldur líka þessi hringtenging á milli fjarðarna og það eru nöðsileg. Það er sama með samgöngubætur fyrir vestan og við getum líka að tala um samgöngullin enn betri við eyjar. En hvað gerum við? Þú talar um vanfjármögnun. Við ákveðum pólitískt að setja frá ríkinu 80 milljarða aukalega í vexti að því við ætlum að halda íslensku krónunni. Við erum að setja býtu, þetta er bara ég er tilbúin að ég það er verið að tala um að það vantar fjármagn í menntakerfi, það vantar fjármagn í það að hjálpa nýjum Íslendingum, fólki sem vill búa hérna, að læra meira og betri íslensku, verða hluti af samfélaginu. Þetta kostar allt. Nú jákvæðar fréttir þetta fólk einmitt í dag. Algjörlega, mjög jákvæðar, vinnur meira heldur en við Íslendingar og við eigum að halda áfram og við eigum að gera allt. Já, vilja læra íslensku og vilja vera hérna og þá verðum við að vera svolítið með opinn faðminn. En við erum ekki með hann opinn, ekki út af því við kannski vilja það ekki. Að því við höfum ekki efnað því, að því við kjósum frekar að setja 80 milljarða í vaxtagjöld og það er það sem að við Viðreisn erum að benda á. Jú, við þurfum að sýna aðhald í ríkisrekstri. Við þurfum og við getum farið í einfaldani að kerfum, það mun spara mikið fjármagn, sameina stofnanir, leggja niður ráðuneyti, að minnstakosti 2 að mínum mati, við getum farið í það að selja banka. Ég sé það einhvers staðar á vefnum er verið að segja að Viðreisn vilji meðal annars selja Landsvirkjun. Nei, Viðreisn mun ekki standa því að selja Landsvirkjun. Þetta er fyrirtæki sem í eigu þjóðarinnar, þetta byggir á auðlindanýtingu og við eigum að halda áfram að eiga Landsvirkjun og svo ég taki áfram aukakrókin. Vindmyllurnar, við eigum að byrja rólega, við þurfum að skapa og móta skýra stefnu vindmyllur. Þetta snýst það hver fær leyfin. Í því felst verðmætin og ég held að fyrstu skrefin varðandi vindmyllurnar, það er búið að heimila núna Búrfellslund og Blöndulund. Þetta eru framkvæmdir sem yrðu þá á vegum fyrirtæki sem í eigu þjóðarinnar. Ég held að það yrði meiri sátt það til þess að taka fyrstu skrefin í varðandi vindmyllurnar, að prófa það, þróa okkur áfram, tryggja það að bæði verðmætasköpunin og aukningin verði á höndum þjóðarinnar. Svo getum við séð hvernig þetta, við að taka bara eitt skref í einu en ekki vera hér eins og mér finnst sumir meðal annars í Sjálfstæðisflokknum og Miðflokknum vera að ýta undir bara algjört gullgrafara æði þegar kemur að vindorkunni. Já, við þurfum vindorku en til þess að bæta við orku en við verðum að hafa skýra stefnu hvað við viljum, hvað við látum borga í auðlindagjöld og hverju það eru sem taka fyrstu skrefun og ég held að til þess að ýta undir traust á verkefninu, meiri sátt að þá sé ekki einmitt vitlaust að láta fyrirtæki Landsvirkjun í eigu þjóðarinnar taka þessi fyrstu skref og sjá hvernig er. Já, ég er þeirra skoðunar. Ég las einhverja mjög mikið á móti þegar við tölum með Búrfellslund. Já, en þetta er skilgreint minni með þannig í ramanum sko. Já, þetta sé svona... það er bara orðanotkunni sem við... Já, það er alveg rétt og það er kannski hluta því að það verði einhver svona misskilningur í þessu öllu saman. Það er ekki verið að tala nægilega skýrt, sko. Við þurfum meira orku, já, það þarf að ná í meira orku, það þarf að nýta orkuna betur, það þarf að miðla orkunni betur. Við erum að sjá til dæmis Vestfirði, margótt búin að vera að benda á það að það er alltaf varaaflegir á dísil við sem að komum á rafmagnsbílum vestur og erum rosa góða samvinska þegar við erum á rafmagnsbílum það fara dísilvélar á stað til þetta er náttúrulega ekki í lagi og það er á ábyrgð okkar að ýta svona framfaramálum af stað heim í hérað
hvað sem við búum á landinu. Og svo svartélolíunotkun í fiskbrennslánum fyrir Já, þú veist, þau verður náttúrulega fiskbrennslurnar verða nú líka að þora á tíma að kaupa forgangsorku, ekki bara afgangsorku. Já, kannski. Það er nú líka... Nóg er að peningu sýnist okkur. Já, nóg er að peningum. En það eru svona risamál nefnilega, Sigurjón, sem að blasa við okkur og þá er ekki bara að tala þessi alþjóðamál gjaldmiðil. Þetta snýst líka þessi prinsipum auðlindamálin en líka það sem við erum að sjá í dag er ákallum og mjög erfiðir náttúrulega atburði gerst eins og manndráp núna, morð á Bryndísarklöru. Við erum að sjá líka fyrir austan vera skelfilega atburði og það er einhver brestur í samfélaginu og ég tel að við þurfum og ég held að ríkisstjórnin sé að rétt að taka þessi skref, ekki spurning. En við verðum öll held ég að spyrja hvað er sem að við getum gert til þess að sína meiri umbyrðarlyndi, meiri mennsku, íta undir einmitt fjárfestingu í andlegri líðan fólks, íta undir fjárfestingu að taka vel á móti fólki þannig að það verði engin afgangs. Það er ekki öll heimili þannig að það séu foreldrar sem geta haldið utanum börnin endalaust. Það er ekki þannig. Sum heimili eru brotin. Við verðum að taka tillit til þeirra. Og það má enginn vera skilin eftir útundan og þess vegna fannst mér ég var viðstödd biskupsvígsluna hjá Guðrúnu Karls Helgadóttur núna daginn og mér fannst þú veita mér von. Hún var að tala upprisu mennskunnar, kærleikans og ég held að þetta eru nefnilega þetta eru mjög gallhörð mál, þetta er ekki mjúkmál, þetta eru hörð mál og ef að ég segi með því þú veist hörð mál þá er ég kannski að segja það til þess að vekja líka athygli þeirra sem að hafi ekki verið að skipta sér að þessum málum nægilega mikið og halda að debit og kredit sé það sem að öllu máli skipta. Þessi hryllingur sem var þarna, það var eins og hver einist Íslendingur hafi verið lamið bara þétting fast í magan. En það má ekki bara vera það. Nei. Það þarf að vera eitthvað þá framhald á þessu. Já. Þetta er bara ekki, við mögum ekki rjúka upp til handa fótanum. Nei. Þetta er eitthvað sem að verður að lagast. Já, það verður að gera það og ég vil hvetja að þetta verði þvert á all litrófið, þvert á flokka. Ég held að það sé mjög mikilvægt að það verði, við náum samstöðum það hvert við erum að fara, hvernig ég held að byrjunin sé einmitt líka að taka enn betar utan skólakerfið okkar, alveg frá leikskóla og upp úr. Við í Viðreisn, við erum búin að vera að heimsækja mikið skóla, við erum að sjá, þetta er gjörbreytt umhverfi frá því ég var menntamálaráðherra fyrir 20 ára. Það eru meiri áskorunni, það eru meiri krefndi verkefni, það eru stærri bekkir, mun stærri bekkir. Tungumál. Það eru tungumálin, það er svo margt sem að kennarinn og skólinn fyrir þar stuðning við og þau eru búin að vera að veifa fánunni svolítið lengi og ég held að það sé komið tími til þess að taka betur utan þau. Það er margt gott verið að gera, það er verið að laga margt, ég ætla ekki að fara bara í neikvæðina þegar kemur á skólakerfinu. Auðvitað vitum við að það eru merki líka víða sem segja okkur hér þarf að staldra við, hér þarf að taka betur utan hópa og þá eigum við að gera það og ég vona að við dettum ekki í einhverja pólitíska skotgrafi þegar kemur að menntakerfinu. Heldur að við samanumstu það að það eru ákveðin atriði sem við þurfum að gera betur. Allt frá því að fara í öflugri námsgögn, ekki bara fyrir börn upprunni hér frá Íslandi, heldur líka önnur börn sem að komin og eru að setjast hér að og ætla að vera fulli þáttakatur í samfélaginu. Við erum að passa upp á það, yfir í það að kenna íslensku, við þurfum að setja meira fjármagn. Mér finnst það jákvætt í dag í þessari skýrslu sem var sett fram meðal annars unnin af OECD og sá meðal annars að það var Hlöðver Skúli Hákonarson sem kom að þessu sem að útskýra þetta mjög vel, hvað við þurfum að gera og við höfum að draga lærdóm á því. Þannig að þess vegna það er svo mörg verkefni sem bíða
við höfum ekki tíma til þess að bíða eftir því hvernig ríkisstjórnarflokkarnir hafa, hvort að þeir séu stuði eða ekki, hvort að þeir séu búin að grafa stríðsöxina innan flokks eða milli hvors annars. Við höfum bara ekki tíma. Við þurfum að fara í þessi verk og þess vegna þurfum við ríkisstjórn sem að getur verið samhentari og það gerist með því að það eru flokkar sem að kannski standa nær hvoru öðrum heldur þið gerir í dag. Þessi ríkisstjórn gerir lítið held ég. En evran. Já. Það er stóra málið ykkar. Eitt af stóru, það er stóra málið. Almannahagsmunir fram að sérhagsmunum og þess vegna erum við meðal annars að segja evran er leið að því að ýta undir almannahagsmuni. Þá langar maður að spyrja, er ekki Maastricht skilyrðin í gangi þá? Jú. Við uppfylltu þau nokkru sinni. Ekki þeirra núna? Nei, ekki þeirra núna. Við uppfylltu þau að minnum í 2001. Já, í einn mánuð eitthvað? Nei, í nokkur tíma. Já. Við höfum af og til náð 3 minnum af 4 sko. En ég hef engar áhyggjur af því að við getum ekki uppfyllt þau þegar þar að kemur. Það sem að gerist og við höfum oft verið að benda á það að það er ekki þannig að við höfum haft marga slappa en þetta er ekki fólkinu að kenna sem hefur verið fjármálaráðherrar að þetta er alltaf svona. Þá hljótum við að spyrja, er það ekki kerfi sjálft? Og er ekki komið tími til þess að rótin sé skoðuð og við förum lengra. Og þegar það er alltaf þannig, Sigurjón, að við Íslendingar, venjuleg heimili, eru alltaf, þó að vextir séu lágir, þá eru við samt að borga 3-4 prósentum meira heldur en aðrar þjóðir. Við erum alltaf með hærri verðbólgu heldur en aðrar þjóðir. Og þess vegna held ég að það sem að við höfum líka gott af, og ég er ekki að segja þetta verði eitthvað halleluja allan tíman, við þurfum meiri aga. Og það er kannski það sem að meðal Sjálfstæðisflokkurinn hræðist er að hann þarf að sýna meiri aga þegar kemur að ríkisfjármálum ef við værum með evruna. En það er heldur ekki, og af hverju segi ég evran líka þetta stóra mál, meðan við erum með íslensku krónuna og þetta er svona eins og þetta þá er ekki jafnt gefið í íslensku samfélagi. Það er ekki jafnt tækifæri í íslensku samfélagi meðan svona er. Við erum að sjá að það eru 250 útflutningsfyrirtæki sem að gera ekki upp í íslensku krónum. Er það vont? Nei. Ég held að það hafi verið mjög mikil ástæða fyrir því á sínu tíma og skilningur að þessi fyrirtæki þannig gæti keppt á samkeppnisgrundvelli við önnur fyrirtæki í útlöndum, það þurftu að vera með sama vaxtastig, það þurftu að vera með svipaða gjaldmiðla. Þess vegna var þeir leyft að fara í dollara eða evru og svo framvegis. En það þýðir ekki að skilja heimilin eftir í súpunni. Litlu og meðalstóru fyrirtækin, það eru þau sem að vaxtatæki seðlabankans býtur á, ekki neinum öðrum. Þau sem eru með overtryggðu lánin, þessi stóra súpa, fólk sem er að kaupa sín fyrstu íbúð og hús. Þetta er það sem að fólk, ég var á Grundarfirði daginn, ég var á Selfossi í síðustu viku. Þetta er alltaf sama sagan. Þetta er ekkert endilega fólki sjálft sem er að kaupa. Þetta eru foreldrar barna sem segja við getum ekki hort upp á börnin okkar. Mánaðarlega afborgunin er farin úr 180.000 í 350, er farin úr 150 í 340. Þetta er fólk sem eru kennarar, þetta er skrifstofufólk, þetta er trésmiður. Þetta er börnin okkar getið þetta ekki. Nei. Og þetta er fólk á mínum aldri og eldra, okkar aldri, sem að hefur verulegar áhyggjur af börnunum sínum að þau standa frammi fyrir þessu og þau geta þetta ekki. Það er ekki allir sem eru með ríka bakhjarla. Það er bara ekki þannig. Það er bara þetta 1% sem getur gert það. Já. En sko, að því að ég hugsa að þau sem eru að horfa á okkur eða hlusta, eða hlusta skulum við vona, að vita kannski ekki alveg hvað hann tala um Maastricht-skilyrðin. En þetta er vel annars mjög ströng krafa í verðbólgunni. Já. Mjög ströng krafa í verðbólgunni. Þetta er svipað bara verðbólgumarkmið Seðlabankans, 2,5%. Já, en sko, það fer svo sem eftir hvernig verðbólgan er í öðrum löndum á saman tíma. En þetta er mjög ströng krafa. Já. Og svo er það vaxtamunurinn. Já. Og hann harkar það líka. Já, harkar þar. Og það er líka... allt annað, ef við stæðum þessi skilir, þá vorum við með allt annað vaxtastíga á
til dæmis húsnæðislán? Já, á húsnæðislánum erum við með þetta svona 11-12%, það er náttúrulega 9,25% stýrivextir. Það eru, sko, að því þekki ágætlega til Þýskalands og það hvað er verið að gera þar, þetta frá 2 og upp í 3,5% sem er verið að borga og þú ert að raunverulega greiða niður höfuðstólinn, sko, og þú veist hvað þú greiðir fram í tíman. Það er ekki þannig að þú bara vaðir blindi í sjóin og það er þessi fyrirsjáleiki sem að við erum líka að tala fyrir fólki í landinu og þurfur ekki hagfræðing eða viðskiptafræðing í hverja fjölskyldu til þess að vita bara hvernig þú átt að fjárfesta og hvaða lán þú átt að taka. Já, þetta er bara ævintýralegt. Þú átt að velta fyrir á ég að taka myntkurfulán eða á ég að gera hinsegin eða svona á ég að vera í óverðtryggðu eða verðtryggðu. Þetta er galið fyrirkomulag. Fólk sem tók óverðtryggt. Nú bara bara mjög nærri mér, tekur óverðtryggt og svo hækkar það svo mikið að það verður að færast yfir í óverðtryggt gjörsamlega gegn vilja lántaka. Bara villa ekki, hefur bara ekki get fyrir þessum fyrir verðtryggingun en verður rakin inn í þetta. Ég veit það. Þetta er náttúrulega alveg galið. Þess vegna erum við að segja við byrjum aldrei nógu snemma að vinna fyrir framtíðina, af því framtíðin verður að nútíð. Og við þurfum sko alveg eins og við getum talað heilbrigðisáætlanir til 2030. Við erum að tala samgönguáætlun til 2040. Við erum að tala menntastefnu. Af hverju getum við ekki talað gjaldmiðlastefnu? Af hverju má ekki hrófla við þessu? Getur verið að við séum það að rugga einhverju sérhagsmuni þar? Getur verið þetta hendi meðal annars stjórnmálaflokkum, gömlu stjórnmálaflokkum að hafa þetta svona að því þá er ekki sami ægi ríkisfjármáli, þá er hægt að fara aðra leiðir til þess að ýta undir hagsmuni sem er ekkit endilega almannahagsmunir. Þannig að það er svo margt sem að hangir á spýtinu. Líka, við erum að tala við erum að kvarta oft undan verðlagi á tryggingum, það er fákeppna tryggingamarkaði, það er fákeppna bankamarkaði. Það er nú margoft komið fram meðal annars í skýrslu Svíja sem var unnin fyrir nefndina sem var skipuð Ásgeiri Jónssoni og Illuga Gunnars og Ásdísi Kristjáns, það sem að Svíjarnir sögðu alveg skýrt að meðal annars að fljótandi gengistefna væri ekki að ganga en þetta er það er ítrekka verið að benda okkur á það utanfrá að við þurfum annarkvort meiri aga í ríkisfjármálin, breyta þessi fastgengistefnu, koma upp myntráði eins og við í viðreistöluðum í fyrstu kosningunum eða fara inn í stöðu og gjaldmiðil. Þannig að verði fyrir alla, af því það er ekki jafnt gefið með þetta er nú. En sko, ef að eftir næstu kosningar sem vonandi verða sem fyrst að þá mun Viðreisn á segja að skýlir í okkur að við tökum upp evru eða stefnum að fyrir að vinna í að taka upp evru. Sko það er allavega ljóst að við erum eini flokkurinn við ríkisstjórnarmyndun. Sama við hvaða flokka við tölum sem að muni setja á borðið og segja við viljum að þjóðin fá að kjósa næsta skref. Við treystum þjóðinni til að taka næsta skref hvort að við eigum að klára aðildarviðræður við Evrópusambandið og svo ef að þjóðin segja já þá fyrir þetta aftur samningur fyrir þjóðina að því á endanum erum við alltaf að rífast bók sem aldrei hefur verið skrifuð. Er það ekki bara best að við fáum að sjá hvað stendur í henni en gott og vel, við munum setja það á borðið og ef að einhver flokkur í dag treysti sér til að segja, nei við munum aldrei treysta þjóðinni fyrir þjóðaratkvæðagreiðslu, þá eru náttúrulega bara í erfiði málum, en ég skal svara þér, þú ert búin að spyrja alla aðra flokka, treystiði þjóðinni til að taka næsta skref. Það er frekar spurningin heldur en að spyrja okkur, af því við munum alltaf að setja þetta á borðið og við munum láta reyna á aðra flokka, treystiði þjóðinni til að taka þetta skref. Viðreisn er alveg skýr, það er okkar fyrsta skref, þó að við erum eindregið á því að það er til mikillar hagspota fyrir þjóðina að fá nýja gjaldmiðil fyrir utan allt annað sem að tilheyrir Evrópusambandinu og ítir undir frelsi, ítir undir samstöðu vestrænna þjóða í þessum kvikula heimi, ítir undir samstöðu okkar gagvart populistum, gagvart fólki sem ógnar fjölbreytileika, mannréttindum, jafnrétt og svo framvegis. Að þá
það samt bara það sem við í Viðreisn erum að segja, við munum setja borðið að þjóðin eigi að fá að taka ákvörðun næsta skref. Og ef aðri flokka treysta sér ekki í það, þá bleik brugð, segi ég. Já. En ég sá að næstu kosningar eru þau sem fyrst og þú tókst undir það. Við erum tilbúin. Já, en þetta ófremdar ástand eins og þetta er. Já. Það þarf að klippa, það þarf að höggva á hnútin eins og þetta er núna. Það er öllum ljóst og ég held að sá flokkur sem að myndi segja, það er bara komið gott af þessu, að sá flokkur í ríkisstjórninni sem að myndi gera það, ég held að þegar uppistæði það sá flokkur sem myndi jafnvel græða á því að horfast í augu við að viðfangsefnið er þannig að þau getur ekki lista. Það komið tími til þess að stokka spilin og færa öðrum keflið. Þannig að ég held að þess að segja hvað sem að það eru mikið skynsömu fólki í Framsóknarflokknum líka. Þau ættu að sjá þetta sem og Vinstri græn. Ég held að Vinstri græn þurfa að fara fyrst í gegnum þetta flokksárs þing sitt og kjósa nýja forystu. Með fullri virðingu fyrir þeirri sem að nú er. Að þá held ég að ef að Vinstri græn fá tappert vígreift fólk í forystu að þá geta Vinstri græn alveg lifnað við. Já, en það eru þá bara þau sem greina samkvæmt sögunni að sprengja ríkisstjórn, Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur hafa aldrei gert það. Er það ekki? Þá er það bara Vinstri græni sem að ef að kemur einhver ný forysta sem að lísta ekkit á það, en ekki taka við þessu eins og þetta er. Já, það er líka spurningin ábyrgðarhlutverki, sko. Það voðalega mikið hangi á þessu hafa aldrei og það talið til mikill að þrautsegju, sko. Það má líka segja ætlar að kyngja bara ælunni endalaust. Það er líka kannski spurningi sem að þarf að spyrja sig og eru Vinstri græn að fá út úr því og Framsókn út úr þessu starfi sem að þau kjósa, sko. Við erum að upplifa það að Sjálfstæðisflokkurinn endalaust að sparka í þau. Fyrir utan að vera í þessari sjálfhverfu sinni sem að hann kannski er talandi sjálfhverfu, þú veist ég sá þess að auglýsingum dagi frá hlut og flokknum, sko, hvert er planið og 13,9 þarna unga fólki sem er svolítið þeirra hlutverk og þú veist það að halda forystunni við efnið og hrista til. Þá hélt ég samt, sko, að þau myndi vera að tala sko, vexti og álaga á fólkið en þau voru ekki að hafa áhyggjur af fylgistölum en ekki vaxtatölunum og þú veist við erum með 9,25% stýrivexti eins og þú veist við erum með 17% yfirdráttarlán hafa aldrei verið meiri yfir 100 miljardar, fólk er að fara í alls konar skítarettingar til þess eins að lifa mánuðin. Já, bara að lifa mánuðin og við verðum að vera með ríkisstjórn sem segir, ég sé hvað þið eru að gera, ég sé við hvað þið eru að glíma og við eigum að fara og ég vona að við náum því með næstu ríkisstjórn sem ég ætla bara að vona að Viðreisn verði hluti að gera og við erum að setja markið átt bara að Ísland verði fjölskylduvænasta samfélag á Norðurlöndunum. Við erum 400.000 og við eigum að geta það. Við eigum að geta verið með stjórnsýslu sem er ekki svona þungi við heldur fer af stað. Verið með ríkisstjórn sem er með einhverja aðra sín heldur bara fjölga ráðherrastólum og síðan hanga á þeim, sko. Það er það sem að þessi ríkisstjórn hefur gert. Við nánast afnámum bankaskattin til dæmis, að því að þá það myndi skýra sig til okkar, sko. Almennings, það er bara ekki gert. Og svo er það líka sjávarútvegurinn, við skulum ekki tala út í það. Það er náttúrulega sjávarútvegurinn, það er risamálið, það er bara þessi prinsip. Þessi prinsip sem að við megum ekki láta alltaf vera, sko, þeim er alltaf móka svona undir teppið á síðustu og svo bara treysta allir einhverju bara slagunum, er ekki bara best að kjósa Framsókn eða það er svona þessi tilfinningum að eitthvað gerist, svo bara gerist ekki neitt. Og engin veit hvað þau eru, sko, kjósendur verða að vita hvað fæ ég þegar þetta fólk fyrir að tala saman myndun ríkisstjórnar, hvað er verið að leggja áherslu á. Og það sem að við í Viðreisn erum að segja, við munum leggja áherslu á almannahagsmuni og það eru leiðir til þess að ýta undir almannahagsmuni fram að sérhagsmunum. Það er að taka á auðlindamálunum, það er að taka á menntamálunum, það er að taka á heilbrigðismálunum. Hvernig léttum við fólki í róðurinn? Við þurfum að hugsa núna og segja við fólkið okkar, við sjáum að það er basl
við ætlum að létta ykkur róðurinn á þessu, svo ég tala nú ekki nýja gjaldmiðil og svo framvegis. Það alveg ljós hvað við setjum á borðið, það eru nokkur atriði, við erum frjálslyndur hægri flokkur, við viljum vera og ætlum að vera ábyrgir í ríkisfjármálum, við ætlum ekki að skila verkefnunum þannig að það veri alltaf næstu ríkisstjórnar, Sigurjón. Þetta er ekkert sanngjarnt. Þetta er ekki sanngjarnt að vera að lofa öllu fögru og svo er það bara næstu ríkisstjórnar að díla við þetta allt saman. Nei, þið sátuð 1 ár í ríkisstjórn. Já, í 10 mánuði. 10 mánuði, já. Eitt sumar það sem var ekki fundað, eins og frektir orðið. Já. Þannig að þetta gerðist lítið á þessum tíma? Nei, ég myndi alls ekki til að mynda, nei, það nefnilega gerðist nefnilega töluvert mikið á þessum tíma. Þú varst matvælaráðherra eins og heitir núna? Já, og Benedikt Jónsson var fjármálaráðherra, frábær fjármálaráðherra. Hann á endanum afnum hann hafði ekki mikið tíma, en hann nam gjaldeyrishöftin á sínu tíma. Það var tvennt sem kannski sem ég myndi segja að hafi reynt á það að hafa viðreisn í sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneytinu. Það var annars vegar sjómannaverkfallið. Það var legið í mér að þingmönnum meðal annars Sjálfstæðisflokksins sem voru þá með okkur ríkisstjórn, það var náttúrulega Framsóknarflokkurinn og ég man að núverandi varaformaður og fleiri voru að heimta það að sjómannaafslátturinn yrði tekin upp á nýjum, maður myndi gefa það eftir. Það var stór krafa og ég sagði alltaf nei. Útgerðarmenn eiga að borga sín launatengdu gjöld og þeir eiga að sjá launin. Við erum ekki, ríkisvaldið er ekki að niðurgreiða eina stétt umfram aðra. Það er bara ekki þannig. Þannig að á endanum var samið og náttúrulega loðnan kom og þrýsti á, en þetta var svona prinsip, við erum ekki að gefa eftir að ríkið niðurgreiði launin fyrir útgerðarna. Það er ekki þannig. Þetta var fyrra málið. Seinna málið var, sem kom síðan upp núna og var klárað af hálfu þessarar ríkisstjórnar, að það var ítrekkað og það var fundað í landbúnaðarráðuneytinu á sínu tíma, farið fram á það að fá undanþágur frá búvörulegunum fyrir kjötvinnslunar. Að þær fengu að myndi fá að sameinast, fá undanþágu og ég sagði ég skil vel, gott og vel, af því þetta er náttúrulega öflugt fólk, mjög mikilvæga vinnslur, mikilvæga atvinnustarfsemi, en ég sagði og beindiði minn í samkeppniseftirlit og sagði gerið þetta á grunni samkeppnislaga, alveg eins og olíufélaginu á sínu tíma. Þau fengu að eiga samstarf innkaup, bara undir mjög ströngum formerkjum, að þau gátu sýnt fram á það samstarf skilaði sér til neytenda og skilaði sér út til samfélagsins og var heimilað á hálfu samkeppniseftirlitsins. Við sáum það líka núna nýlega að samkeppniseftirliti heimili samruna eins og Kjarnafæðis og Norlenska gerði það. Bara ef svona samrunar geta sýnt fram á að það ýti undir neytendur, að það sé fyrir neytendur og fyrir bændur líka. En það var legið í mér og ég sagði nei og nei. Það skipti máli að Viðreisn var í stjórn þá. Síðan kemur þessi stjórn og það er búið að vera að djöflast í þessi 7 ár sem þessi ríkisstjórn er að vera. Ýmsir tekið undir, Steingrímur J fór fyrir einhverjum spretthópi sem að lagði ríka áherslu á þetta. Maður er búin að sjá þessi merki, þessi fingraför allt. Framsóknarflokkurinn er búin að leggja þessi mál fram ítrekkað að það eigi að kippa samkeppnislögunum úr sambandi bara til þess að hækka matvöruverð til fólks í landinu. Og síðan náttúrulega bara er hringt og bara málinn kláruð að hálfu Framsóknar, Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokk. Þau bara farið það að taka þennan snúning og kippa samkeppnislögum úr sambandi og þetta á endanum mun skila sér í hærra verði til neytenda. Og þetta er svona gott dæmi það sem að gat ekki gerst á okkar vakt og hún væri bara 10 mánaða vakt. Það var reynt en við komum í veg fyrir það. Þessi flokkar hafa farið þessa fjallabaksleiði til þess að ýta undir sína áhrifamiklu bakhjarla sem er sárt að horfa upp á að þau hafi gert. En þetta er eitt af þessum verkum sem að rétt er að halda til haga og voru samþykkt á vakt Sjálfstæðisflokksins að sniðganga frelsið, sniðganga samkeppni, sniðganga það að fjölga möguleiku þess að lækka verð til neytenda. Sko, við erum með dýrustu matarkörfuna. Þetta er eitt þingsti bitin fyrir utan húsnæðislánin. Þá erum við með eina dýrustu matarkörfuna
og það ekkert verið að gera til þess að lækka verð á matvöru til neytenda, þvert á móti. Kjarasamningur stefnt í hættu með svolítið saman? Já, kjarasamningur stefnt í algjörlega, þannig að þegar reynir á og þessi fáu mánuði sem við vorum í ráðuneytinu á sínu tíma, þessi 3 ráðuneyti, að þetta var ekki langur tími en það reyndi á ýmis atriði og að mínum mati þá stóðustu þau. Ég á því að björt framtíð eyðilagði sig með því að taka þátt í ríkisstjórninni, ekki að fara út úr henni, heldur að bara taka þátt með enga. Já, ég veit það ekki. Nei, ég veit bara held það. Já, það náttúrulega var frábært fólk í bjartri framtíð og það var einstaklega gott að vinna með bæði Óttari og Björtu. Ég held að þau hafi líka bara reynt að axla ábyrgð, þú veist, á þessu ástandi. Það var búið að fara hring eftir hring. Það gerir náttúrulega engin ráð fyrir því á endanum að stóri flokkurinn bara kunni ekki til verka og sinnt ekki málunum þessa veitur. Ég nenni ekki að hlusta á þessar eftiráskýringar að björt framtíð hafi farið á hjörum jújú, þetta var bara kortið sem fyllti mæli. Það voru mörg önnur mál sem var ekki gengið í og var ekki lagað. Já. Og þannig að ég held að ef þú lest stjórnarsáttmálann síðan þá, það að mínum mati besti stjórnarsáttmáli sem hefur verið saman. Frjálslyndur vísit hafa verið að meiri segja að snerta á það sem hefur verið alveg tabu núna í 7 ár og ég alltaf að reyna íti við það jafnt vægi atkvæða. Það var snert á því að það ætti að reyna að jafna aðeins vægi atkvæða því að þarf ekki alltaf stjórnarskrárbreytingu, það hægt að fara inn í kosningalögin og breyta þar. Það hægt að jafna atkvæða milli flokka líka, það mjög mikilvægt og við í Viðreisn við höfum ítrekað lagt það fram og líka jafnavægi atkvæða á milli landsvæða en þar var meðal annars snert á því. Þar var snert á því og við höfum klárað það 2020 að setja Evrópumálin á dagskrá þingsins og klára afgreiðsluna. Það voru svo mörg svona atriði sem að horfði til framtíðar og núna 4 árum seinna þá erum við með verðbólgu og hæstu stýrivexti, bara halló. Þetta er ekki tilviljun. Þetta er ómöguleg staða. Við hefum ekki talað svo lengi að fólki sé fara að leiðast að horfa á okkur. Nei, þetta vona ekki. Já, það verður eina löglega spurningu til þínu lokin. Já, FH vinnur Íslandsmeistaratitilinn í handbolta, var það ekki það? Nei. Hvað á Sjálfstæðisflokkurinn og FH sameiginlegt? Bæði eru stofnuð á því herrans ári 1929, Sjálfstæðisflokkurinn í maí 29 og F5-leikafélagið er í október. 15. október 29 og með stofnun FH þá var þetta ár, alvöru ár. Já, og Egill Hansen pabbi minn fæddist 1929. Hún var þetta allt mjög merkilegt. Bæði FH og Sjálfstæðismann svona framan af ævinni. Já, þetta eru stór, allavega FH er stórt frjálst félag. Hitt er nú að eyðileggjast eitthvað. Já, og spennandi. Já, það er margt að gerast en við höldum áfram að tala fyrir almannahagsmuni fram að sérhagsmunum og stöndum keik. Við ætlum ekki að setja stefnun ofan í skúffu bara til þess að segja eitthvað sem að hljóma betur. Við ætlum að vinna þessu sem að við segjum. Takk fyrir komuna. Takk fyrir mig. Svo ætla bróðir minn Gunnar Smára að taka við og tala neytendamál. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Það komið að neytendamálum og þá er Benjamin Júlían, verkefnastjóri í verðlagseftirliti ASÍ, Alþýðusambandsins. Hvað segir ASÍ að Alþýðusambandið? Það bara fer eftir hvað ég hef mikinn tíma. Mér skemmtilega að segja Alþýðusambandið? Já, Alþýðusamband Íslands jável. Alþýðusamband allra landsmanna. Herðu, Stefán Ólafsson var í viðtali í síðustu viku og vorum að tala svona hvort að hefði haldið þess forsendur sem voru lagðar inn í kjarasamninga síðustu áramót. Og ég ætla kannski ekki að bera það undir þig en eitt af því sem hann sagði að það hefði verið viss vonbrigði að
Hann hefði svona talið það að SA og fleiri myndu vera með svona þrýsting á sína félagsmennum að halda aftur að verðhækkunum og bara hefðu ekki bara séð það. Hvað þú ert alltaf að skoða verðmið og svona, er það þannig að verðhækkanirnar eru bara á blússi? Þær eru ekki lengur á blússi, þær litu út fyrir að vera það í júlí, en síðan þegar við gaumgefðum hvað var að gerast, þá var það eiginlega bara samkaupsbúðirnar sem voru að hækka og hinar voru bara á mjög svipuðum takti og mánuðina undan. Og svo í ágúst þá bara hægir hreinlega á hækkunum og í einhverjum tilfellum þá... Og þá ertu fyrst og fremst að tala um matur? Já, matvöru. Þú ert ekki að tala um flugföru, fargjöldin eða tryggingar? Nei, ég hef ekki skoðað flugföru mikið. Nei. En það er líka dálítið erfitt að bera þau saman mánuð til mánaðar. Það þarf eiginlega að gera árlega samanburð og þá er bara allt eins gott að skoða hagstofutölunar, sko. En matarkarfan, það leit út eins og var að hækka, en það var fyrst og fremst út af hækkunum hjá samkaupsbúðunum sem eru hvað Netto og kjörbúðin og krambúðin, Æsland. Það, þau stukku upp í júlí og svo bara duttuðu niður aftur. Það var mjög góð spurning og ég var forvitin að heyra frá forsvarsmönnum samkaupa hvað gerðist þarna. En síðan stærðuðu þau sig af því núna í ágúst að hafa lækka verð. Þannig að þeir hökkuðu til að lakka, eins og þú sagði. Það ég bara þori ekki að segja. Það var allavega það sem gerðist. Þau stukku upp til að lenda aftur. Já, en það sem að þú sérð er það að innkoma prís inn á markaðinn er að leiða til lækkunar. Hún er svona taumhald allavega. Það er eins og þegar við heyrðumst þetta síðast, þá nefndi ég til dæmis áhrifin sem svona verð aðhald eins aðila getur haft á verðin hjá hinum, sem er þegar að ein verslun ákveður að hækka ekki eitthvað sem hefði léttilega geta hækkað þann mánuðinn, þá bindur það dálítið hendur þeirra sem þykjast verið í samkeppni við þá. Og maður reiknar með því að Bónus muni hugsa sér tvisvar ef að þau ætla að hækka verð á einhverjum vörum núna þegar þau eru komið með einhvern undir sig í verðlagi. En þessi innkoma prís, þú ert nú ungur í starfi til þess að muna eftir innkomu Costco. En þegar Costco kom inn þá var það í mörgum vöruflokkum bara 25% ódýrara og það var svona þeir bara fóru mjög lágt undir og áhrifin voru þau og ég man að þegar menn voru að fylgjast með þessu, það var ekki sjá að hinn færu niður að þetta var bara svo neðarlega. Sko. Þetta var ofneðarlega. En prís er ekki svona... Jú, í sumum tilfellum. Það eru sumar vörur þar sem að allavega síðastir í gáði borgaði sig ennþá að fara upp í Kópavog til að kaupa sumarvörur en þar aftur kemur inn að mögulega voru þau bara að borga með líka og það er eitthvað sem að markaðsráðandi aðalega geta ekki lyft sér. Þeir eru ekki markaðsráðandi, þeir eru bara alls ekki markaðsráðandi. Enda geta þau það en ekki Bónus. Bónus má í sumum tilfellum ekki svara þeim. Gerir maður ráð fyrir náttúrulega eftir því hver í aðeirinn þeirra er en við tókum eftir því að það eru einhver verð það sem að þau reyna að keppa og önnur það sem við gera bara ekki. Ok, en ef ég vil vera hagsann húsmóðir, hvar get ég fengið upplýsingar hvaða vörur þetta eru? Sem er ódýrari. Sem er ódýrari þar, þannig ég fari ekki hérna upp yfir eða í Kópavoginn og takki svo körfu og það er bara engin af þessum vörum sem eru 25% ódýrari í bara 1 krónu ódýrara kannski. Akkurat, það er náttúrulega búið að nefna einhverju af þeim í fréttum, ég ætti kannski bara að gefa út lista. Já, ég myndi það. Ég myndi hafa mynd af því hvað það er í búðinni, sko. Já, þannig maður gæti bara farið inn og tínt þessar vörur út. X marks the spot. Það sem er hægt samt að gera alltaf og allstaðar er að fara á verðlagseftirliti.is og bara fletta upp vörum og sjá hvort þær vörur sem maður hefur áhuga á séu nægilega ódýrari í prís til þess að skuldast þangað. En appi sem að þú bjóst til og heitir prís, er það ekki? Það mun fá mjög svipaða virkni bara innan nokkra vikna. Það er verið að vinna í því að setja leitarvél þar inn líka. En ætlar að nota nafnið eða ætlar þið að nota nafnið? Það gengur ekki, það er alveg ómögulegt. Þetta er bara ruglandi, sko. Já. Þau þurfa bara að hafa það. Við fáum eitthvað flott, betra nafn. Við fundum þetta nafn og okkur fannst það mjög gott og nú ætlum við bara að gera eitthvað ennþá flottra. Og þá er það að hugsa að ég get setið heima og ég get flett og skoða svona eitthvað sem ég er hugsa að kaupa og hvað það er ódýrast. En líka ef ég er út í búð þá geti ég... Þá getur þú uppfært verðið og sér það að við séum með gömul verð á skrám. Og jafnvel kannski bara bætt við einhverju verslunum. Eins og nefnir, við höfum fylgst mikið með matarkörfunu undanfarið ár en það er vegna þess að við höfum verið að þenja dálítið út kvíarnar í því hvernig við erum að framkvæma eftirlitið. Fjölga vörunum, við erum í rauninni með alla matarkörfunu. Það var svolítið svindlað á ykkur, þegar við voru ekki svo margar, það var ykkur verðsamkeppni í þeim og svo var bara okrað öllu hinnu. Það var mjög auðvelt að
allavega auðveldara. Það voru náttúrulega einhverja leynilegar körfur þar sem var hrært til í úrvalinu þannig að það var ekki alltaf hægt að komast undan því sko. Og það ekki eins og þessi risastór munur núna þegar við erum með allar vörurnar undir miðað við niðurstöðurnar sem við vorum að fá áður. En við erum allavega með mjög traustar niðurstöður núna og núna þegar það komið virkar bara prýðilega og það komið góð rútína á það þá höfum við alveg áhuga á að skoða aðra markaði. Verðið ekki varfið svona aukin áhuga almennings á þessu og það hluta til að þið standi ykkur ágætlega en hluta til það að bara kaupandarítunum svo mikil að þetta bara skipta svo miklu máli fyrir fólk að láti ekki ógrá sig sko of auðveldlega. Það er ekki að furða eftir 2 ára verðbólgu þá sé fólk orðið frekar þreytt á þessu sko. Og það eitthvað við það að sjá bara verðið hækka í hvert einasta skipti. Þegar við náttúrulega komum úr lágvaxta tímabili það sem að var stöðurleiki af einhverju sort nema kannski á húsnæðismarkaði þannig að það var svona efnahagslega kyrrkjör þannig séð miðað við allavega það er bara ágætiskjör vegna þess að vaxtagreiðslurnar lækkuðu. Akkurat, ég meina á þeim endanum alveg virkilega sko og það sem að gerist á núna þegar verðbólgan tekur svona stökk að eftir að hafa orðið góðu vön hvað varðar það að geta bara svona munað frá því í fyrra hvað verði var á nýmjólk þá núna allt í einu komið bara þú bara þarft næstum því að teka í hvert skipti sem þú ferð í búðina. Ég nefnilega að heyra svo mikið af fólki að það bara allt í einu vaknar upp að það bara breytta forsendur sko þegar vextirnir orðnir svona háir sko. Já og það náttúrulega líka að það kreistir náttúrulega það sem maður hefur eftir sko. En ekki að fara í gang útsölur núna á... Heyrðu, það eru útsölur alltaf í gangi. Það og við erum með sem sagt, við erum að safna rosalega mikið, nokkur 100.000 verðum á dag úr öðrum verslunum heldur en matvöruverslunum. Nokkur 100.000 verðum á dag utan matvörunar. Nokkur 100.000? Nokkur 100.000 verðpunktar frá því fyrra. Bara á netinu. Og það eru vefverslanir þar sem við erum bara að fylgjast með og erum að athuga hvað að gerast og bara erum með þessi gögn núna 1 ár aftur í tíman í mörgum tilfellum og við erum að vinna í því að annars vegar náttúrulega að bæta aðgengi að þeim þannig að við getum gert eitthvað við þau en við erum líka að horfa á hvernig fólk að leika sér með útsölur og það náttúrulega bara þannig að þið bara lesið bara vefsíður verslananna og eru bara með sílestur á þeim. Já, ég held að það eru 300.000 verði í gær sem við tókum inn. Og þetta eru dagleg verð sem við tökum. Þannig þeir eru konið bara einhverjum maskínu sem að vera að lesa þetta linnlaust. Í lok tímabilsins á takiði þær vörur sem að ganga gegnum allt tímabilið og þá getur þú bara sagt hvernig verði var í þessari verslun. Og þetta mun leyfa okkur líka að skoða þegar við höfum flokkað þetta allt, það er náttúrulega stóra vinnan í þessu. Þegar við höfum flokkað þetta allt þá munum við geta breikkað körfun okkar og vísitölurnar sem við erum að búa til. En það sem við sjáum strax... Svo kemur að ég allir að segja með einhverju frétt nú, ég ætla bara aðeins áður. En þetta bara það sem til sölu í vefverslunum. Já, það ekki í sömu tilfellum annað verði í vefverslunum heldur en í búðinni? Það spurning, sko. Ég ætla ekki að fullyrða það hér og nú og það líka ein af ástæðunum fyrir því að við erum forvitin með þessa viðbót þegar að fólk mun geta tekkað sjálft á verðunum í verslunum með prís og geta skráðu sjálft inn. Þá munum við byrjað að geta gert svona samanburði. Með því sem að áður var kallað prís en mun heita X. Appið okkar. Já, einmitt. En það sem sagt, hugmyndin þar náttúrulega, ég meina ef að þetta allt vefverslanir það sem hægt að kaupa inn hluti en það væri náttúrulega frétt í sjálfu sér bara ef að vefverslunni væri með önnur verð sko. Ég meina, og einhverjar verslanir eru bara vefverslanir og hafa verið í körfun okkar lengi eins og heimkaup. Og en við höfum ekki séð merki að það séu önnur verð eða misjöfn verð hingað til. Ok, en með því að nota þessa græju þá hafið þið komist að útsölunar eru kannski ekki allar útsölunar eða hvað? Nei, það eru einhverju verslanir sem að bara gera þetta sem að hringla með verð næstum því daglega og þau færa verð upp og niður dag fyrir dag og stundum hafa verðin sem að eru kölluð listaverðin eða fyrra verð í útsölunni eru bara færið upp í 1 dag til þess að geta síðan kallað. Það var aldrei verið til. Já, eða bara í einhverja klukkutíma og það er tilfelli núna með til dæmis sá ég í Blómavali að það er hægt að kaupa á 50% afslætti einhver blóm þar
en 50% afslætti miða við verð fyrir 10 vikum sem miklu lengra tímabil heldur en maður ætti að kalla þegar þú getur ekki selt vöruna ekki einu sinni afsláttarverði eftir 10 vikur þá það bara nýja verðið á henni. Þetta bæði hagfræðilegt og almenn skynsemi bara þetta ekki hún bara ekki svona verðmæt. En þetta bannað? 6 vikur viðmiðið hjá Neytendastofu og í reglugerðum. Og það undanþágurnar mögulega eitthvað tengdar því að ef þú hækkar verðið og einhver kaupir vöruna, eitthvað flón, kaupir sem að þú hefur platað, kaupir vöruna á hærra verðinu þann daginn, þá hægt að segja að það sé fyrra verð vegna þess að það sannanlega fyrra verð og einhver keypti það. En ég sá þessi blóm í Blómavali voru fyrir 10 vikum síðan, einhvern tímann í júní voru þau selda á einhvern, ég man ekki hvað það var, 4.000 kallið eitthvað og svo lækkaðu þau aftur og svo hækkuðu þau fyrra dag í einhverja klukkutíma og svo þau núna aftur komin á það sem þau kalla. En ekki blóm svona seasonal? Ekki eðlilegt að þau séu dýrari off-season og svo kemur season? Já, kannski ekki í 1 sólarhring. Season ekki svo ofsalega stutt. Þetta má ekki? Já, ég myndi segja að þetta sé allavega vafasamt og það hafa náttúrulega fallið einhvers konar úrskurðir hjá Neytendastofu hvað má og hvað má ekki í þessu. Þeir eru flóknir og þetta náttúrulega lögin setja þeim einhvern ramma. Það eru í Evrópu miklu strangari lögum þetta þar sem að afsláttarverð verður að vera þú þarft að miða það við lægsta verð síðustu 30 daga og það myndi ekki ganga til dæmis á þessum Blómavalsútsölum sem í gangi núna. Það var lengi vel búð á Times Square sem var rýningasala alltaf að seljast 80% afsláttur. Þegar ég spurði ekkert að þessu og þá var sagt að hún hefði búin að vera allavega í 10 ára þessi búð. Já, akkurat. Útsölubúðin. Útsölubúðin. Manni líður stundum þannig þegar maður skoðar þessi gögn. Það bara alltaf og það í Kringlunni eru líka verslanir sem þykist alltaf verið útsölu. Sem eru alltaf með eitthvað á útsölu og nota bara beita öllum bröðum til þess að geta alltaf kallað útsölu. Já. Það sem að heilræðið sem að kemur úr þessu, ekki horfa á prósentuna, hugsaðu bara verðið út af fyrir sig og ákveðdu út frá því hvort að það sé eitthvað sem þú myndir vilja borga fyrir vöruna. Það verið að plata fólk með þessu. En af hverju aðeins í þessu? Einhvers staðar í Skandinavíu væru ríkisstyrt neytendasamtök í þessu? Sums staðar væru bara opinberar stofnanir í þessu? Neytendastofa hefur það hlutverk að fylgjast með þessum líka. Hún tekur við ábendingum og við höfum alveg sendið einhver ábendingar til þeirra. Og það hvernig þau afla sinna gagna bara eitthvað sem ég veit ekki. Ég veit bara að þau ég held að þau séu ekki með breiða dekkun á bara vefverslunum eins og við erum með til dæmis. En það náttúrulega þar sem auðveldast að komast að þessu. En þú upplifir að þetta sé mikilvægt sem að gera? Þetta hafa áhrif? Ég held að við séum rétt að byrja á því sem mikilvægt að gera, sem að fyrirtæki sjáu sér ekki hag í því að bara plata fólk. Það verðlagseftirliti hefur styrkst mjög mikið í því að geta í þessari breiðu körfu og geta búið til svona tiltölulega sterkar vísbendingar hvert matvælaverð að fara og núna erum við byrjuð að geta svona með þessari þykku gagnasögur sem við erum komið með nú munum við verða mikilvæg. Og svo maður tekið eftir því að fyrirtækin eru hætt eiginlega að andmæla þessu eins og var kannski árum áður. Það var alltaf fengja könnunni, hvernig var þessi könnun gerð eitthvað svona, láta eins og það væri eitthvað óeðlilegt við könnunna. Ég hef ekki heyrt það eiginlega í nokkur missir. Nei, ég meina jafnvel þegar við erum að fara inn í verslanirnar að taka verðin, þar sem við þurfum að gera þetta handvirt í einhverjum skilningi, þá erum við með núna myndir á bakvið þetta líka og rafræn gögn sem að undirbyggja allt sem við gerum, þannig að þetta allt staðfestanlegt. Hörðu Benjamin, þú ætlar að koma hingað í framtíðinni að ræða neytendamál og þú ert að fara í frí, þannig að það verður einhverju vikur þangað til þú kemur næst. Akkurat. Takk fyrir að koma í dag. Takk. En ég sitt áfram og ætla að halda áfram að reyna að skilja þennan heim sem við lifum í. Það getur þetta verið að kæmi ykkur með næsta viðtal, ég bara veit það ekki. Það kemur verið í ljós, sitið og sjáu til og yngrið. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman.
Já, komiði sæl, við ætlum að ræða hérna hvort samfélagið okkar hefur borið af leið eins og svona margir verið svona sammála það nokkur eiginlega bara skelfileg mál sem að hafa verið áberandi í þjóðmála umræðinni síðustu daga. Ofbeldismál, hnífamál, stúlka, látin, alls konar göt í kerfinu og hérna óöryggi, kannski svolítið drastískar aðgerðir sem er verið að grípa til á sömu stöðum eins og við veitum ekki alveg hvernig við að bregðast við hinn og þessu. Við erum svolítið óviss það hvort við erum góð við börnin okkar, hvort við erum sannarlega að gera það besta fyrir börnin okkar, áhyggjur af þeirra framtíð. Og það eru komnir til mín 2 listamenn. Sara Óskarsson, velkomin. Takk. Og svo hins vegar Lóa Hlín Hjálmtýsdóttir, veriði báðar velkomnar. Þú ert sem sagt tónlistar og myndlistarkona, en þú heldur þig að mestu leyti við myndlistina, ekki satt? Já. Þið eru báðar manneskjur sem látið samfélagið ykkur varða, ykkur er ekki sama. Það er til dæmis stutt síðan þú skrifaðir greina á Vísi Lóa sem vakti mjög mikla athygli. Ég var að nefna þarna hnífamálið og það mætti líka nefna undrun okkar gagnvart fatlaða drengnum sem á að senda úr landi, jafnvel út í opinn dauðan. Geturðu byrjað á að, svona fyrir þá sem ekki hafa lesið pistilið þinn, að segja okkur aðeins af hverju þú skrifaðir þennan pistil og svona hver kjarnin í honum er? Já, hann fjallar ekki málið á menningarnótt. Þegar mér fannst að vera ofstutt síðan að það gerðist. Og já, hann fjallar hvernig fólk gleymir að hugsa sjálfstætt og bara einhvern veginn bara tekur einhverjum reglum eins og náttúrulögmálum og bara í skjóli þess bara tekur hræðilegar ákvarðanir og bara vinna vinnuna sína og einhvern veginn samþykki eitthvað sem í raun og veru er ekki eðlilegt eða siðlegt. Það bara einhvern veginn hægt og rólega verður einhver regla æðri heldur en það sem væri betra eða réttara eða sanngjarnara eða skilji. Já, það er ekki meðal annars að tala embættislausa embættismenn. Já. Af því það er náttúrulega bara fólk og saman með sem er stórfyrirtæki. Já. Það er alltaf svona eins og að það sé ekki manneskja bak við það. Einmitt. Og það er svo skrítið og það er svo mikið aftenging. Já. Og við erum ennþá svo lítið samfélag að mér líður eins og það ætti ekki að vera svona. Nei. Og að því ég bara hef fylgst mikið með ég sést já, að ég hef bara mikið á að ég er svona 9. áratugs barn og 10. áratugs unglingur og ég trúði því að við værum svo æðisleg en ég fattaði ekki að ég tryði því og ég héldi það og treysti bara öllum kerfum og ég treysti lögreglunni og ég treysti bönkunum, ég treysti öllu og svo bara ég að kringu 30 þegar bankahrunið verður og frá því að ég að klára listaháskólann þegar allt fer upp í eitthvað svona ég man bara eftir að hafa fundist allt vera bara á yfirsnúningi þegar að góðæri var svona og eins og það væri bara eitthvað rosalega að. Já. Og já, og hægt og rólega þá byrjaði bara svona heimsmynd mín að bara fletta þú veist, hún bara fór bara svona að falla hægt og rólega í sundur og síðustu ár hef ég bara haft það hefur bara svona haft svona slæm andleg áhrif á mig en af því ég bara vissi ekki að svarið við því er að gera eitthvað í málunum, þú veist, bara mótmæla að skrifa greinar eða reyna að breyta eða skiljiði og ég held að mjög marga mannesku séu þeirri stöðu að líða bara svona bjargalegu sem gagnvart einmitt kerfum og lögum og reglugerðum. Já. Það er eitthvað svona eins og
öllum líði eins og þau hafi enga stjórn á einhverju og það er svo auðvelt að stýra hræddu fólki og það er svo auðvelt að stýra fólki sem að vill bara einhver taki ákvarðanir fyrir þau og ég bara já. Og hvað verður þann sem mótmælir? Sko, það er alls konar sem getur komið fyrir sumir valdeflast og hitta samfélag af því að og já, það er bara alls konar sem getur gerst. Þú getur fundið fólkið sem þú varst að leita að og en það geta líka hræðilega hluti gerst eins og í Skuggasundi en það var ekki út af mótmælendunum heldur að því að fólk var í skjóli vinnuna sinnar að hegða sér á ákveðin átt. Já, þannig þetta að vísa til atburða sem kannski ekki allir hlustendur og áhorfendur minnast svo gjörlega en það var ríkisstjórnarfundur. Já. Og mótmælendur vildu mótmæla aðgerðaleysi gagnvart Gaza. Já, einmitt. Og leggjast þeir á jörðina? Hlutaðum leggst í göttuna en það var hægt að keyra fram hjá þeim. Já. Og Pétur Eggerts er búin að bara greina þetta. Já. Hann er með myndbönd á netinu. Hvað gerist þá þegar fólkið ætlar að mótmæla friðsamlega? Sko lögreglan bregst við á mjög ofbeldisfullan hátt og já, og fer að úða piparúða í andlita fólki og hrinda þeim í jörðina og bara draga fólk eins og okkur kartöflupoka og já, og fara bara einhvern veginn já, mér finnst þau ganga bara yfir. Varstu á svæðinu sjálf? Nei. En þú var bara séð myndir af þessu? Já, ég var ég bara séð myndir af þessu og hef rætt við fólk sem að var á staðnum. Já. Og já. Já. Þannig að eins og þú nefndir, við trúðum á kerfin okkar. Já. Og við vorum kannski svolítið blind á einhverju tímabili í þeirri trú, svo bregðast þau og við ætlum að mótmæla því að þau hafi brugðist og þá er okkur svarað með þessum hætti. Já. Og síðan að þetta gerist hafa komið upp mörg mál sem að svona enn fremur skekja þjóðarsálina og spyrja stóra spurninga á hvaða leiðið erum ekki satt og samanber þetta sem þú segir þú kallar það sko þú talar sem sagt munin á ílsku hvort það er svona lágkúruleg kerfisílska, getur maður ekki sagt það, eða svona djöfuleg ílska. Getur aðeins farið við það með okkur? Já, sko ég er að vitna í Hönnu Arendt en hún talar lágkúru ílskunar. Já. Já, ég ætla bara að útskýra. Ég sem sagt er í grunninn manneskja sem er með svona, ég forðast helst erfiða hluti og hefur breytt mörgum árum í að lesa skáldsögur. Já. Og stundaði mikinn veruleikaflóta og sjónvarpsgláp og bara allt sem er ekki að horfast í augu við eitthvað ástand. Og mér finnst trúlegt að bara svona með hvað ég sé í kringum mig og bara svona fólk eins og núna þegar bara einhvern veginn það starir bara framan í andlitið á þér óréttlætið og það sást líka bara í COVID þegar að hvernig bólusetningum var útdeilt, þá var maður bara svona já, þú veist, þú getur ekki lengur talið trú að heimurinn sem við búum í sé góður og kerfin sé góð, það er bara það er búið að fullreyna kapitalisma til dæmis þú veist, þegar að þú veist, bara eins og Bandaríkin þeir eru komin bara á endastöð við erum komin á fáránlegan stað eins og útlendingalöggjöfin nýja og allt þetta bara veist, að það er alltaf verið að reyna að segja að það sé verið að vernda þið fyrir einhverjum ótta og það er sko fólk sem myndi þetta er ríkt fólk að hræða milliríkt fólk með fátæku fólki og það er þú veist það er verið að reyna að stýra fólki með ótta og einhver svona
og kynda undir bara svona útlendingahatri og þú veist, og það bara svo mikil misskipting í heiminum og þú veist, bara síðustu ári bara búin að sýna fram á veist, það svo erfitt já, það svo erfitt að láta eins og það sé ekki satt og já, ok, ég bara útskýra, ég að lesa núna ég að reyna að lesa bækur sem eru eftir stjórnmálafræðinga og heimspekinga til þess að reyna að skilja heiminn og vera ekki að finna upp eitthvað hjólið mér langar bara að skilja og mér langar að skilja hvernig hægt að koma í veg fyrir eitthvað og mér líður allavega eins og það sé bara byrjun að skilja og ég hef óslega mikið áhuga á því að ég var bara að lesa bækur eftir Hönnu Arendt og og fannst þetta svo heillandi af því að þetta rýmar svo rosalega mikið við og það var að fjalla núna ég að lesa bók sem heitir Af ást til heimsins og það greinasafn þýddar greinar og og bara umfjöllum hugmyndir þessar konu og þetta er mjög áhugaverður og hún eiginlega heimspekingur en hún líka eiginlega stjórnmálafræðingur hún svona einhvern veginn og hún fyrir utan allt þannig hún hefur svo skýra hún getur horft á hluti utanfrá og mér fannst þetta bara vera svo áhugavert af því að hún bara að lýsa ástandi sem ég að horfa upp á með að lesa fréttirnar og fylgjast bara með einhvern veginn og þessi lágkúrulega ílska sem tengist sem sagt því sem þú ert að ræða hún birtist í kannski því að embættisfólk aðhefst ekki það tekur ekki sjálfstæðar ákvarðanir það finnur ekki manneskjuna í sjálfum sér það skýlir sér bakvið einhver kerfi sem ein af þeim ástæðum sem ein ástæðan fyrir því að við erum komin á þann stað sem við erum núna. Já, og fólk einhvern veginn og þú ert bara búin að horfa á vinstri sinna stjórnmálamenn einhvern veginn búin að vera að reyna að segja að það skipti máli hver stjórnar og svo skipti það einhver máli og það einhvern veginn ég var að reyna að útskýra fyrir sjálfur mér og vonandi öðrum að það ekki hægt að segja bara þessi maður var bara siðblindur brjálæðingur og þess vegna skiljiði, þú veist bara Adolf Hitler? Já, og bara alls konar fólki gegnum söguna þú veist einn brjálæður maður getur ekki gert neitt ef að fólk stoppar það, þú veist þú getur ekki gert svona hræðilegt samfélag ef að með einni mannsku, þú veist, það er svo margir sem þurfa að taka þátt til þess að eitthvað verði að, þú veist, það þarf að vera jarðvegur og þú veist, hægt og rólega og núna til dæmis bara eins og hvernig verið að ala á útlendingafordómum þú veist, þetta bara hluti og þetta hefur gerst áður og birtist það í Jassan málunni? Meðal annars af því hann líka hann bara svo skýrt dæmi mannsku sem að þú sem manneskja ættir að hjálpa. Já. Þetta er barn. Það ætti bara að vera sátt það án þess að við þurftum að ræða það lengi. Já, hann með svona, hann líka mann sem bara hrörna. Landið hans í tætlum. Já. Það er þjóðamál í gangi. Þú veist, bara hvernig gætir í alvörinu bara lesi skýrslu eða bara reglugerð eða eitthvað og veri bara, já, hörru, við getum bara sagt nei, það stendur hérna, við getum það. Það er eitthvað svo fyrir mér er það svo mikið firring einhvern veginn. Og það sem er svolítið sterkt í pislinu þínum er að þú berð saman ábyrgðarleysi böðlana í seinni heimstyrjöldinni sem að sá bara að murka líf úr fólki og þeir sögust bara að vera hluti af kerfinu. Að þú berð það í rauninni saman við þessa hjásetu og þetta ábyrgðarleysi og það hvernig mörg okkar núna loka bara augunum fyrir því að þegar við ættum að vera aðhafast þá aðhafust við ekki. Ekki satt? Jú, en ég er ekki að segja að fólk sé almennt líklega til að vera böðlar í, ég er bara að segja, þú veist, hljómar svona, já. Ég veit að það er mikil stigsmunur á þessu tvennu, en sem sagt, en þetta er mjög sterkt hvernig þú dregur fram
ástandið í seinni heimsstyrjöldinni, hvernig í hérna réttarhöldunum eftir á, hvernig allir vísuðu sök af sjálfum sér yfir á kerfið, að við sjáum það núna í tengslu við þessi útlendingamál að það alltaf kerfið, það alltaf lög, það ekki andlit á neinu, það enginn að taka ábyrgð. Já, að því þú sérð bara, það svona eins og það sé að reyna að telja þér trúum að þetta sé bara eins og eldgos. Veist, bara það, skiljiði, að það sé ekki hægt að hafa áhrif á þetta sé ekki manngert. Nei, einmitt. Ég bara, sko, ég á auðveldur með að tjá mig í svona formi, en ég var rosalega lengi að skrifa pistil af því að ég byrjaði á svo mörgum, að því að ég bara að reyna að skilja og síðan lengi að fara eitthvað svona, ég ekki sérfræðingur, ég bara einhver manneskja, þú veist, ég er að reyna að skilja á meðan ég er að skrifa þetta líka, og að því að það er svo margt sem ég langar til að skilja í kringum þetta, en mér líður samt eins og tíminn sem bara renna út. Í tilviki Jassons er tíminn að renna út. Og en þetta er svo, þetta er bara svo marglaga, þetta er marglaga, þetta er flókið. Og þú veist, ofbeldisárásir unglinga eru, þetta er bara svona ein birtingamynd af hvernig við sem fullorðið fólk erum að bregðast. Þetta er bara, mér er svo erfitt að tala skýrt þetta, því að mér líður bara eins og þetta sé bara svona alltaf hellast yfir okkur einhvern veginn. Við erum kannski miðri vakningu, akkurat nú. Já. En það er svo mikilvægt að hvert og eitt okkar einmitt tjái sig, þótt við séum ekki sérfræðingar. Kannski erum við bara búin að fá nóg af þessum sérfræðingum öllum. Kannski er það akkurat sko fólk á holdi og blóði sem að kemur heiminu til bjargar, en ekki sérfræðingarnir. En Sara, í tengslum og sumpart pínlítið tengt þessu sem að við Lóa höfum núna verið að ræða, þá rak ég augun í athugasemd frá þér á samfélagsmiðlum fyrir nokkrum dögum sem ég varst mjög áhugaverð, og það var svona umræða það sko, hvað skýrir það að þetta hræðilega hnífamál getur komið upp og óttan sem í samfélaginu og svona, og þú varst í rauninni að skrifa að það væri svona vísbendingar það að við þessi fullorðnu okkur þætti svo vænt okkur sjálf og værum svo miðuð við okkur sjálf að við gleymdum þörfum barnan okkar. Getur aðeins nefnt fyrir mér dæmin sem að þú reifaðir? Sko, það sem ég átti við raunverulega það að samfélagið og hvernig það hefur þróast, bæði pólitískt og bara menningin, lenskan, orðin þannig að börn og ungmenni eru ekki í forgangi hjá okkur. Þau eru ekki í forgangi hjá stjórnmálamönnum og ég held að flestir foreldrar elski börnin sín út af lífinu, sem nú ástæðan fyrir því að það eru allir gjörsamlega miður sín yfir þessari atburðarás á menningarnótt og afleiðingum hennar. Aftur á móti þá hefur gleymst, og ég sammála Lóu með þetta, það hefur gleymst þetta mannlega, þetta mennska og það sem skiptir máli, sem skiptir höfumáli, og það eru börnin okkar og unga fólkið. Og tökum sem dæmi, eitt dæmi sem ég tók í þessari athugasemd sem þú vísar til, eru skólarnir. Þeir eru allir að mygla í sundur og það er bara staðreynd. Og það er að valda börnunum heilsufarstjóni og leiðin til þess að bregðast við því er að setja gáma á skólalóðina. Og það er jafnvel komið það langt að það má ekki lengur tala um gáma. Þetta eru smáhýsi og eitthvað, það er verið að reyna náttúrulega bara að einhvern veginn pensla yfir sannleikan og raunveruleikan sem frekar ljótur þegar þú keyrir fram hjá skólum, og það er bara búið hlaðafylta gámum. Þetta ekkert annað en gámar skólalóðunum. Við setjum börnin þangað í stað þess að leggja einhvern lágmarksmetnað í það að byggja byggingar fyrir börnin okkar sem svo haldið við. Ástæðan fyrir því að margar af þessum byggingum eru að hruni komnar og mygla að því að þeim hefur ekki verið haldið við. Og það sagt á ensku í afsakaslettuna a stitch in time saves 9. Eitt spor
sparar 9 og nú erum við bara komin á þann stað þar sem að þessi skólar eru svona og það ekki til peningur innan gæsalappa til þess að byggja fallega skóla, ég meina, horfðu á Melaskólann, hvað þetta falleg bygging. Þarna, þetta var byggt sem skóli. Þú særir þetta ekkert í dag. Og ég er mjög hugsi yfir því hvaða skilaboð eru við að senda börnunum okkar þegar við segjum þeim þetta nógu gott fyrir ykkur. Þið getur verið þarna. Forgangsröðun fjármuna segir sitt. Já, það segir sitt. Svo myndist ég aðeins á stóra sundlaugamálið. Og ég og Ólafur Elíasson höfum aðeins verið að berjast í þessu. Sko, þessir krakkar, þetta unga fólk búið að vera að sækja í það að fara í sund á kvöldin, jafnvel helgar. Það engin hnífar í sundi? Það engin hnífar í sundi, það engin skjátæki, nei, það engin í svona, þú veist, dýrustu fötunum, þannig, það ákveðið svona jöfnun sem á sér stað þegar fólk í sundi. Kannski sundlaugin jöfnunartæki sem að skólarnir átt að vera en eru hættir að vera? Já, nákvæmlega. Og þarna ekki stöðugt áreiti, það ekki einu sinni tónlist, það ekki auglýsingar og þau eru ekki að drekka í sundi og reykja og ekki með hnífa á sér og þarna var ákveðið að stytta opnunartíma sundlaugarinnar þvert á óskir ungs fólks. Þau meira þess að mættu á borgarráðsfund og óskuðu eftir því að þessi yrði afstýrt, þessum skerta opnunartíma. Það var ekki orðið við því og þarna finnst mér stjórnvöld, samfélagið allt, bregðast hlutverki sínu og bregðast þessum börnum. Ég gæti ekki séð neitt betra forvarnar starf heldur en það að reyna að koma börnum og krökkum og ungmennum í sund saman og þarna verið að vinna á móti því. Og mér finnst það bara mjög alvarlegt. Svo bara staðreyndin sú að samvera með fjölskyldu eitt áhrifamesta forvarnar tólið sem við höfum. En á sama tíma þá svo mikið að gera hjá öllum, það svo mikið áreiti, það svo mikið stuð í samfélaginu, það svo mikið hraði og sérstaklega hérna á Íslandi, verði ég að segja. Ég dvaldi í 1 mánuð í París í sumar og þó það nú svo sannarlega ekki fullkomið þjóðfélag eða samfélag þar að leið ég kom aftur til Íslands þá fann ég áþreifanlega spennuna hérna. Það einhver spenna. Má ég skjóta inn í, ég breskan vin sem býr í Reykjavík og hann var við varum að tala spennu og stress og hvað, hann var að segja bara af hverju líður mér okkur stressari hérna heldur en í London og ég fekk þetta heilan og ég endaði að hugsa bara já, af því að þetta smáþorp sem að hegða sér eins og stórborg þannig að þú ert með streitu og hraða og vegalengdir og áreiti sem fylgir stórborgarlífi og líka allt og mikla nánd smáþorps. Það sem að þið líður eins og nágranniðin viti að þú þurfur að kaupa nýja sokka af því að þess að snúruna hjá skiljið, en nú með 2-falt álag. Þetta var mín kenning og hann bara já, ég held sér rétt. Já, þetta hárrétt. Þetta mjög flott kenning. Já, og vandamáli líka, þú veist, það líka ákveðin mótsögn í samfélaginu okkar. En því að við heyrum það, já, verja meiri tíma með börnunum, vera minni í skjálausa sunnudaga og allt þetta. Ég á 5 börn og 4 af þeim eru á leikskóla og í skóla. Ég ætla einn daginn að taka saman alla tölvupóstana, alla Facebook-hópana, allt raunverulega stafræna áreitið sem ég fæ sem foreldri og þarf að fylgjast grannt með
og setja þá tölu fram. Já. Og það ekkert valkostur fyrir mig sem móðir að sleppa skjá á sunnudögum. Þetta 24/7. Þetta 24/7. Þetta það og það eru Facebook-grúpur út að fylgjast með og það oft lítill fyrirvari, þú veist, það rauður dagur á morgun, grænn eða fjólublár eða sparinesti eða bara e-mail einhverjar hugrenningar. Ég veit að það allir að reyna að gera vel og ég ekki að gagnrýna skólastjórnendur per se eða leikskóla, neitt svoleiðis. Heldur, þetta bara þangað sem við erum komin. Og oft þegar ég með mitt móður samviskubit yfir því að vera í skjá og þeir eru að reyna að tala við mig, þá ég einmitt að leysa úr einhverju sem bara tengist þessu. Þegar ég var barn þá fór maður heim með 1 blað á mánuði. Já, og líka að þetta nefnilega líka munur, þetta vinnur gegn jöfnuði vegna þess að börnin sem eiga foreldra sem eru kannski bara í aðstöðu, bara út af einhverju ástæðu, bara út af veikindum eða einhverju getur ekki að tungumála aðgengi getur ekki fylgst með öllu og það fólki sem mun missa á þessu sparinesti og það í staðan fyrir að þetta sé einhvern veginn tækla öðruvísi, margt af þessu bara algjör óþarfi eins og allir þessir symbolísku dagar átaks, akkur gera þau þá ekki bara eitthvað verkefni, akkur búa ekki til bleikan borð í skólanum, eða skilji, ef þetta svona nauðsynlegt í staðan fyrir að mynda búa til 100 atriða to-do-lista og svo þú barnið sem átt foreldra sem get ekki fyllt öllum tölvupóstunum og þá þú alltaf út undan. Þetta bara rugl. Já, og veistu hversu oft ég fréttaði þessu kannski bara klukkan 10 kvöld og keyrt út í Hagkaup og þurfti að kaupa 3 appelsínu gula boli, 10.000 kall jafnvel, af því að, þú veist, ég vil ekki að barnið mitt mæti á þess að vera í appelsínu gulu næsta dag eða hvað það Ég meina, þú veist, þetta allt af hugsjón og fallegt en það þarf að horfa á þetta því að þetta streituvaldandi og ég fullyrði það að það sé það fyrir flesta foreldra þegar þetta orðið svona mikið. Það eina góða í COVID-ástandinu var að þetta allt hætti. Já, en svo veit maður ekki sko hvernig COVID birtist okkur síðar. Hvaða áhrif COVID-tíminn hafði til dæmis á unga fólkið okkar. Maður átti sig á því hvaða áhrif það hafiði á mann sjálfan. En mér finnst mjög áhugavert að þeir eru báðar að nefna þessa spennu að hér var hann Helgi Gunnlaugsson, afbrotafræðingur, satt hér við þetta rauðaborð í fyrradag og ræddi einmitt þessa spennu, þessa miklu spennu sem að hann taldi að skýrði suma þessum voðaverkum sem að við erum að verða vitni að, bara suma afbrot, sum alvarlegustu afbrotin. Og mér finnst það svo, þegar þú fórst að tala, þegar þú fórst að koma með svona lítið mál innan gæsalappa, eins og skerðingu sundlaugar, opna tíma sundlaugana, lítið mál inn í svona stóra umræðu. Stundum það litlu málin sem fá maður til þess að opna augun fyrir því hver samfélagi hefur borið mikið af leið. Og þegar þú þegar þú hvortveggja nefndir styttingu sundlaugar, opna tímans, sem að við getum öll verið sammála að í rauninni bara voðaverk gagnvart þeim sem síst skildi og þetta ekki þeirri peningar sem verið að spara á ári. Það skiptir nokkru máli í stóra samhenginu að þegar þú tekur það svo og rifjar það upp fyrir manni að núna finnst manni bara orðið eðlilegt að það séu gámar út allt. Við heldum að það væri frávik í fyrsta skipti þegar við sáum gám við skóla fyrir mörgum árum, þá heldum við að það bara svona í korter, síðan þið allt aftur eins og það var. Nú búið að venja okkur einmitt við að þarna eru bara gámar út allt. En hluti af vandanum líka bara að því að hverfi bara svona harmonikur. Já. Þau eldast og svo allt í einu. Ég bý í svona barnahverfi sem svona að koma að þolmörkum bara út af fjölda manns og því að hverfi var búið að eldast og svo allt í einu bara svona barn að sprengja. Þú veist það bara, svo ekki mjög ósmögglt að segja þetta, ég að reyna að hætta að reyna að nota ofbeldisfull stríðsorð yfir hluti og eins og normalisera, ég að reyna að vanda mig. Ok, já, að því að þá bara bara ekki pláss og svo kemur miklu ofan á það og þá, það hlýtur að hægt að gera eitthvað svona að því að okkur vantar líka samfélagshús, okkur vantar
bæði samgangum milli kynslóða og einhvern veginn það hlýtur að rekta að finna út úr því af því hverfi alltaf að blása út og svo hjaðnar og svo flytja börnin annað og svo eignast þau börn annars þar. Þetta eitthvað svona skólahverfa, þetta líka með leikskólana, það að því gámarinn mitt, það ógeðslega undarleg lausn. Og engin fagurfræði, það þarf að taka inn í, við erum mannlegar verur og fegurð og gróður og umhverfið okkar hefur bara bein áhrif á okkar líðan og líðan barna. En þó það sé engin patent lausn á öllu sem við erum að ræða og ég skil þegar maður fær svona yfirþyrmandi hvað minn góður að þá myndi ég segja að fyrsta skrefið og þar sem við ættum að byrja væri að setja fókus á börn og ungt fólk og byggja svo samfélagið upp frá því. Já. Að það gera vel við foreldra, gera vel við, við sjáum lækkandi fæðingatíðinni. Hver ætlar að halda upp þessu þjóðfélagi eftir 20-30 ár? Engin. Nei, engin. Þegar meðalaldurinn kannski orðinn 50 en svo að gerast í öðrum löndum. Þó að hlutir séu kannski fylgja alþjóðlegri þróun hér á Íslandi, þá þýðir það ekki að við þurfum að sætta okkur við það og þurfum bara að gleypa við því og segja þetta alþjóðleg þróun, við getum ekkert gert. Við erum örþjóð á þessu fallega, kalda landi. Það í okkar höndum, eins og þú segir, þetta mannlega, þetta í okkar höndum. Við þurfum ekki að fylgja öllum reglugerðum og kerfum eftir blindni á móti okkar eigin samvisku og siðferði. Nei, og nú langar mig að vitna í pistlahöfundin Lóu þegar hún skrifar: lágkúruleg illska nær utan embættismanna illsku og skriffinnsku illsku sem sagt þegar við notum kerfi, reglugerðir, vinnureglur eða lög til að réttlæta hvernig við komum fram við aðrar manneskjur. Þegar við afsökum voðaverk og ofbeldi með því að vísa í regluverk í stað þess að nýta þær innbyggðu mælistikur sem samviskan og siðvitundin eru, í stuttumáli þegar við leyfum okkur að vera ómerkilegar manneskjur. Og þá það hinn risastóra spurning: hvað gerði okkur að því sem við erum og hvernig komumst við út? Menntakerfi, við erum ennþá með menntakerfi frá síðustu iðnbyltingu sem að ýtir ekkit rosalega mikið undir það sem eins og Lóa tala sjálfstæða hugsun eða stíga út fyrir kassan eða þora, og það náttúrulega stór hluti af vandanum. Við erum alin upp við það að fylgja reglugerðum og reglum og haga okkur og hlýða. Hvernig komum okkur út í því? Við verðum bara að átta okkur á því að ástandið orðið það alvarlegt að við verðum bara að horfa inn á við. Hver ég? Fyrir hvað stend ég? Ef ég í þessu starfi og ég að meiða barn eða framtíð þess, eins og skilur við, þá þarf bara hver og einn einstaklingur að hugsa með sjálfum sér: er þetta það sem að ég vil taka þátt í? Og mann dettur í huga einhver leyti snúist þetta fyrirmyndir, skiptir máli hvaða stjórnmálaflokkar eru við stjórn, hvaða áherslur eru í pólitíkinni, skiptir máli hvaða meldingar stofnanir landsins fá frá ríkisstjórninni, atvinnurekenda valdi að kenna að sumt orðið eins og það eða eru þið með einhverjar svona hugmyndir að Lóa? Muniði í þegar voru gerð rannsóknir á líðan barna og unglinga í hruninu, fyrir og eftir hrun, og þeim leið betur eftir efnahagshruni með mörgum hverjum heldur en í þenslunni þegar allir voru bara, þegar það var svona rosalegt lífsgæðakapphlaup, og það það sem að bitnar á krökkum svona það sem að og núna til dæmis bara það sem bara hver flottust, hver ríkust, það eitthvað svo efnishyggju, bara brjála efnishyggja og svona og útlitsnáttúrulega dýrkunin. Já, og það og það hafa gerðar alls konar mælingar á með til dæmis samfélagsmiðla notkun, og þegar
þú ert alltaf að bera þið saman og það eins og þessi keppni en ekki samvinna eða eins og við séum alltaf ein og hver sinna gæfi smiður og survival of the fittest og eitthvað svona og það ekki svona það bjartur í sumarhúsum já, það ekki allt sem gott eitthvað sem samvinnuverkefni það við erum alltaf að byggja á sem einhver önnur manneski gerði og svo búið að íta öll út í svo mikla einstaklingshyggju að það einhvern veginn og það bara eitthvað me time og þú verður nú að setja grímuna fyrst á þig og það búið að vera bara endalaust þetta búið að orða þetta öðruvísi bara að þú verður nú að passa upp á þig og að hugsa upp þig og eitthvað svona heldur að þetta hafi breytt viðhorfum foreldra til barnanna sinna ef við tökum samtíman og fyrir hlýtur að hafa áhrif og líka bara eins og til dæmis núna hvernig og ég bara ég sé svo mikið mun eftir að Bjarni Ben fór að tala þegar hann leiði sér að sína útlendingaanduð á netinu og hvernig lögreglan búin að vera að vopnvæðast og það svo skrítið að ætla svo að vera eitthvað svona krakkar, sleppiði vopnunum en við ætlum samt að vera með meiri vopn og það svo mér finnst þetta svo brengla hvernig ætlarðu að segja einhverjum að gera ekki eitthvað þegar þú ert að því bara þú ert að tala á sama tíma og lögreglan að fara að taka bara afbyssur þá ætlar hún að vera trúverðu í því að segja öllum öðrum að það geti aldrei verið góð hugmynd að vera með aukin harka og eins og segir fyrirmyndir og annað sem að kemur inn á fyrirmyndir það hvernig almenningur, hvernig við sem foreldrar tölum til dæmis á netinu og í athugasemdum. Þetta líka mál sem að þarf að skoða og foreldrar, ég meina eins og með útlendingamálin athugasemdirnar sem að les stundum frá fólki sem bara foreldrar bara fullur í fólkinu á Íslandi og útlendingahatrið sem það leyfir að setja frá sér jafnvel undir eigin nafni þetta sjá börnin okkar, þetta sjá þau og þetta hefur áhrif á þau og þannig að við erum öll fyrirmyndir en hvað varðar einmitt, það vantar þessa samfélagslega hugsun það rosalega mikið þannig að já, ég mitt nær umhverfi það öruggt, ég með pening, ég með þetta, þá ég örugg en það ekkert hugsað út í félagslegu vandamálin hjá stórum hópi fólks eins og Sanna var að tala í held ég Silfrinu já, það var ég meina heldur fólk í alvörunni fólk sem kannski í efsta lagi þjóðfélagsins að það hafi ekki áhrif á það sjálft og börnin þeirra að það séu 10.000 börnina sem búa við fátækt og erfiðar félagslegar aðstæður og heimilis það náttúrulega bara, það firring að halda að svo sé svo bara hlýtur ekki líka að fylgja því ákveðin svartsýni fyrir barn eða ungling að horfast í augu við það að líkurnar á að börn eignist húsnæði með hefðbundum hætti á höfuðborgarsvæðinu núna þær eru bara engar og leigumarkaðurinn eins og hann á morgun eru nýnumar í MR að fara á sitt fyrsta skólaball framhaldsskólaball, busaball þau þurfa að gangi gegnum málmleitartæki velkomin í skólan, velkomin til Bjartar framtíðar við þurfum aðeins að fá þig fyrst í gegnum þetta málmleitartæki það hefur orðið rof á línulegum framförum bæði efnahagslegum og andlegum held ég að við getum fullyrt hvað gerum við þá? Það myndi hjálpa að ekki halda að þróun og þroski séu línuleg í raun og veru, af því þau eru það ekki. Þú sérð bara hvernig hægt að taka bara réttindi fólk sem að einhverjir hafa eitt lífi síni að berjast fyrir. Það bara hægt að skrifa þær út, bara réttin og þungunarrofi. Alls konar réttindi sem búið að berjast fyrir og það bara hægt að taka í burtu á einu bretti af því að það alltaf bara svona, það alltaf bara tók á milli og þetta
það ekki langt síðan ég uppgötaði að því ég var eitthvað svona, hvernig getur verið svo mikil afturför í réttindum kvenna, bara og og þá var ég að lesa grein að þetta er alltaf hagsmuna, þú veist, það eitthvað sem þér finnst vera eðlileg réttindi, kannski manneskja við völd sem finnst það alls ekki. Þannig að þú þarft að vera vakandi. Það er ekki hægt að segja bara, skilji, það er stöðubarátta. Já, þetta er það. Og það þarf bara að sætta sig við það. Við erum samt í nýrri stöðu vegna þess að efnahagslega þá hefur Íslands samfélag bara verið eins og píla upp allt frá lýðveldi. Það er ekki fyrir ég held að fyrir 2 árum sem við sjáum hneignunin að hefjast. Það verður erfiðar að vera ung manneski efnahagslega fyrir 2 árum. Það var líka krónuskerðingin, þannig að þegar nullin voru tekin af og ég var ekki fædd, þannig ég man ekki eftir, en það var hrun þá líka og ég man eftir að varu minni peningar þegar ég var barn og þú veist, erfiðar að kaupa. Ég upplifi að ég sé miklu efnari heldur en foreldrar mínir, þó ég sé ekki einu svona í fastri vinnu. Það bara, þetta er öðruvísi. Já. Ég held að þetta sé svona, dífirna sé lægri og síðan er þetta samt á einhverju leið. Var allavega hlutfall ungs fólks í, sem sagt, ef við tökum tekjulága hópa, það er hærra núna. Já. Heldur en hefur verið. Ég held að það sé nýtt, mér minnir það að svo sé, þótt að sé eins og þú bendir á það hafa náttúrulega verið öldugangur og það var hrun og allt það sko, en núna þess að þetta er kannski ekkert sérstætt sem segir okkur að við náum aftur efnahagslegum framförum eða þú veist, vexti góðæri og svoleiðis og hvað er það að gera? En það er líka annað sko, við þurfum líka aðeins að breyta því hvernig við tölum þessa hluti, efnahagsmálin og það hvernig við höfum það og það kemur inn á þetta að tala bara á mannamáli það og að láta ekki stjórnmálfólk segja okkur hvernig við höfum það. Við vitum hvernig við höfum það og það er í okkar höndum að breyta því hverju það eru sem eru að stýra þessum hlutum. Við höfum bara einhvern veginn endurtekið kosið til valda smákonga sem eru hagsmunaaðilar fyrir fjármagnseigendur og ríkasta fólkið á Íslandi. Já. Við erum ofsalega föst þar. Og það þarf að breytast strax og en þess að ég kom aðeins inn og tala málmleitartækið og þarna, já, þetta er ömurlegt að þetta þurfa að vera svona eða sé svona að vera að ræna börnin æskunni að sömu leiti. Já, öryggistilfinningunni. Og öryggistilfinningunni, já. Já, því það segir svo mikið ekki treysta hinum og við treystum ykkur ekki. Nei, við treystum ykkur ekki, einmitt. Og það þú ert líka búið til möguleika í höfðun á fólki. Já. Já, skiljið, þú ert að planta hugmyndinni. En það er samt hræðilega erfið ákvörðun að taka. Já. Og ég skil hana vissu leyti. Hún er skiljanlega mörgu leyti. Já, á vissu leyti. Af því ég á alla þessa úlinga þá eru heimatökin hjá mér að tala við þau. Og það er eitt sem líka þarf að gerast í þessu þjóðarátaki sem við erum að tala er það þarf að tala við þau. Já. Og ég ákvað bara að spurja nokkra úlinga aðeins þetta hnífamál og hvað þeim finnst sem málmleitartækið og það. Og þau sagðu þeim finnst það skiljanlegt í ljósi aðstæðna. Ég frétti það líka að það var leitað eins og til dæmis að Samfés fyrir nokkrum mánuðum. Ekki málmleitartæki en það var leitað og það voru gerðir uppteknir hnífar þar. Já. Svo fór ég að spyrja, hvaðan er verið að fá þessa hnífa? Hvaðan? Og þá er það kólaportið. Kólaportið, já, þetta er ótrúlegt sko. Og ýmsir svona hlutir og svo heyrði ég frá einu þeirra að ég sela ekki dýrara en ég stalli, eins og sagt er, en að hann sagði að vinir hans sem eru af öðrum litarhætti en hvítu, þeir væru oft hræddir við hörku frá lögreglu eða það að vera targeted, hvað er
að lögreglan miði inn á þau og hafi byrjað að bera hnífa þess vegna fyrir sitt eyðuröryggi. Þetta var eitt sjónarmið sem kom fram í mínum samtölum. Forvirt viðbragð gagnvart meintu ofbeldi lögreglu. Já, og annað var gagnvart jumping, þessu við veit hvort þið viti hvað það jumpa, að ef einhver gerir eitthvað á einhvers hlut, að þá geti hann átt vona því að það komi hópur og ráðist á sig og þá sé vissara að vera með hníf á sér. Þetta voru meðal annars ástæðurnar sem að þessi krakkar sem ég talaði við gáðu mér. Ég held að ég sé kannski hluti vandamálsins þegar ég áðan fjalllegilegi þá gryfju að ræða hið efnahagslega sem og stóran þátt í þessu vegna þess að ég örugglega hluti af vandamálinu að við höfum svo mikið verið að tala hið efnahagslega og peningana. Við þurfum náttúrulega það hræðilegst að ungt fólk geti ekki keypt húsnæði en það örugglega hægt að leysa það einhvern veginn. Það örugglega ekki það alversta í samfélaginu þótt að sé hræðilegt að ná mennskunni aftur að stað með samtali og ná kjarna inntækinu í lífinu. Það náttúrulega hlýtur að vera stóra verkefnið og miklu mikilvægara heldur en það að Seðlabankinn lækki vexti strax á morgun sem hann ætti þó að gera. Eru þið með einhverja pælingar, einhverja hugmyndir fyrir hlustendur og áhorfendur bara hvernig maður getur aktíft rætt málin þannig að við verðum öll betri manneskjur og við getum aftur búið til þessar brýr milli okkar og barnanna okkar? Já, mér dettur í hug eins og þjóðfundurinn var eftir hrunið og stjórnarskrármálið sem að endaði þó eins og það endaði því miður. Þarna reis þjóðin upp saman, tók völdin í sínar hendur og sagði svona á þetta að vera. Það eitt sem að mér dettur í hug að hægt væri að gera. Hlusta á krakkana og fyrst og fremst sýna auðmýkt. Og að stjórnmálamenn líka sýni auðmýkt og hún engin, auðmýkt stjórnmálamann engin. Nú bara slegið sér til riddara það að sé vera að stofna ráð og nefndir og ég ætla að gera þetta og hitt en að setja staðins niður hvernig búið að vera stjórn og stýra, hvað áhrif hefur það haft út í samfélagið, gæti það haft eitthvað með þetta að gera. Hvað bara auðmýkt hjá okkur foreldrum, auðmýkt hjá stjórnmálafólki, auðmýkt bara samfélagsins. Við erum bara kominir við erum bara knésett núna eftir þessa atburði. Já, og búa aktíft til tíma, skipuleggjan fyrirfram og láta ekkert raska því að það sé til tími. Já, og stjórnvöld eru með í því, þau eiga líka að búa til tíma. Munið eftir viðbröðunum í Noregi við árásunum í Útey. Já. Það var ekki vopnvæðumst frekar. Nei. Og enda Noregur ekki landið þar sem að það árásir í hverju eðskilið. Það var núttur við að halda utan hvort annað og þau sýndu ótrúlegan karakter, þau voru svo mikil fyrirmynd. Ég mun aldrei nokkuð tíma að gleyma þessu. Þegar það hefði verið svo auðvelt fyrir þau að búa bara til endalausar reglur og bara setja í lög og bara fjölga málmleitarliðum og bara þau hefðu geta skellt í lás og nota þetta sem afsökun en það var greinilega ekki þannig pólitískt landslag. Mér fannst að vera aðdánavert. Ég þekki ekki máli í smáatriðum en ég man eftir ég hafa hlustað á Stoltenberg og það kom mér svo óvart en það kom mér náttúrulega óvart af því að við erum að venjast svo allt öðru við erum í lægsti samnefnari fólk að reyna að kaupa sér atkvæði með því að segja nýta hræðslu sem þið finna fyrir bara já, fólk hrætt útlendinga bara eitthvað svona þegar að, þú veist ég veit ekki hversu margir túristar eru og maður átti ekki að hrættu við túrista þú vera hrætt við flóttafólk af því að flóttafólk einhverju leita vegna hættulegri mann, eða skiljið þetta bara svo ruglað og þú verður að skilja bara hvenær verið að manipulera þig
til þess að og breiða yfir eigi getuleysið þitt. Já, af því það bara það það sem við erum að reyna að gera og fólk bara, þetta stjórnlagaþing sýndi líka bara að við sem hópur fólkið í þessu landi, við erum ekki fífl og við erum ekki vond hvort við annað, við erum sem hópsál erum við bara mjög skynsum og fín upp til hópa, það og það hefði verið hægt að gera svo rosalega breytingar. Ég batt ótrúlega mikla vonir við þetta og svo bara snerist þetta gardínusít eða eitthvað fáránlegt sem sýnir bara að einhverju vildi ekki að þetta yrði innleitt og það er verið að fjalla þetta ennþá sem bara svona ótrúlega magnaðan, pólitískan og bara svona samfélagslegan tilraun af því þetta ógeðslega merkilegt og það er svo, ég minnst alveg þetta finnst mér ætti að vera eina okkar eftirsjám bara, við höfum svo sannlega átt okkar spretti, nú komið að því að við eigum góðan sprett, við bara þurfum að eiga góðan sprett núna. Og það þarf að halda það út og nú þarf að halda það út stjórnveldum og líka bara, svo að fólk verði ekki bara eftir mánuð þegar fólk núna búið, ég búin að sjá svona eitthvað hnífar, eitthvað svona skilti og ég eitthvað svona þetta rosalega flókja núansera mál sem að ekki, þetta ekki að segja nú eru öll börn með hnífa, þetta segir bara að það er brestir í félagslega kerfin okkar og af því að, talandi kerfi af því að kerfin eru greinilega ekki, sem sagt, halda ekki vel og það skiptir bara máli hvernig manneskja á staðnum, bara alveg svo ef að kennari barnsins þíns lélugur þá ekkert á bakvið það þá verður, þú getur bara verið óheppin af því það ekki sérst, þannig að þú getur rosalega heppin með kennara, það þýðir að kerfið utanum það ekki óskeikvöld og þá það bara frábær kennsla, frábært nám út af einstaklingi einhvern veginn og það einmitt líka að setja börn í forgang einmitt að setja þá sem að annast börnin okkar mennta þau líka í forgang að þau sé með mannsæmandi laun að þeim sé mætt að það sé ekki ómannlegt álag á þau og kröfur og það hluta því að setja börn í forgang menntakerfið, ég meina við sjáum það að drengir, það eru aðalega drengir sem að bera hnífa, það eru drengir sem að virðast ekki vera að pluma sig vel í skólakerfinu okkar aðalega og þetta þarf að horfa á í samhengi og heildar. Vandamál heimsins eru grá og lausnirnar eru það líka og það ekki að setja bann hnífmerki eins og þú segir, það ekki bara það ekki patentlaust til það einmitt þetta svo núansað það þarf að ég bráðum við stökkvum og bara á næsta mál þegar að þetta einhvern veginn við erum komin lengra frá þessu en líka stelpum líður illa í skólunum en þú veist strákar standa sig illa, stelpum líður illa það var frábær grein en þau eru líka að gera frábært starf líka og það alveg þessi gjaldfrjálsu skólamáltíðir eru ótrúlega það var meira þau voru að reyna að vinna gegn því það slagt af fólki sem að hamast gegn þeim sem skildi ekki þau skilja greinilega ekki í jöfnuð þau get ekki sett sig í spor fólk sem hafa það verri en þau og það líka hluti af vandamálinu að ríkt fólk afsakið sé að stýra öllu sem eru svona rosalega samfélagslegi hlutir af því að þú verður þú skilur ekki að ókeypis skólamáltíð geti skipt sköpum fyrir mannesku af því það bara svo fjarri þínum veruleika og það af því að ég þarf að skrifa annan pistil en þú baðast áðan afsökunar á því að vera ekki sérfræðingur og ég held að við séum bara öll þrjú svona generalistar frekar en spesialistar
í því sem við höfum verið að ræða og ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að við séum ekki bara að hlusta á eitt sérfræðing úr einni átt, heldur gerum þetta saman. Já, og þetta okkar samfélag, það við sem erum það við sem erum, við eigum að segja við valdið á að koma neðan frá. Við eigum að segja þeim hvernig það á að vera, ekki öfugt, og þetta orðið öfugt. Ég verða að minnast á eina frábæra grein sem á Vísi í dag eftir, ég held ég farið mér rétt með Kristbjörgu Þórisdóttur, þar sem hún að tala biðlistina fyrir geðheilbrigðismál og úlinga. Hún segir, ef að barn fótbrotnar þá það ekki látið bíða í margar vikur eða mánuði eftir meðferð. Ef að það verður slys, það ekki bara látið afskipta laust þangað til að einhver biðlisti styttist. Það sama á að vera uppi fyrir geðheilbrigðismálin og bara að þetta jafn alvarlegt mein að líða illa andlega eins og líkamlega. Og með sama hætti þá held ég að þegar fullorðnu fólki finnst í lagi að svifta börnin okkar klukkutíma í sundlauginni á dag. Þetta hefur náttúrulega, þetta varðar líðan, þetta varðar andan, þetta varðar sálina. Þau væru ekki að þessu ef þetta væri beinbrot. En það þessi ótrúlega skammsýni að miða allt við beinbrotin í stað þess að fara inn í huga. Og að láta sér detta í huga að spara einhvern pening er náttúrulega bara fjarstæða vegna þess að það kemur bara, kostnærin kemur út annars staðar og miklu alvarlegri. Já, ég glemdi að minnast eitt, þú getur heldur ekki veipað í sundi. Það er reykt. Þetta er svo mikilvæg staður, þetta er svo ótrúlegt. Partur af okkar menningu. Bara svona líðheilsulegt og bara útivera, þetta er allt í einu. Þetta er ódýrt. Og okkur tókst ekki að gera þetta að einhverju hallarslu, þannig að þau myndi ekki vilja koma. Þegar þú voru með kvöldopnanirnar eins og í Laugardalsveginni til miðnættis og 50 dögum, ég bara aldrei sé jafn mikið ungu fólki í sundi og þetta var of vinsælt, þannig að þau dróðu þetta tilbaka og svo eftir það fóru það að minnka opnunartímann og svo skrítið þegar þú ert að fylgjast með þessu bara í rauntíma og bara svona, af hverju er allir eitthvað svona, hvað með börnin? Og svo bara lokaru bókasafnunum yfir sumrin og styttir opnunartíma sundlega. Þetta er svo skrítin, mann líður eins og fólki sé bara í einhverju bara valdabarátt, eða skilur eins og þau hafa ekki tíma til að sinna því sem þau eiga verið að gera því þau eru bara eitthvað svona, þetta er ári kostningar. Hvað get ég sagt? Við ætlum að loka landamærunum krakkar. Sem er bara svona það er svo óraunhæft. En svo ég segi ykkur fréttir í þessum töluðu orðum þá er búið að ákveða að málmleitartæki verða notið í öryggisgæslu á framhaldsskólaböllum á höfuðborgarsvæðinu, bara öllum framhaldsskólaböllum að sögn forsvarsmanns öryggi, því að það er einkafyrirtæki sem að sér það að gæta öryggis barnan okkar. Það er mjög ósmekkleg ákvörðun og auðvitað er einhver græða á endanum. Þetta er einhvern veginn eins og í COVID þreytandi. En já, ég ætla að segja það er kannski bara fínt að við séum ekki sérfræðingar. Kannski það bara fínt. Að við þurfum ekki að láta neitt kjósa okkur, þannig að við kannski erum frjálsari í að vera með aðhald við samfélagið sem við sjáum og erum inn í. Já, og bara hætta að hræðast stjórnvöld og bara fara að taka málin í okkar hendur, raunverulega. Mikil verkefni framöndan. Ég þakka ykkur listamönnunum, listakonunum. Ég vona að hvort vekja sig í lagi. Sara Óskarsson og Lóa Hlín Hjálmtýsdóttur, þakka ykkur kærlega fyrir að auka umræðina á Samstöðin í dag með ykkar framlagi. Við höfum kannski ekki náð að leysa öll vandamálin en það er mjög mikilvægt að ræða þau. Takk fyrir komuna. Takk fyrir mig. Og annar kafli þá ólíkur framöndan. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman.
Já, komið sæl og blessuð. Við höfum ekki alveg yfirgefið jarðelda áhuga samstöðarinnar. Þegar gos stóðu hér sem hæst og umhleypingar Grindvíkinga voru hvað mestar, þá var hér eiginlega bara dagleg dagskrá. Og það er ekkert langt síðan við fengum Grindvíkinga í heimsókn sem eru ósáttir við að þeirra frjálsræði og ferðafrelsi hafi verið skert með þeim hætti sem það hefur verið gert. En það er líka bara mjög margt sem er áhugavert við öll þessi eldgos. Menn eru kannski ekki alveg sammála það hvort þetta er sami viðburðurinn eða 2 viðburðir. En gosið sem nú stendur yfir er 9. gosið ef við lítum á þetta sem sama viðburð frá fyrsta eldgosinu við Fagradalsfjall sem var 19. mars 2021. Og þennan daginn skilst okkur að enn gjósi úr 2 gosopum. Margir hafa verið að ræða túristafaktorinn í tengslum við þetta gos núna. Hvort við höfum aftur von á því að ferðamenn geti notið þessara undra í meira náví en verið hefur. En dökka hliðin á þessu er líka hérna mörgum hugstæð. En Þorvaldur Þórðarsson, eldfjallafræðingur, velkomin til okkar. Já, góðan daginn. Ég ætla nú bara svona að byrja á því að spyrja þig sko, vegna þess að þú heyrðir mig kannski í inngangnum tala að það var einhver vafi á því hvort þetta væri allt sami viðburðurinn eða 2 ólíkir viðburðir. Annars vegar þessi eldgos við Fagradalsfjall og hins vegar Sundhnúka eldgosin, lítur á þetta sem einn viðburð? Nei, hvert eldgos náttúrulega er viðburður út af fyrir sig. Já. En svo ef við viljum reyna að skoða þetta aðeins og greina þetta aðeins nánar, að þá er eitt sem er tóldi augljóst, að Fagradalsfjalls eldarnir, þeir voru á einni gosrein sem gengur hætti gegnum Fagradalsfjallið og í áttina Keili. Já. En Sundhnúkseldarnir, þeir eru þarna á þessari rein sem liggur frá Hagafellinu og alveg rétt norður fyrir litla Skógfell. Þannig að þetta eru 2 mismunandi gosreinar. Já. Og hvað þýðir það í raun og veru? Þess að gosrásin sem kemur með kvikuna upp frá geimslóðunum, hvað svo sem það er, þetta eru 2 mismunandi gosrásir. Þannig að það er ein undir Fagradalsfjalli og önnur undir Sundhnúk, það er Sundhnúka reininni. Og hvað þýðir það? Það er einn mjög stór geimir, kvikugeimir hérna niðri, allavega bendar rannsóknir til þess. Og kvikurnar sem komu hvort tveggja þessara elda koma úr þessum stóra geimi upphaflega. En í tilfelli Fagradalsfjalls þá kemur það beint upp. Já. Bara upp úr geiminum og allavega til yfirborðs. En í tilfelli Sundhnúkselda að þá er kvikar fyrir fyrst inn í grinnra geimsluhól sem hefur verið undir Svartsengi hingað til. Já. Og síðan hefur hún setið aðeins þar í einhverjar vikur og síðan hefur hún náð að þróast sem að þýðir raunverkt að hún hefur náð að létta sér nægilega mikið til þess að geta haldið áfram leið sinni upp til yfirborðs og kemur þá upp í þessum gosum sem við höfum verið að sjá á Sundhnúksreininni. Og breytir þetta ferli eitt og sér efnasamsetningu kvikunar? Já, þetta ferli sem gerir að hún verður þróað að verður lægri í efnum eins og magnesíum og hærri í efnum eins og kali og títan. Já. Þannig að við erum að tala 2 mismunandi gosrásir í raun og veru eða leiðir kviku upp til yfirborðs. Kannski einfaldar að segja þannig. Já. Og bara út frá því, þó að þetta komi úr sama stóra geiminum handa niðri, að þá er þetta raun og veru 2 mismunandi atburðir því að þeir eru á 2 mismunandi gosreinum. Já. Áður en ég spyrði svona stærstu spurningar hennar í þessu viðtali og kannski er ástæða þess að ég baði að koma, sem er spurningin hvort við sjáum núna fram á einhverjar mögulega varanlegar breytingar á þessu ferli. En áður en við förum þangað, þá langar mig að spyrja þig aðeins út í gasmengunina. Er hún svona það sem er helst að stríða okkur sem stendur?
Ég, sko, fyrir utan þetta augljósu hættuna sem að stafa af hraunflæðinu, þannig að það gæti náð einhverjum innviðum sem að skipta okkur máli. Já, það er ennþá mögulegt. Já, það er alveg inn í myndinni, sko, og kannski núna hefur það breyst þannig að það er frekar, hættan er frekar í átt að Reykjanesbraut og því sem er á norðanverðum Reykjanesskaganum, þá Vogum og því svæði. Já, þér finnst það ennþá alveg bara raunhafi möguleiki að þetta eldgos sem nú stendur yfir, það geti orðið til vandræða í þeim efnum? Já, það er, sko, hvað hraunflæði varðar. Þetta er, sko, hraunið er kannski ekki nema 3 kílómetra frá Reykjanesbraut. Og ef þetta heldur áfram, ef gosin er að halda áfram, þá náttúrulega endar með því að það hraun nær Reykjanesbrautin rétt eins og horfðum á hraunin í Fagradalsfjalli, það var alltaf nálgast hérna Suðurstrandarveg. Náði ekki allarleið þangað niður eftir því að stóð ekki nægilega lengi. Akkurat. Þannig að þetta er spurningu hversu lengi gosið stendur, því fyrr sem það hættir því minni líkur eru að þetta tegi sig þangað niður eftir. Og þannig og ef við fáum nýtt gos þá hugsanlega verður það á svipuðum slóðum og þá bara spurning hvað upphafsfasin gerir og síðan hvernig það eldgos þróast í framhald af því hvort að það verður hættulegt fyrir þessa innviði eins og Reykjanesbraut og Vogana. En mengunin, hún er, sko, kannski það sem að við þurfum að gefa dálítið góðan gaum og fylgjast dálítið vel með, því hún er skeinuhætt. Og það er ekki bara brennisteinsdíoxíðmengunin. Það sem að gerist í svona eldgosi þegar að kvikan kemur upp til yfirborðs, þá fer hún að raun og veru svona að afgassast, eins og við köllum, þá fara losna gösin úr bráðinni og þau fara mynda gasbólur og þessar gasbólur keyra kvikustrókana og síðan sjáum við gosmökkin rísa upp á kvikustrókanum og það er mestmegnis gas og það er það sem veldur mengun. Og hann eitraði helvíti. Já, og það er, þegar það losnar úr kvikunni þá er brennisteinninn í þessum gosum yfirleitt á formunu brennisteinsdíoxíð eða SO2. En það er líka í andrúmslofti, þá erum við náttúrulega með, eins og við öll vitum, við erum með vatnsgufur og annað, eða vatn sem er í andrúmsloftinu og það hvarfast við þetta brennisteinsdíoxíð og myndar þannig brennisteinssýruagnir. Og það er þessi blámóða sem kemur frá þessum gosum. Þær eru djöfulegar hverju? Segir sér brennisteinssýra eins og klórsýra og flúorsýra og annað er hættulegt efni fyrir okkur. Augulungu? Já, getur brennt augulungu og getur valdið, ef það er í nægilega magni, getur valdið dauða og brennisteinssýran er mörgu sem skaðlegri heldur en brennisteinsdíoxíð. Já. Og þessi móða, hún getur líka verið töluverðan tíma í andrúmsloftinu og þegar í svona gosum það sem þú ert að setja gosmökkur nær kannski nokkra kílómetra upp í loftið, þá getur brennisteinsmóðan verið í nokkra daga, jafnvel í nokkra vikur í andrúmsloftinu áður en hún fellur út. Dugar sko þessi vá sem gæti orðið og fylgir loftmengun þessa eldgos, dugar hún ein og sér til þess að útiloka það að gosi sem nú stendur yfir verði túristagos, að við sem að hleypa fólki nálægt í, bara ef vindátt breytist þá? Það getur verið, það er sérstaklega, þetta hefur dregið verulega úr gosinu, þannig að þá láta alveg minnkar gasmengunin. Já. En þetta virðist vera dálítið gasríkt gos, þannig að það er meiri gasmengun virðist vera meiri gasmengun í tengslum við þetta heldur en það sem við séð áður. Já, er það? Já, svona, bara, ég hef ekki neina tölur um það, bara horfir á það svona og þetta var, kvikustrókarnir voru öflur í byrjun og það hélt aflinu lengur. Þannig í loftmengunarlegu tilliti þá er þetta mögulega varasamasta gosið? Já, ég myndi halda það. Já. Og það er líka, og svo þegar vindar leggja hérna yfir og þannig að fólk býr en þá í Vogum, býr en þá í Reykjanesbæ og Suðurnesjabæ og býr en þá á Stór-Reykjavíkursvæðinu. Við höfum rýnt Grindavík, þannig að þegar að gosin voru nær Grindavík og mengunni lagðist inn yfir Grindavík, þá var það kannski minna áhyggjuefni heldur en er núna vegna þess að það er fleira fólk sem getur orðið fyrir þessu. Og svo er spurningi bara hversu langvarandi þetta gos verður og hversu langvarandi mengunin er. Já.
En eins og ég segi, hún slæm og bara svona sem dæmi, bara til að sýna hvað þetta getur gert. Ekki það að við séum að fara að fá þessa sviðsmynd upp í þessum gosum. En 1783, að þá, það var mikil brennisteinsmóða og við þekkjum það sem móðuharðindin, það út af þessu að brennisteinsdíoxín kom út úr gígunum í Skaftáröldum, breyttist í brennisteinssýruagnir og myndaði þessa blámóðu eða þurra þoku eins og margir kalla það líka, sem að lagðist ekki bara yfir Ísland, heldur yfir svona efri hluta norðurkvelds frá 30 breiddargráðu alveg til póls og allar hringinn. Og allir það er bæði mengunin, hún allir því að uppskerubresta var mjög víða og dauði dánatíðni, það jukust bæði í Evrópu og eins líka hér á Íslandi og búfjársdauði var mikill út af flúoreitrun og bara sem dæmi þegar Norðausturland varð fyrir svona kannski einna mestu mengun fyrir utan vestur Skaftafellssýslur í þessu gosi og það var að því að móðan fór fyrst suður í haf í áttina síðan að Skotlandi og síðan upp með Noregi þar sem hún sökk líka til yfirborðs og síðan kom hún suður eftir með norðanvindum og inn á Ísland. Og sótti í sig veðrið. Já. Og bæði því brennisteinsagnirnar þær taka sér líka halda áfram að hvarfast við vatn og taka þessi vatn og það stækka. Já, þannig að ferðalagið í rauninni eflir eitrunina. Ég geri það mörgu leyti og síðan þegar þetta kemur þarna inn að þá tókum menn eftir því grasið visnaði, mjólkunýtingin í kúm og kindum datt niður, síðan fór dýrin að deyja úr flúoreitrun og það kannski það sem menn veit ekki var það að dánatíðni á meðal fólks á besta aldri á Norðausturlandi jókst verulega á þessum tíma. Var það? Já, þannig að hún var á pari við raun og veru dánatíðni ungbarna og eins líka aldrara. Já. Og menn hafa ekki gefið þessu mikið gaum en ég tel það að vera vegna þess að þetta fólk var að vinna úti. Já. Og þessi móða, hún var viðvarandi allt sumar í 1783 og fólk að anda þessu að sér. Bara tært lunguna inn. Já, svo bara smátt á smátt þá bara veikir það mótstöðuna hjá þér og þetta endaði leiti margt fólk til dauða. Já, það er nefnilega það. Sko, þetta nú ekkert alveg ósvipað ferðalag skils mér að það hafi verið Jávanaustur í Mývatnssveitum síðustu helgi og þar voru menn í göngum og réttum og þar sáu nú veruleg merki þessa mengun Nákvæmlega sama ferli, bara kannski ekki alveg á sama mælikvarða. Það er nefnilega einmitt. Það semst ekki eins mikið magn af mengun en nákvæmlega sama ferli og því að hún barst fyrst við gátum fylgst með því nú getum við fylgst með þessu á gervitúnum og hún fór þarna fyrst suður í haf og síðan upp með Bretlandseyjum og síðan í áttina Noregi og sveigði síðan tilbaka inn til Íslands og kom inn á Norðausturlandi. Og þetta svona staðfestir þessa kannski túlkun sem við vorum með á sögulegum gögnum, hvað var það Skaftárölda? Það er nefnilega það. Þannig auka þessir viðburðir alltaf við og staðfesta þekkingu sem áður hafi. Já, þetta hjálpar okkur við að skilja betur út af hverju þessi hluti gerðust. Já. Þetta eru ótrúlega áhugaverðir tímar, ekki satt? Þetta eru það og við þurfum náttúrulega líka að læra að lifa með þeim. Já. Og það er ekki alltaf bara nóg að vera í viðbragði. Við þurfum að reyna að koma okkur í þann fasa að vera í svona, hvað ég að segja, byggju varnir, ekki endilega byggju varnagarða út alla til þessu, heldur bara að vera tilbúin að takast á við þann vanda sem að getur stafað af þessum atburðum þegar þau verða. Já, en má ég reyna að fylgja aðeins betur eftir pælingunni áðan, spurningunni hvort sýnist að sem sagt gasmengunin sem fylgir þessu eldgosi hún og varasöm til að við getum vænst þess að við sem elskum eldgos og viljum komast sem næst þeim til þess að horfa á þau og njóta þeirra ólíklegt að sá draumur verða veruleika vegna þessara gasmenguna? Ég veit ekki, það fer eftir hvernig við setjum dæmið upp líka og ef að allavega upphafi gosana
ef við gerum ráð fyrir að þesta gos hætti núna fljótlega og við fáum fleiri gos í viðbót, að þá myndi ég halda svona í upphafsfasanum, þá þurfum við að halda okkur dálítið frá þessu vegna gasmengunar, en leið og dregur úr því, þá kannski hægt að vera með að nálgast þetta, en þá verða menn að hafa hug á hvar vindar að blása og vera með þetta þannig sett upp að það auðvelt að koma fólki út. Þannig að þessi tími þar sem við getum lappað alveg upp að gígum og setið og hort á kvikustrókana úr svona handarfjallæða, þeir eru kannski farnir. Já, einmitt. Það er nefnilega það. Heyrðu, þá skulum við Þorvaldur hérna að reyna að takast á við þessa stóru spurningu sem var kannski svona megin ástæða þess að mér langaði að bjóða þér hérna að rauða borðinu hjá okkur. Eru ekki einhverja vísbendingar það núna að það sé að verða breyting á þessum atburðum? Jú, mér finnst það kannski augljósasta vísbendingin er það náttúrulega að núna sem sagt hefur gosið fært sér norður fyrir vatnaskil. Já. Og það er núna gís sem sagt á þeim hluta Sundhnúka reinarinnar sem sem sagt þá norðan við þessi vatnaskil sem liggja yfir Reykjanesskaga. Og fram til þessa þá hefur virkni verið sunnan við þau og svona halla sér frekar í áttir að Grindavík frekar en það norður eftir. En það var þarna stór skjálfti upp úr 10:30 ef ég man rétt, þannig á 22. ágúst. Já. Sem að virðist hafa orðið til þess að leið fyrir kviku sem sagt opnaðist þarna norður eftir. Hann var nefnilega norðan vatnaskila og síðan færði skjálftavirkni sem hún færði sig þarna norður eftir, þannig að það var greinilegt að þenslan var þar meira minna og sama tíma dró bæði úr skjálftavirkni og virkninni á gossprungunni sem var sem sagt sunnan Stóra Skógsfell. Og það endaði með því að hún datt niður og þegar að gosi hófst þarna norðan við, þá hætti virkninni á suðurhlutanum og norðurhlutin tók við og þar hefur virkni verið síðan. Þannig að það er greinilegt, þetta fyrir svona eins og ég sé það, að þarna hefur orðið veruleg breyting á gosrásinni. Og mér þykir mjög líklegt að svo gosrás sem var í gangi í fyrstu 5 gosunum, sem liggur þarna, hvað var að segja, rétt austan við Svartsengi, liggur upp frá Svartsengi og austur upp í svona á þann stað sem rétt suðaustan við Stóra Skógsfell. Þá byrjuðu gosin alltaf þar á svona mjög stuttri gossprungu og síðan lengdist gossprunga bæði til suðurs og norðurs og opnast hún eins og blævængur í hvora átt, sko. En kvikan kemur alltaf upp á sama stað sem að mér spenda til þess að hún hafi þá verið búin að koma sér fyrir í ákveðni gosrás sem hún nýtti sér í hvert skipti til að koma upp og síðan gerist þessi skjálfti þarna og þá verðist eins og hafi lokast fyrir þessa gosrás og ný gosrásmynda sem að núna er þá að flytja kviku upp í gígana sem eru virkir í augnablíkinu. Þá er það stóra spurningin, sko, hvað þýðir þetta fyrir framhaldið? Mér finnst svona langlíklegasta sýnin á framtíðin er það að ef að þetta gos hættir sem við vitum ekki hvenær eða hvort það hættir í bráð og hvort ef við fáum önnur eldgos eftir þetta að þá muni þau sennilega fara þetta norður eftir sem þau nýta sér þá niðri gosrásina. Þá þýðir sem er þá mjög mikil breyting á því sem hefur verið að gerast. Ef að kvikan fer úr þessu grunna geymsluhólfi og beint þarna upp í þessa gosrás sem liggur núna upp í norðurgígana að þá fáu upphafsvasan þarna fyrir norðan. Er það gott eða vont? Einföldum hætti? Það er frekar neikvæð þróun, myndi ég telja, vegna þess að þá erum við komið með eins og við höfum séð í byrjun á þessum eldgosum að það er mest í gangurinn í þeim í upphafi fyrstu klukkustundirnar og þá flæða hraunin til dæmis hratt frá gossprungunum og ná að breiða úr sér dálítið mikið. Og hvaða innviðir gætu verið í hættu? Þá er það náttúrulega kannski fyrst og fremst Reykjanesbrautin og Vogarnir eru þetta heldur ekki langt undan.
og það bara þá spurning sem sagt hversu öflugir eru þessu uppvaxtfasa þá ef að gos verður þarna áfram eða kemur aftur þarna fyrir norðan og hversu langt hraunin fara sko. Og eins og staðan í dag að þá eru nyrstu gígarnir, þeir eru nokkurn veginn 6 kilometra frá Reykjanesbrautinni og hraunflæði eins og það núna, það komið svona 3-4 kilometra frá Reykjanesbraut. Þannig að þetta nú ekki mikil vegalengd en hingað til í þessum umbrotum á Sundhnúkshrauninni þá höfum nú ekki fengið hraun sem eru mikið lengri heldur en 3 kilometrar. Þannig að við þyrftum að fá töluvert öflugra gos heldur en við höfum verið að sjá í upphafi til þess að upphafsfasinn færi að ógna Reykjanesbraut. En svo sem sagt svona seinni fasarnir í gosinu þegar að framleiðinu dregist niður að hversu langt þau hraunir sem að þeir eða það stig gossins að mynda, hversu langt þau fara hraunin, að það snýst dálítið hversu lengi stendur gosið. Og því lengur sem gosið stendur því líklega það að það búið hraun sem eru nægilega löng til þess að fara kannski yfir Reykjanesbraut. Og það ekki rétt sem bent hefur verið á og það hefur einhver áhrif í þessu núna, það svona búið að holufylla, sprungufylla allt sem að hraunið er alls konar kimar sem að hraun hefði áður runnið út í og lengir í runninni ferðalagi eða það er búið að fylla þetta allt, það ekki núna sem breytir að einhverju leyti hraða eða útbreiðslu hrauns eða hvað? Jú, það sko og það er kannski athyglisvert að horfa líka því styttra sem á milli gosa því auðveldar vist næsta hraun eiga með að flæða yfir fyrri hraunin sem voru mynduðust og þannig að þau dreifa sér meira, þannig að við erum konum með ansi stóran hraunfláka þarna fyrir norðan núna en hann þekur náttúrulega ekki alla kíma og alla sprungur og annað en þar þarna til ennþá en því lengur sem þetta heldur áfram því aukast líkurnar á því að hraun ná allavega þetta niður eftir. Veistu hvort almannavarnir eru í einhverju sambandi við til dæmis íbúa í Vogum? Þetta alltaf bara Grindavík sem að svona áhyggjur okkar beinast að? Ég get nú ekki talað fyrir almannavarnir þannig séð eða aðra en ég hef miklar áhyggjur af Reykjanesbraut og Vogum eins og málun að þróast núna og til okkur við þurfum að hugsa þann möguleika að hraun nái hérna niður eftir og við þurfum að vera tilbúin í að takast á við þá áskorun þegar hún verður og hvernig við getum þá og hvað við getum gert til þess að venda bæði þessa innvið og eins líka þá Vogana sjálfa og það ekkert inn að bíða hvað það var þar. Við verðum að fara að hugsa það og allt tala þetta að við þurfum ekki að hafa áhyggjur þessu og áhyggjur hinnu finnst mér vera óvarlegt tal vegna þess að þetta möguleiki og hann kannski ekki svakalega mikla líkur á að gerist en það getur gerst og þá þurfum við að vera undirbúin. Við meðum ekki tala þetta niður. En við hættum ekki heldur gera mikið úr því. Við meðum ekki vera óraunsæ í hvora áttina sem Við þurfum bara að horfa á þetta raunsætt og finnst þetta orða möguleika. Við vitum ekki nákvæmlega hvernig framtíðin verður en við getum gert ráð fyrir því að hún getur þróast í ykkur ákveðna áttir og það yfirleitt þegar maður að hugsa svona hluti að þá oft best að hugsa vestu tilfellin og ef við hugsaum þá vestu tilfellin í þessu dæmi sem við erum að horfa á núna, hvað getur þá gerst og ef það gerist, hvernig getum við þá brugðist við því við getum þá allavega undirbúið okkur og verið með plönin og allt það á réttu. Ertu búin að koma þessum áhyggjum þínum á framfæri við einhverja? Já, ég ræði þetta nú mjög oft og bendi á þetta. Ég náttúrulega hluti af innviðahópnum sem að vinnur í þessu og þar kemur þetta náttúrulega og við leggjum þetta fram og innviðahópurinn hefur miklar áhyggjur af þessu og fann að hugsa þessa hluti og reyna að greina þá sem sagt eftir bestu getu.
og þetta ekki bara sko þetta snýst ekki bara náttúrulega það sem að gerast akkúrat núna. Nei. Heldur sko. Nei. Við erum að fara í eldgosatímabil þar sem við getum búist við svona atburðum á fleiri stöðum á Reykjanesskaganum. Þetta mun endurtaka sig hvort sem það verður í okkar líftíð eða ekki. En þetta verður í framtíðin og þetta mun endurtaka sig að minnst að kosti 7-8 sinnum á næstu 200-300 árum. Og þannig við þurfum bara að fara að hugsa þessa vá og svona dálítið lengri tímaskala og svona reyna að undirbúa okkur eins og best við getum til þess að reyna að takast á þetta því að megi markmiðið náttúrulega að fara þá í aðgerðir sem að stuðla því að það hafi sem minnst áhrif á daglegt líf fólks. Já. Má ég þá kannski spyrja þig pólitískra spurningar, hafa stjórnvöld og yfirvöld kannski ekki gefið þessu þann gaum sem þyrfti að þínu mati? Ég held að fólk allir sé að vakna. Þetta er kannski svona rétt að pólitíska svari. En við megum alveg gefa þessu meiri gaum. Og við megum alveg taka þessa meiri alvöru og ekki bara vera að binda okkur við viðbragð. Allt sem við höfum gert í kringu Grindavík og Svartsengi fram til þessa og það sem við erum að hugsa kannski að fara að gera í kringum þetta eldgos sem núna komið norður fyrir Vatnaskil og þá hugsa Reykjanesbrautina og Vogana. Þetta er viðbragð. Þetta er viðbragð við eitthvað sem er nú þegar gerst. Við þurfum líka að fara að hugsa þetta á miklu lengri tímaskala og vera undirbúin undir svona atburði í framtíðinni og miklu betur undirbúin heldur en núna vegna þess að alltaf þegar við förum í svona viðbragð að þá er verið að gera hlutina mjög hratt og það gefst lítið tími til þess að hugsa og kannski athuga hver eru bestu kostirnir og hvernig getum við gert þetta eins hagkvæmt fyrir samfélagi eins og hægt er án þess að valda kannski truflunum og annað á hlutum og líka hvað þurfum við að gera til þess að tryggja þá það að þessir atburðir sem getur hugsanlega orðið hér í framtíðin á Reykjanesskaganum að þeir hafi sem minnst áhrif ekki bara á Reykjanes fólk sem býr á Reykjanesskaga eða Stór-Reykjavíkursvæðinu þetta er líka kannski allt land og þá er ég nú að tala kannski aðgengi að Keflavíkurflugvelli því að okkar ferðamennska hún byggir á því að við getum viðhaldið aðgengi að Keflavíkurflugvelli. Heldur betur. Þess að sem að sletti á engilsaxneskri tungu, þú myndir vilja sjá að við erum meira proaktív en reaktív í þessari hugsun og framkvæmd. En af því að þú nefnir Reykjanesbrautina og flugvöllin á Keflavík, segjum að nú sé hraun að renna yfir Reykjanesbrautina. Hvernig kemst ég í mitt flug? Fer ég þá Suðurstrandaveg eða hvað þetta heitir? Þá fer alveg eftir því hversu auðvelt er að keyra í gegnum Grindavík. Já. Og hversu örugt menn telji að fara þangað og það getur líka alveg gerst í svona atburðum hefur gerst í fyrri umbrotum á Reykjaneska að hraun í sömu umbrotum flæddi til norðurs og suðurs og til sjávar sitt hvoru megin á skaganum. Og ef það gerist aftur, þá náttúrulega Suðurstrandavegurinn farin líka. Og við getum alveg hugsað, við getum gert eins og við gerðum í Grindavík rutt malaveg yfir hrauntungur og látið fólk keyra en þá heitur hraunun yfir einhverja svona ég er ekki vissum að þú færð kannski ekki, laðar kannski ekki að erlenda það verður virkilega aðlaðandi fyrir þá sem er að plana það að koma til landsins. Það er ekki víst. Ég held að væri miklu nær fyrir okkur að hugsa þetta svona í meiri varanlegri lausn. Já, en ég er að velta fyrir mér getur maður ekki ályktað þar sem að nú virðist hvorki
sígan í rísa, ef maður getur sagt sem svo. Þá held ég að sum okkar langi til þess að álykta að þýðir þetta ekki bara að nú bara setjum við punkt og þetta bara hættið að búið. En þú ert ekki á þeim slóðan. Nei, ég held að það sé nú snemmt að draga þá ályktun. Það er mjög athyglisvert þetta ferli, eins og það er núna. Eftir að gosið byrjaði þá hélt sigið áfram í töluverðan tíma og lengur núna heldur en síðast ef ég lesi þetta rétt. Og síðan var þetta svona að fletjast út og síðan kom smá ris og síðan datt það niður aftur og þetta virðist vera svona tiltölulega flatt eins og það er í augnablikinu. En náttúrulega veðurstöðu fólki Benni og þeir geta kannski svara betur fyrir það hvað þeir telja þetta vera en meðan að það er svona flatt að þá náttúrulega vísbendingi sennilega þannig að það sé ekki kvika safnast fyrir í þetta grunna geymsluhól sem er undir Svartsengi og við verðum bara að bíða og sjá hvort að það ferli hefjist aftur eða jafnvel hvort það hefjist söfnun á kviku einhvers staðar annar staðar. Þetta getur þróast þannig að þessi gosrás sem er í gangi núna, hún bara haldist opin alla leið upp og sé bara beintengt við dýpra geymsluhólfið og kvikan sé bara koma bara beint upp. Ef svo er þá náttúrulega ættum við að sjá breyting á samsetningu kvikunar, þannig að hún ætti þá að vera hærri magnesíum til dæmis og það er náttúrulega eina sem að hjálpar okkur þar var þá efnagreina sýni úr seinni fösum þessa gos og sjá hvort það hefur orðið svona breyting á samsetningu kvikunar. Ef það er ekki þá erum við ennþá að taka eitthvað úr þessu grynnra hólfi sem væri þá mjög kannski óvenjulegt vegna þess að ef allar tölur standast að þá virðist við búin að tæma það hólf fyrir talsverðu tíma því að það var fyrir gosið þá var rétt rúmlega 20 milljónir rúmmetra og miðað það tölur sem ákom út að þá er rúmmál hraunsins orðið verulega meira heldur en þessi 20 miljón rúmmetrar sem því að það komi meiri kvika upp til yfirborðs heldur en hún var í grunna geymsluhólfinu sem líka benda þá til þess að það sé þá eitthvað annað hólf að meira til sem er að leggja til þessa viðbúta kviku. Hvernig þetta liggur allt saman nákvæmlega er erfitt að segja til á kannski á þessum tímapunkti en ég held að möguleitin séu þessir að ef að kvikan hendur áfram að koma upp úr þessu dýpra geymsluhólfi, landris byrjar ekki í Svartsengi ef það byrjar einhvers staðar annar stað þá erum við að búa til nýtt svona grunnstætt geymsluhólf. Ef að það gerist ekki og þetta hættir þá náttúrulega er möguleikar á að þessi umbrot hætti en svo lengi sem að gosrásin helst opin og gosi heldur áfram að þá náttúrulega er svo möguleiki að við bara myndum þá bara stöðu að gosrás frá dýpra geymsluhólfinu upp í þetta grynnra og þá getur þetta haldið áfram í dágóðan tími viðbót því að það er svona ástandið þar niður er allt öðruvísi heldur en ástandið var í þessu grunna geymsluhólfi. Kannski reyna að skýra það aðeins. Í þessu grunna geymsluhólfinu þá pumpuðum við inn ákveðnu magni og þegar við náðum ákveðnum punkti og þá vorum við konur að þolmörkum þaksins á því geymsluhólfi og þá brast þakið og kvikan kemur upp í eldgosi og síðan þegar þú tæmir það hólf að þá hættir eldgosið og þá fer að fylla aftur í hólfið og endurtekur söguna. Þannig að þetta var svona eins og þú veist að fylla blöður og síðan tendurana, fylla blöður og tendurana. En ef þú ert komin í þetta stærra geymsluhólf og með beintengt við það að þá ertu með allt aðra stærð. Þetta hólfið svona það byrð 10 kílómetrar í þvermál og inniheldur kvikumagn sem er einhverjir 10 rúmkílómetra. Það er miklu meira kvikumagn. Við vorum að tala 20 miljón rúmmetra
og 1 rúmkilometr 10 í 9. rúmmetrar. Já, einmitt. Og eru þá 1000 sinnum stærri heldur en það sem er í þessu grunnahólfi þarna. Og þannig að það er greinilega nóg af kviku sem að getur hugsanlega þá komið upp til yfirborðs. Og það ræðst náttúrulega á þrýstingsástandinu sem er í þessu dýpra geymsluhólfi. Og hversu mikið yfirþrýstingur er í því og það stjórnar því hversu mikið af kviku getur komið þar upp og eins líka eins og gerðist í Fagradalsfjallseldum að sérstaklega í fyrsta gosinu sem að framleinin í því gosi var mjög lítil. Við erum að tala í upphafsfasa þessara gosa sem við erum búin að vera að horfa á Sundhnúksreininni. Þá erum við að tala kannski bilinu svona 700 til 1000 rúmmetra á sekundu í upphafinu. Í Geldingadala gosinu 2021 þá byrjaði það bara í 4 rúmmetrum á sekundu. Já. Sem það er mikill munur á það. Heldur betur. Og það er svona, það er greinilega ekki neitt svakalega mikill lífþrýstingur á kerfinu þar. Nei. Ekki með hvernig það hefur verið síðan. Það er svona, kannski samlíkingin þar er sem sagt, þú veist, eða út með yfirþrýsta blöðru, að þá sem sagt, út með aðeins yfirþrýsta blöðru og stakst pínlítið gat á hana. Og þá lekur náttúrulega loftið út og svipað hefur gerst í þessu stóra hólfi þegar að Geldingadalagosi fór í gang. Að þá var stungin bara pínlítil hóla á þetta stóru kvikugeymslu þarna niðri og kvikan bara lag út í rólegheitunum. Og hún náði að leka allavega til yfirborðs í eldgos sem stóð í 6 mánuði. Já. Núna er sérstaklega, þegar við horfa sérstaklega kannski þessi fyrstu gosin þarna þegar við vorum að fylla þetta inn í Grynnra-geymslu þá byrjuðu til mikinn yfirþrýsting. Og síðan skerðu bara á blöðruna og gusan kemur upp með miklu látum og miklu flæði. Þetta tæmist líka á 1-3 og þá voru gosin stutt. Síðan er spurning hvað gerist í þessum gosum eins og sem voru í maí í mars og maí og síðan núna í ágúst sem að vera standa lengur heldur en fyrstu gosin. Já. Og það er rúmmáli á hrauninu líka töluvert meira heldur en rúmmáli sem að var í þessu grunna geymsluhólfi. Þannig það er eins og þetta hafi þróast þannig að við skárum gat á þessa mikið yfirþrýstu blöðru sem er Grynnra-hólfið, tæmdum hana mjög fljótt, en það hélt áfram að leka úr dýprahólfuna og við heldum þá gosinu í þennan tíma sem að þessi gos stóðu. Já, þannig að líkurnar á því að líkur á goslokum, þær eru mjög litlar. Eins og staðan er núna þá er ekkert sem að bendi til þess að þetta sé að fara að hætta. Því miður. En mér langar aðeins bara rétt til þess að taka það saman í lokin, Þorvaldur. Við erum að tala hér við Þorvald Þórðarson, eldfjallafræðing um svona það nýjasta sem jarðvísindamenn er að velta fyrir sér gagnvart Reykjaneseldunum. Svo það sé sagt, ekki síst nefni þetta fyrir útvarpshlustendur samstöðvarinnar. En við ræddum á þann að gasmengunin er sumpart meira áhyggjuefni úr þessu gosi heldur en fyrir gosum og þú lýsir áhyggjum þínum af Reykjanesbraut og Vogum. Ég hef ekki upplifað það svona í fréttaflutningi alveg undanfarið að það sé ástæða til þess að hafa miklar áhyggjur. Hafa einhvern veginn breyst þessar áherslur með upplýsingagjöf eða er verið að halda okkur öllum svolítið svona aðeins og svölum kannski? Nú veit ég ekki en við það sem við höfum verið að horfa á og upplifa. Ég var var nú bara á sunnudaginn á Stóru-Reykjavíkursvæðinu og þá fann maður alveg á bara bragði í munninum. Já, einmitt. Og sem þýðir það að þú ert komið brennisteinsmóðumengun. Þetta er ekki, þetta er satt brennisteinssýra sem er þarna. Og þó svo brennisteinssýra í tiltölulega litlu magni í stuttan tíma ger ekki mikinn skaða. En ef við förum í
í gos sem að stendur lengi og við erum að endurtaka þessa atburði aftur og aftur, þá getur skaðinn fara að safnast upp, þá ertu náttúrulega berskjaldaði fyrir þessu kannski mjög langan tíma. Og svona langvarandi áhrif í langan tíma, þau geta orðið til þess að fólk fari að missa heilsu. Já, þannig að þeir sem eru viðkomið fyrir þurfa mjög vel að passa á lokaða glugga og allt það. Ekki sofa við opin glugga, því þú veist ekki hvað getur gerst yfir nótt, allavega ekki meðan gos er í gangi. Einmitt. Og bara sem dæmi þá á stóru eyjunni á Hawaii, þar var gos sem var kennt við Pu'u, eða sem sagt eldkeiluna sem er í óinu á orðinu volcano, þegar hún var á korti, sko, þannig að hann kem nú nafni til, sko, Pu'u á Hawaii, sko, er keila og vísa bara í óið á. En þetta gos stóð í 35 ár. Það var alls ekkit öflugt gos. En var stöðugt og svona pumpaði alltaf út ákveðnu magni af brennisteinsdíoxíði sem síðan hvarf upp við andrúmsloftið og myndaði brennisteinssýruagnir sem að síðan bárust eftir vindum frá eldstöðunum. Og það eru miklu staðvindar á Hawaii, þannig að þetta fór nú fyrst og fremst í vesturátt, eða svona fyrst í suðvestur og síðan upp með vesturströnd stóru eyjunnar. Og það er svæði sem heitir Kona og þar er þéttbýli sem er svona með þeim stærri á eyjunni. Og bara strax upp úr 2000 þá fórum menn að taka eftir því að börn á þessu svæði voru oftar með astma heldur en annars staðar. Þetta að fara að hafa áhrif á sem sagt hvernig lungun voru að þroskast í börnum og hæsta tíðni á astma í Bandaríkjunum í dag er á þessu svæði. Og þetta telja menn vera beina afleiðingu af þessari stöðugu mengun sem var þarna þá í þessi 35 ár. Hún er nú dregið úr núna því að gosið hætti, sko. Og ég er ekki að segja að þetta sé að fara að gerast á þessu svæði, en raun og veru samt sem að benda á að það er langvarandi ástand sem að svona mengun að hún getur valdið einhverjum sem sagt veikindi hjá fólki sérstaklega í öndunarfærum. Já, sko, ég held að það sé ekkert launungamál að mörg okkar breyta ekkert hegðun okkar þótt þessi svifryksmengun, við bara förum okkar fram. En sem sagt, ef það koma meldingar mikla mengun, gasmengun vegna þessara eldsumbróta þá eigum við skilyrðislaust að taka það alvarlega. Já, ég fór til hérna móður mína sem býr í Garðabænum og sagði henni að loka öllum gluggum á sunnudaginn. Bara til, því að það er náttúrulega ein leiðin til þess að koma veg fyrir þetta, komast inn í hús og reyna að halda sig frá þessu. Náttúrulega þetta verður líka að setja upp grímur ef út í það er farið. En við þurfum að fylgjast með þessu og við þurfum að ekki hunsa þetta. Og hvað vísindaheimin varðar, þá þurfum við líka að skoða þetta mjög vel, fylgjast mjög vel með og reyna líka átt okkur á hvaða áhrif þetta getur haft á heilsu fólks. Já. Þakka þér kærlega fyrir komuna, Þorvaldur Þórðarson, eldfjallafræðingur. Já, bara takk fyrir mig. Vona að áhorfendum og hlustendum hafi fundist þetta fróðlegt, en við víkjum að öðrum sálmum. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, við vorum aðeins að ræða svona sögu vinstrisins hérna í gær við Einar Már Jónsson, professor í Sorbonne.
svolítið með sjónarhótt kannski í Frakklandi og Evrópu og kannski eiginlega bara frá svona eftirstríðsárunum og hvaða áhrif síðan 68 uppreisnin og fleira hafði á vinstrið og svo hvernig eiginlega vinstrið konaði niður og nýfrjálshyggja tók við. Og við ætlum að tala áfram sögu vinstrisins en nú ætlum við að vera með fókusin hérna heima og fókusin líka kannski á róttakari hluta hreyfingarinnar, kommunista eða róttakari sósíalista og það var að koma út bók hjá sögufélaginu eftir Skafta Ingimarsson sem hingað kominn. Nú blakta rauðir fánar, saga kommunista og sósíalistahreyfingarinnar á Íslandi 1918 til 1968. Sko það sem öðruvísi á Íslandi heldur en á Norðurlöndunum það að róttækari sósíalistar hérna voru svona meira afgerandi í baráttunni og höfðu meiri tök í verkefnshreyfingunni heldur en kratarnir og mörguleiti að stundum langt tímabil þar sem að róttækari hlutin var raunverulega stærri á þingi þegar á leið og líka bara í nýlegri tíðar, fleiri VG-liðar á þingi heldur en í Samfylkingunni. Jú. Ertu að leysa þessa ráðgátu? Akkur þetta svona í Íslandi að þessi róttækari sósíalistar hafi verið raunverulega haft meiri áhrif í íslensku samfélagi heldur en kratarnir? Já, ég er að velta því fyrir mér af hverju þessi hreyfing var svona öflug á Íslandi miðað við nágrannalöndin meðal annars og ef maður speglar hana við það sem er að gerast á Norðurlöndum á sama tíma þá eru jafnaðarmannaflokkarnir sterkastir í Skandinavíu, þar sem í Noregi, Svíþjóð, Danmörku en svona róttækir vinstriflokkar eru hins vegar öflugir á Íslandi og í Finnlandi og ég held að hafi hitt einmitt naglan á höfuð að það er ein megin skýringin eru ítök róttæka armsins í verkalýðshreyfingunni og þetta er bara mjög áberandi þegar maður skoðar þessa sögu að þar sem að þessir flokkar eru með ítök í verkalýðshreyfingunni og stjórna jafnvel verkalýðsfélögunum að þar ná þeir árangri þar sem það er ekki að þar eiga er kannski frekar á brattan að sækja. Það sem eins og er í Danmörku, Noregi og Svíþjóð þar sem að sósíaldemókrataflokkarnir alþýðusambandið er yfirlega sama fyrirbrigðið lengi og miklu lengur en hér. Það var náttúrulega þannig alþýðusambandið og alþýðusflokkurinn var sama fyrirbrigði. Akkurat. En það því linti hér. Akkurat. Herðu, en segðu mér þessa sögu, hvernig stóð á því að róttækari sósíalistar náðu svona sterkri stöðu í verkalýðshreyfingunni? Sko þetta náttúrulega, bókin byrjar 1918 og þá eru það íslenskir námsmenn í Danmörku sem að í rauninni koma síðan með þessa hugmyndafræði kommunismans til Íslands. Náttúrulega mikil ólga í Evrópu eftir lok fyrri heimsstyrjaldar og það er hópur námsmanna sem er við nám fyrst í Kaupmannahöfn og svo í Berlín. Byltingin í Sovétríkjunum fersk. Já, akkurat og sem náttúrulega, hvað ég ættu við að minna hlustendur á það hversu stórkostleg tíðindi svo bylting hefur verið fyrir alþýðu allan heim. Algjörlega. Að alþýðan tæki völdin. Já, sem hafði ekki gerst áður. Og þessi náttúrulega byltingin í Rússlandi, hún sló í rauninni tónin fyrir bara pólitíkina í álfunni og það má alveg færa rauk fyrir því að saga Sovétríkjanna spannar alveg frá 1917 til 1991. Þetta er bara lungin úr 2000-öldinni og þannig að áhrifin voru alveg gríðarleg. En sem sagt það eru íslenski námsmenn sem eru á meginlandinu sem að falla fyrir þessari hugmyndafræði og koma síðan með hana til Íslands og það eru náttúrulega lykilmennirnir eru Brynjólfur Bjarnason og Einar Olgeirsson. Ársæll Sigurðsson er líka í þessum hópi og auðvitað fleiri. Hendrik Ottosson til dæmis. En Brynjólfur og Einar eru þeir sem að svona gerast í rauninni boðberar
sósíalismans á Íslandi. Þeir eru við nám í Þýskalandi og þýska stjórnin henni tekst að festa verðgildi Marxins í 1923 og þá verða þeir að hverfa frá námi, þannig að þeir koma próflausir heim en það sem sagt var bara út af því að þeir höfðu ekki lengur efni á því að vera úti. Brynjólfur kemur til Reykjavíkur, Einar fer norður til Akureyrar og þar byrja þeir að búa það fagnaðareyrandi ef við getum orðað þannig. Og starfa við og nálægt verkalýðshreyfingunni. Já. En þeir náttúrulega gefa alls konar út og fleira. Já. En þín saga byrjaði 1918 og það var nú bara 2 ár síðan að Alþýðusambandið var stofnað og þar með Alþýðuflokkurinn. Þá voru komnir nokkur verkalýðsfélög og svona vísir að því, langt í það að verkalýðsfélögin hefðu samningsrétt og hefðu svona lögformlega stöðu, en hreyfingin er komin vel á skrið áður en að þessir menn mæta til leiks. Já, og hún er sem sagt, og sérstaklega myndi ég segja þegar sem sagt á Suðvesturhorninu sko. Að Alþýðuflokkurinn er auðvitað og Alþýðusambandið eru bara eitt og það sama á þessum tíma og þannig Alþýðuflokkurinn stjórnar verkalýðsfélögunum á höfuðborgarsvæðinu. Má ekki segja það að Alþýðuflokkurinn hafi bara verið stjórnmálaarmur Alþýðusambandsins? Jú, það má líka segja það sko. En staðan aftur á móti fyrir norðan eru önnur. Þar er Alþýðuflokkurinn og í rauninni ekki búinn að kasta netunum. Og þannig þegar Brynjólfur kemur til Reykjavíkur þá stendur hann frammi fyrir því að kratarnir stjórna verkalýðsfélögunum og það er svo það er miklu erfiðara fyrir hann að komast þá og kommunistana að komast að borðinu heldur en fyrir norðan. Þar kemur Einar í rauninni bara nánast að ónumdu landi sko. En verður maður ekki samt að hafa í huga þegar þú segir að þá stjórnuðu kratarnir verkalýðshreyfingunni að það er kannski ekki, það er svona hugmyndi sem við hefðum í skilin á milli krata og sósíalista eins og var síðar. Svona á þessum tíma var þetta kannski svona degla, voru margir inn í Alþýðuflokknum sem náttúrulega horfðu til rússnesku byltingarinnar og fannst það stórkostlegt. Já, Ólafur Friðriksson. Það var ekki komin þessi bara höfnun á róttæku sósíalisma og kommunisma inn í Alþýðuflokkin á þeim árum. Nei. Það gerist við klofningum. Já. Og bara nákvæmlega þannig að það svona Alþýðuflokkurinn þessum tíma er svona suðupottur sem að rúmar alls konar hugmyndir. Já. Og Brynjólfur fer og reynir að starfa þar inni? Hann reynir það en sem sagt Einar brautryðjandi starfi sem að Einar vinnur fyrir norðan er eiginlega svolítið ótrúlegt þegar maður skoðar söguna sko. Hann kemur til Akureyrar 24 og stofnar jafnaðarmannafélag Akureyrar jafnaðarmannafélagið á Akureyri og svo vindur hann sér beint í það að stofna verkalýðsfélög alveg frá austur til Húsavíkur, vestur í Skagafjörð og allavega í Hrútafjörð og 1925 er Verkalýðssamband Norðurlands stofnað og þegar hann fer síðan úr bænum, flytur til Reykjavíkur þegar kommunistaflokkurinn stofnar 1930 að þá er hann í rauninni búinn að búa til svona samtök sem að kommunistarnir síðan stjórna. Verkalýðssamband Norðurlands verður í rauninni ein svona mesta stoðin í starfsemi kommunista á millistríðsárunum sko. Og langt í það að það verði svona undir framsóknarmönnum eins og Eining Iðja held ég hafi verið litið á það svona eftir 1970 hafi tilheyrt þeim armi. Já, menna alltari tímar sko. Alltari tímar. Og en þú veist, þetta er alveg magna, hann er alltaf bara kottnungu maður þegar hann er að gera þetta, hann er 22-23 ára sko, þegar hann hellir sér út í verkalýðspólitíkina. Og þannig að það er, þú veist, hann var mikill ræðumaður og hann hafði áhrif á fólk og það eru margir stjórnmála leiðtogar vinstrihreyfinganna sem að svona lærðu fræðin eiginlega á hnjánum á honum. Já, hann var alveg fljúandi mælskur og svona hún var lagið að höfða til tilfinningafólks líka sem ræðumaður
og ég held svona ef maður horfir yfir sviði sko þá á 20. öldinni þá var hann kannski sá stjórnmálaforingin sem var kannski næsti að svona vera einhvers konar alþýðuforingi sko á þessum tíma en staðan í sko Reykjavík allt önnur. Það bara koma Brynjólfur og Brynjólfur líka annarra gerðar. Hann annarra gerðar. Svona hæglátari maður. Já. Meiri maður bakarbyrgjana og svona spjáls maður og mann. Svona, og hann var náttúrulega mjög viljasterkur og líka sko hann svona lifði í hugmyndafræðin held ég að við getum sagt sko. Hann stúderaði marxisman mjög markvisst í sínu námi í Berlín og lifði bara dálítið svona samkvæmt því. Þannig að það má segja sko Einar og Brynjólfur vega hvern annan dálítið upp í sögu þessarar hreyfingar. Það er líka svolítið góðsögn hreyfingarinnar en þeir hafi verið svona gott par að verið. Já, það er þeir voru betri saman en í sikuru. Já, og en það náttúrulega breytir því ekki að þeir voru á margan hátt ólíkir menn og tókust á völd og áhrif. Bara það var tekist á völd og áhrif í þessari hreyfingu eins og öllum öðrum stjórnmálaflokkum. Þegar þeir koma til landsins, ef við horfum það frá, þá var náttúrulega eins og ég sagði, þá var Alþýðusambandið búið að stofna, það er svona verkalýðshreyfingin komin á skrið og að berjast fyrir því að fá bara viðurkenningu á hlutverki sínu sem að suminleyti hafði verið viðurkennt í Danmörku og víðar og þannig að eitthvað slík barátta sem er í gangi. Sáu menn fyrir sér að þeirra hlutverk væri það að starfa inn í Alþýðuflokknum og verkalýðsfélögum og Alþýðusambandinu og færa það svona til meiri róttækni og passa að það er ekki borgarlegt eða sáu menn fyrir sér að þetta myndi ekki ganga upp saman til lengri tíma því að vera menntaðir í Þýskalandi þá náttúrulega komaður með heim átök á milli kommunista og sósíaldemókrata. Já, og þetta var tekist á í hreyfingunni og Brynjólfur fór fyrir þeim armi flokksins sem var síðan Sparta í Reykjavík sem var stofnuð 1926. Það var hópur sem stemdi að því og vildi að það er stofnaður og róttækur leninískur kommunistaflokkur, bara samkvæmt leninísku fyrirmyndinni. Það var alveg skýrt markmið að þeirra hálfu og Brynjólfur fór aldrei leynt með það. Einar var aftur á móti meira svona tvístígandi og þetta helgast meðal annars af aðstæðunum hversu ólíkar aðstæðunar eru í Reykjavík annars vegar og fyrir norðan hins vegar. Fyrir norðan þá þurfti Einar hreinlega að vinna með til dæmis framsóknarmönnum, vinstrisinnum framsóknarmönnum og fleirum til þess að búa til þessa svona öflugu hreyfingu sem að þar kemur fram í jafnaðarmannafélaginu. Staðan var kannski önnur svolítið hérna í Reykjavík. Brynjólfur og félagarnir í Spörtu komu bara eiginlega allstaðar að lokuðum dyrum sko. Það var þeir sem réðu ríkjum í Alþýðuflokknum á þeim tíma, Jón Baldursson og fleiri, að þeir voru bara alveg ákveðnir í því að Rússland og leninismin yrði ekki fyrirmyndin sko. Þannig að þetta eru ólík sjónarmið sem eru uppi í aðdraganda stofnunar kommunistaflokksins og það eru þessar tvær fylkingar. Annars vegar Sparturjarnir í Reykjavík sem Brynjólfur fer fyrir og hins vegar þeir sem voru í jafnaðarmannafélaginu fyrir norðan sem að mynda flokkin sko. Þá er þetta annars vegar þeir sem horfa til svona hugmyndafræði og að greina það kannski að liggur við að maður getur sagt að svona bók hvert eigi að fara og svo hins vegar praktíski baráttumaður sem hefur tekið þátt í að byggja hreyfingu og veit að á þeirri leið gerir maður alls konar kompromi að við getum unnið saman að sameiginlegu markmiðum þótt að við séum ekki sammála allt. Algjörlega. Sem að hins vegar kannski sófakominn, hann vill ekki vera með neitt í sófanum nema hann sem bara sammála mér upp á 100. Já, og þetta er það sem var tekist á í aðdraganda stofnunar kommunistaflokksins og að því að þessari hreyfingu hefur stundum, ekki alltaf en stundum verið lýst þannig að það hafa bara allir verið sammála til að byrja með og allir gengi í takt og
og verið bara alveg staurblindir kommunistar en þú veist, það var ekki þannig og það í rauninni Þetta ekki bara vanlið á milli hvort að Rússland sé fyrirmyndin eða sósíaldemókratían heldur þetta líka ólík sjónarmið það hvernig við eigum að heyja baráttuna á Íslandi. Algjörlega. Það bara einir róttakari eru þarna megin sem að vilja á meðan að það meiri vilji til sem að síðar var kallað stéttasamvinna krataminn. Já, og Einar í því hlutverki að hann í rauninni vill stofna svona breiðari vinstri sinnaðan flokk. Hann vill höfða til ekki bara kommunista og heldur líka til þess að hann kallaði vinstri jafnaðarmenn eða vinstri sósíalistar sem sagt í alþýðuflokknum en Brynjólfur var ekki kannski á þeirri línu og þetta snerist átökin og svo ferða þannig í aðdraganda. Eftir að skýra það sem að síðar gerist því að þarna á milli verður síðan til alls konar sameiningar og tilraunir til þess að búa til einhverja brú frá kommunistunum yfir til róttakari sósíalista í Akkurat. Og Brynjólfur er sem sagt Sparta í Reykjavík, jafnaðarmannafélagi Sparta sem Brynjólfur fer fyrir að Brynjólfur og félagar, þeir verða tengiliðurinn við Moskvu en Einar og félagar eru það ekki og þannig það fer þannig í aðdraganda stofnunar kommunistaflokksins að Brynjólfur verður ofan á í valdabaráttunni og það hann sem að hefur forgöngu það að kommunistaflokkurinn er stofnaður. Einar aftur á móti svona dregur lappirnar einfaldlega af því að hann var á móti því að stofna flokkin í því formi sem að var þessi svona harði kommuníski, leniníski flokkur. Hann vildi í rauninni, ég stundum sagt að hann vildi stofna sósíalistaflokkin sem var stofnaði 1938, hann vildi stofna hann þegar árið 1930. Má þá segja það að Einar hafi haft sitt fram á endan? Já, hann og bara pólitíkin þróaðist bara þannig að hans skoðanir verða ofan á, við getum alveg sagt að hans skoðanir eru orðnar ofan á innan flokksins svona 1935, 34-35, þá voru mikil innanflokks átök búin að eiga sér stað, en skoðanir Einars verða ofan á og það hann sem að mótar síðan stefnuna til lengri tíma. En það mikilvægt að hafa það líka samt í huga að Brynjólfur var svona hann var allur í hugmyndafræðinni og svona hann virðist að hafa litið á það sem sitt hlutverk að halda flokknum á línunni og aðalatriði hans auga var að starfsemi flokksins að samrýmast kenningum leninismans. Einar var kannski svolítið frjálslyndari hvað þetta varðar þó hann yfirgefi leninismann aldrei En það erlend málefni hafa líka áhrif á þróun þessar hreyfingar fram að seinni heimsstyrjöld og í henni og þá verða Finnlandsstríðið og Finnland, sem að leiddi til þess að sótt enn frekari rök í því að einangra kommunista bara frá öllum áhrifum og aðri flokkar bara höfnuðu þessar hreyfingu eins og höfðu kannski einhver leyti gert áður og það voru kommunistar í svipari stöðu og sumir flokkar hafa verið í Evrópu bara nýlega þar sem að aðri flokkar segist bara ekki hægt að eiga samskipti við það, þetta ekki lýðræðislegi flokkar til ekki okkar lýðræðislega kerfi og við bara ræðum ekki við það og enn frekar þegar að verður griðasáttmáli Hitlers og Stalin og innrás í Finnland. Hvað áhrif hafði þetta á þróun hreyfingarna? Leiddi þetta til þess að Moskvukommannir mistu eiginlega áhrifavald sitt? Heldur það? Ekki strax. Það var mikil deigla á árunum frá því að flokkurinn stofnaði 1930 fram til 38. Tekist á völd og áhrif og bara stefnu innan hreyfingarinnar. Og Einar verður ofan á í lokin og
síðan sem sagt sósíalistaflokkurinn stofnaður 1938 og það sem sagt þegar Alþýðuflokkurinn klofnar. Héðinn Valdimarsson segir sig bara hreinlega úr og hans stuðningsmenn segja sig úr Alþýðuflokknum og það stofnaður nýr flokkur sem sósíalistaflokkurinn. Og kommunistaflokkurinn gengur þar inn? Og kommunistaflokkurinn gengur þar inn, hann bara lagður niður. Þannig að Héðinn hefur líklega klofið vegna þess að hann hefur vitað að þetta væri möguleiki, það ekki, eða gerðist það bara eftir á? Já, sko þetta nefnilega, stundum hefur þetta verið sett þannig upp að sko Einar og Brynjólfur hafi borið ábyrgð á því að Alþýðuflokkurinn klofnaði sko, en það sem var að gerast í Alþýðuflokkurinn á þessum tíma að það er verið að finna í rauninni arftaka Jóns Baldvinssonar sem hafi verið formaður flokksins og það annars vegar Stefán Jóhann Stefánsson sem að síðar varð formaður Alþýðuflokksins og Héðinn sem eru að bara keppa formannsæti sko. Og það er persónulegt að það er líka hugmyndalegt líka hugmyndafræði, já. Stefán er svona meira til hægri eða? Já. En Héðinn er formaður Dagsbrúnar og hann átti sér þann draum að sameina alla íslenskra vinstri menn í einum flokki. Og svo bara á þessi klofningu sér stað í Alþýðuflokknum og sósíalistaflokkurinn stofnaður. Og sem sagt þá kommunistaflokkurinn lagður niður og sósíalistaflokkurinn var aldrei aðili að Komintern, ólíkt kommunistaflokknum áður fyrr sko. Þannig að það er bara alveg grundvallarmunur. En svo líður ekki nema 1 ár að þá auðvitað skellur stríðið á og síðan ráðast Sovétmenn inn í Finnland þarna veturinn 1939-40 og þá sem sagt klofnar sósíalistaflokkurinn bara eiginlega alveg leið sko. Og þetta var kallað á sínum tíma Finnagaldurinn. Það var nafni sem íslenski kommunistar gáfu því sem þarna var að gerast. Það náttúrulega reis Þetta hefur verið notað til þess að einangra þá. Já. Með því að láta þá bera ábyrgð á innrás Rússa eins og... Akkurat. En það var samt þannig að sko, og því var haldið fram að þeir höfðu bara fengið fyrirskipanir frá Moskvu að gera þetta og gera hitt sko á þessum tíma en það var samt þannig að þeir svona sko þeir fóru þá leið að þeir lýstu yfir hlutleysi gagnvart innrásinni og það var ekki í anda þess sem var boðað í Moskvu sko. Það átti náttúrulega bara að styðja og tala fyrir innrásinni en Einar og Brynjólfur voru þetta að reyna að halda flokknum saman og vildu gera málamiðlanir við Héðinn en það bara tókst ekki og þannig að flokkurinn klofnaði bara rétt rúmlega ári eftir að hann var stofnaður en þetta var auðvitað mikið áfall fyrir flokkinn og heimildirnar sem ég hef skoðað sko, þær benda til þess að Þjóðviljinn hafi verið mjög hætt komin á þessum tíma þar sem hann var alveg við að verða gjaldþrota. Fólk sagði bara áskriftinu upp alveg í stórum stíl en svo breyttustu vindarnir í stríðinu Allt í einu var Stalin bandamaður okkar. Akkurat og þá líka breyttustu viðhorf eða stefna getum við sagt sósíalistaflokksins í stríðinu og líka viðhorf landsmanna til stefnu flokksins sko. En klofningur sem varð út af þessu málum jafnaði hann sig? Sko það er erfitt að segja til það er alveg ljóst að stór hluti stuðningsmanna Héðins sem var fyrst og fremst hérna á Reykjavíkursvæðinu að hann yfirgaf flokkinn en það virðist vera eins og þeir sem að höfðu komið með Héðni að stofnun sósíalistaflokksins og byggu út á landi þeir hafi miklu frekar verið setið áfram eftir í sósíalistaflokknum og ekki allir sem fóru ekki endilega tilbaka yfir í Alþýðuflokkinn eða? Nei, en ég held svona lungin af þeim held ég hafi gert það en ekki allir, það held ég alveg pottþétt en sem sagt eftir situr að sósíalistaflokkurinn varð miklu öflugri pólitískari hreyfing heldur en kommunistaflokkurinn var hann var bara miklu fjölmennari og það var búið að leggja grunninn að starfi sósíalistaflokksins auðvitað á þessum 8 árum sem liðu þegar meðan að kommunistaflokkurinn starfaði þú veist það var búið að stofna flokksdeildir víðsvegar um landið þannig að það var komin svona þessi stofnanalegi
grunnur sem að flokkurinn byggði í rauninni á. Hann var raunin til. Og fekk líka með þessu svona sterkari ítök inn í verkalýðshreyfinguna? Algjörlega. Og sem að varð síðan í framhaldinu að þá eiginlega verða sósíalistar ráðandi í verkalýðshreyfingunni. Þannig að til dæmis sjálfstæðismenn telja það vera svona þegar komið út í kaldastríði vera bara eitt af meginverkefnum sínum að draga úr áhrifum sósíalistinni í verkalýðshreyfingunni og tróða sér þar inn. Með því að breyta VR í verkalýðsfélag og með því að gera raunverulega vera með lista í framboði í verkalýðsfélögum. Við reyndu oft við Dagsbrún, oft í samvinnu við kratana að ná bara Dagsbrún af sósíalistunum. Já. Og þetta var náttúrulega alveg gríðarlega hörð átök en það verður svo mikil breyting á styrkleika hlutvöldunum milli Alþýðuflokksins og Sósíalistaflokksins svona 1940-46 að þá á þessum tíma þá verður Sósíalistaflokkurinn stærri heldur en Alþýðuflokkurinn og tekur í rauninni forystuna sömu leyti á vinstri væng íslenskra stjórnmála. Og það síðan eiginlega yfirleitt alltaf að þá eru þessi róttakari flokkurinn stærri eiginlega þangað til að Samfylkingin stofnuð og þá kemur bara svona smá tímabil en það er strax eiginlega eftir hrun að þá verður eiginlega VG aftur stærra. Þannig að það eiginlega frá þessu tíma það eiginlega reglan á Íslandi að róttakari flokkurinn stærri. Já, ég meina allavega hvað var þetta tímabil sem ég að fjalla í bókinni, þá það þannig sko. Og eftir það sem ég að benda á að eftir 68 þá eiginlega Alþýðuflokkurinn aldrei stærri. Það kannski, ég manna ekki alveg hvernig það var þegar það leit út eins og Jón Baldur myndi vinna kosningasigur 87 en síðan klofnaði Sjálfstæðisflokkurinn og það svona rann honum úr greipum og Alþýðubandalag var stærra, þeir voru með jafnmarga þingmenn 78 munar einhverjum prósentustigum en ég held að svona meginreglan hafi verið Alþýðubandalag var yfirleitt stærra heldur en Alþýðuflokkurinn. Og Alþýðuflokkurinn klofnaði oftar, hann átti eftir að klofna aftur þegar Alþýðubandalagið stofnað, hann klofnaði Samtök frjálslyndra og vinstri manna og yfirleitt klofnar hann sko til vinstri og þetta var eins og útskýrt fyrir mér, þannig kannski berða undir þig, að þá gerist klofningur þannig að alltaf sagt að vinstri menninni séu að klofna, sósíalistarnir séu að kljúfa, en málið það að flokkurinn færist alltaf til hægri þannig að það verður óbærilegt fyrir sko vinstri menn að vera í flokknum og þá fara þeir út og kljúfa. Og þannig að það þótt að þeir fari að þá það raunverulega hægri kratarnir sem að kljúfa alltaf flokkin með því að gera sko flokkin svo þröngan að það óbærilegt fyrir sko vinstri sósíalistarnir að vera þar. Já, ég meina það má alveg útskýra þetta. Það eiginlega bara bandalag jafnaðarmanna Vilmundar sem að má eiginlega segja líklega klofningur til hægri. Út úr Alþýðuflokknum. En það engin flokkur klofnaði eftir mikið eins og Alþýðuflokkur. Já, og eins og þú segir sko og þetta náttúrulega, þetta sem að gerist sko 1956 þegar Alþýðubandalagið stofnað, þá Hannibal Valdimarsson komið til sögunar og hann hafði verið formaður Alþýðuflokksins nokkra ára skeið og var svo felldur úr formannsstóli og þá það stuðningsmenn hans sem að sem sagt mynda Alþýðubandalagið með sósíalistunum en Alþýðubandalagið var sem sagt kosningabandalag til að byrja með en síðan breytt formlega í stjórnmálaflokk árið 1968 og þá sósíalistaflokkurinn lagður niður. Og þá endar þín saga. Já, þá endar mín saga í rauninni sko. En sem sagt en þetta alveg rétt að sem sagt og þetta voru oft verið túlkað einhvern veginn þannig alltaf að sósíalistarnir hafi borið ábyrgð á þessum klofningi með einum eða öðrum hætti en það náttúrulega ekki þannig sko. Nei, við getum bara skoða kosningastefnu Alþýðuflokksins yfir tíma þá sérðu bara þetta hraðleið til hægri. Já, og það bara hverfa allar sko róttakar kröfur úr stefnu þessar flokks. Já, og það auðvitað þegar að sko þeir fara í ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokknum Viðreisnarstjórnina 1959 og það stjórn sem situr alveg í 12 ár og það náttúrulega bara gömul saga á ný að þegar að vinstriflokkar sitja mjög lengi í ríkisstjórn með hægriflokkum að þá virðast þeir fara illa út úr því samstarfi sko.
þannig að en þetta er náttúrulega saga átaka og klofnings sem að ég er að fjalla meðal annars og maður svona velti fyrir sér sko, ok, af hverju urðu þá sósíalistarnir svona öflugir á Íslandi og við erum búin að nefna verkalýðshreyfinguna, ítökin í verkalýðshreyfingunni sem voru mun meiri á Íslandi heldur en annars staðar. Og áhrif þeirra eru miklu meiri í gegnum verkalýðshreyfinguna heldur en nokkuð tíman árangur á þingi. Það nú eins og Stefán Ólafsson hefur oft bent á þetta. Já. Að það sem að sko kröfur sósíalísku kröfur náðu fram á Íslandi í gegnum baráttu verkalýðshreyfingarinnar miklu frekar heldur en á þingi eins og var raunin í Skandinavíu. Já, meina sko þannig að stjórnmálaarmur verkalýðshreyfingarnar á Íslandi var alltaf veikur sem var á þingi, en verkalýðshreyfingin hún var sko því sterkari sko. Já, og það er náttúrulega merkilegt á þessu tímabili sem ég er að fjalla að þeir sitja í ríkisstjórn bara í 2 skipti. Það er nýsköpunarstjórnin 1944 til 47 og svo aftur þegar fyrsta vinstristjórnin er stofnuð 1956 og setur til 58-59. Annars eru þeir í stjórnarandstöðu sko. Og en áhrifin eins og þú segir í verkalýðshreyfingunni eru bara það mikil að þar geta þeir komið sínum áherslum að borðinu, en svo er líka í þessu náttúrulega þessi svona hugmyndafræðilegi vinkill og hann er sá að á Íslandi ólíkt til dæmis því sem að gerist í Svíþjóð, Danmörku og Noregi þar tekst og Einar Olgeirsson er arkitektin þessari stefnu tekst að bræða saman svona alþjóðahyggju sósíalismans annars vegar og líka íslenska þjóðernishyggju. Þeir voru, Einar var rammur þjóðernisinn í aðra röndina og rammur alþjóðasinn í hinna röndina líka sko. Þannig að og hersetan hjálpaði svolítið til við það á eftirstríðsárunum? Algjörlega, ég meina sjóstaflokkurinn bara skilgreinir hersetuna sem bara lykilatriði í sinni stefnu og sem sagt andstaðan við veru hersins er bara mál sem að þeir láta brjóta á og gera jafnvel að sko skilyrði fyrir stjórnarmyndun og annað slíkt. Þannig að eftir þessa sögu, það var í stjórnarsáttmálanum 71. Já, að hér er nátt að fara. Já, er nátt að fara eða endurskoða. Já. Og sem var reyndar ekkert úr. Nei. En það var næri út fyrir þessa sögu. Já. En þarna líka sko, og það tengist þessu að ólík afstaða sko manna innan hreyfingarinnar til veru hersins á Miðnesheiði sko, að á suðvesturhorninu var þetta náttúrulega eðlilega bara mjög heitt pólitískt mál. Áhrifin af veru hersins voru miklu meiri heldur en til dæmis norður í landi eða á Austurlandi og það er áhugavert að sko skoða þennan vinkil vegna þess að það virðist vera eins og að þarna hafi verið ágreiningur og nokkuð djúpstæður ágreiningur meðal manna innan hreyfingarinnar. Áki Jakobsson sem var ráðherra í nýsköpunarstjórninni ásamt Brynjólfi, hann var talsmaður þess að hann vildi setja atvinnulífið á oddinn og fannst baráttan gegn veru hersins allt og fyrirferðarmikil í stefnu flokksins og það sama gilti Lúðvík Jósefsson og Jóhannes Stefánsson, þar að segja þá sem að réðu ríkjum á Neskaupstað. Og hafðu svona á reynslu af atvinnurekstri og svona voru praktíska sósíalisma í Litlu Moskvu. Algjörlega og ekki það að þeir voru á móti veru hersins en þeir vildu ekki gera þetta að atriði sem myndi brjóta. Þetta gæti fórna því að þeir gætu verið í samstarfi við Alþýðuflokkinn við að ná fram einhverjum breytingum. Já. Að því að Alþýðuflokkurinn var náttúrulega stundum sko harðari NATO-sinni heldur en Sjálfstæðisflokkurinn. Já og sem sagt það til dæmis í dag að maður sé svona marga krata núna sko reyna eða galdra upp einhverjar að ætla sko sósíalistum að vera styðja Pútín og svona það er komin upp einhver gamall finnagaldur upp aftur núna. Já, þetta eru svona hlutur auðvitað sem er hægt að spekulera í fram og tilbaka en það sem mér fannst merkilegt ég var að skoða þessar heimildir og áttaði mig á þessu
að sko til dæmis Jóhannes Stefánsson sem var einn af leiðtogum sósíalistana á Neskaupstað, hann mætir á flokksráðsfund hérna í Reykjavík, þetta 1958, þetta þegar fyrsta vinstristjórnin að springa sko. Og þar lýsir hann því bara yfir, hann segir bara að hérna, það sem ólíkindum að menn ætla að fara að sprengja stjórnina út af svona máli eins og vera Bandaríkjahers á Íslandi var, og lýsti þessu bara sem hégum að þetta skipti menn engu máli hérna, sem byggju á Austfjörðum eða Norðurlandi. Og þannig að þetta það var tekist á þetta, og þeir sem að voru á þessari línu, eins og til dæmis Áki Jakobsson sem hafi verið bæjarstjóri á Siglufirði hérna 1940, að hann sem sagt verður viðskila við flokkinn sko, og honum var náttúrulega í rauninni bara ítt út úr flokknum meðal hans út af þessum sjónarmiðum. Þannig að það svona, þú veist, það líka höfuborgar og landsbyggðar vinkill í þessu sem að ég að reyna að draga fram í bókinni, og það sem að tengja svona áherslu röð sem að menn vilja hafa. Og svo náttúrulega á þessum tíma þá hljóta menn hafa velt fyrir sér hvort að við eða hreyfingin gæti ekki haft svona meiri áhrif inn í landstjórninni sjálfri. Því það raunverulega bara örfáar eyjur. Það kannski minnihlutastjórn Framsóknar 27 sem var stutt af Alþýðuflokknum, sem náði gríðarlegum samfélagslegum breytingum hérna á Íslandi. Ríkisstjórn vinnandi stétta sem náði einhverjum breytingum. Nýsköpunarstjórnin, þar sem voru það sem að Sjálfstæðisflokkurinn var orðinn líklega desperat að hann væri kannski bara að missa tökin á Íslandi og neyðist til þess að gera ríkisstjórn með Alþýðuflokki og Sjálfstæðisflokknum, og þeir ná þá þar mjög sterkar stöð og ná ýmsu gegn þar. En síðan raunverulega, og vinstristjórnin var náttúrulega mikil vonbrigði þarna 56-59, hún var vonbrigði sko. Hún náði ekki að verða, ef við verum að tala ríkisstjórnir þar sem að svona kröfur alþýðunar verkalýðsins hefðu náðu einhverjum áhrifum á mótun samfélagsins í gegnum þingið, þá myndum við líklega telja bara minnihlutastjórnum 27 vinnandi stétta og nýsköpunarstjórnina, en við myndum líklega varla telja hana með þarna vinstristjórnina 56. Já, ég meina, og það voru meðal hans alþjóðamál sem að urðu henni fjötur fót, og líka náttúrulega erfið staða í efnahagsmálum hérna heima. Þannig að já, hún satt í eitthvað á 3. ár sko. En nýsköpunarstjórnin mjög merkileg stjórn fyrir margra hluta sakir, og hún hefur einhvern veginn fengið þann dóm í stjórnmálasögunni að vegna þess að sko þarna taka höfuð andstæðingarnir í pólitíkinni saman höndum, það að Sjálfstæðisflokkurinn og Sósíalistaflokkurinn, og svo Alþýðuflokkurinn hérna líka, Framsókn í minnihluta. Þeir taka höndum saman, og ríkisvaldinu beitt til atvinnuuppbyggingar af meiri þunga en ég heldur bara nokkru sinni í íslenski stjórnmálasögu sko. Stríðsgróðinn sem hafði orðið til á bankareiningum út í Bretlandi og víðar, hann notaður til þess að fjárfesta í atvinnuuppbyggingu. Nýsköpunartogararnir koma. Gerði tilraun til þess að taka svona vindfólksskatt að ná þessum peningum. Það reyndar til útreikningur á því að það hafi á endanum ekki skilað eins miklu eins og að var stemt. Það sem var að vera að ná svona skyndigróðanum. Já. Það þurfti líka þess að halda vegna þess að þannig það var sáralítið einkaframtak vilju til þess að byggja upp sjávarútveg í Íslandi. Það var náttúrulega fyrst og fremst byggður upp af bæjarútgerðum, síldarverksmiðjum ríkisins og svo samvinnufélögum. Engageiri var sáralítið í þessu, hann var mest í heildsölum og öðru slíku, þannig að hann hafði ekki neitt vilja til þess að fjárfesta í áhættu uppbyggingu í sjávarútvegi. Já, og það voru meðal annars eina vonbrigðunum sem að Einar Olgeirsson talar einmitt að hvað gekk illa að fá útgerðina í þetta verkefni sko. En sem sagt nýsköpunartogararnir koma, og ég meina þeir bara þeim bara dreift í rauninni landið sko, og ég held að menn svona kannski átti sig ekki alveg á því í dag hversu mikil bylting þetta var fyrir lítil bæjarfélag hringinn í kringu landið að fá svona vítamínsprautu inn í atvinnulífið sko. Þetta var algjör bylting á Neskaupstað, semst á Norðfirði, á Akureyri líka og fleiri stöðum, og upp úr þessu verða bæjarútgerðirnar til, en
en sko, og svo náttúrulega fjárfest líka gríðarlega mikið í, það eru reist frystihús og síldarverksmiðjur og annað slíkt og sem sagt dómurinn hefur einhvern veginn verið sá sko að þessar fjárfestingar hafi ekki skilað nógu góðum árangri, ekki því sem stemt var að en ég held að það megi alveg færa rök fyrir því að þetta marg borgaði sig yfir miklu lengra tímabil sko og ég held að var ekki síðasti nýsköpunartogarinn seldur úr landi 1974 og þá hafði hann verið í samfelldum rekstri hérna í Reykjavík alveg frá því að hann kom fyrst í landsins sko, 47. Þannig að hérna þetta var mörgleiti mjög framsækin stjórn. Sko. Þannig félst Sjálfstæðisflokkurinn á sko bæði hérna uppbyggingu almannatrygginga og ýmsar svona kröfur verkalýðshreyfingarinnar en líka sem sagt svona atvinnuuppbyggingu á félagslegum forsendum og það sem er ríkisvaldið og félögin okkar, sveitarfélögin og ríkisvaldið taka þátt í að byggja upp og maður velti fyrir sér sko því að þarna sko borgarastéttin að hún nær ekki hún missir svolítið fótana við almannan hérna kosningarétt og það er ekki Sjálfstæðisflokkur eitthvað svona niðurstaða í því að mæta í svona alþýðu stjórnmál þar sem er almennur atkvæðisréttur. En þeir ná ekkert svona sérstökum árangri í pólitíkinni fyrir en kannski þarna og ég hef oft hugsað mér af hverju gekk Sjálfstæðisflokkur svona langt í því að taka upp stefnu hérna sósíalista og alþýðuflokksins í þessar ríkisstjórn og þá veldur maður fyrir sér að sko Ólafur Thors hafi bara einfaldlega hugsað þannig að ef við ætlum að koma okkur hérna inn í miðju stjórnmálana þá er það tvennt sem við þurfum að byrja á að gera. Við þurfum að kljúfa á milli sko samvinnuhreyfingarinnar og verkalýðshreyfingarinnar á milli Framsóknar og A-flokkana. Því að þetta er náttúrulega, ef þau eru saman þá geta þau bara mótað nýtt Ísland sko, sem er ekki til hagsbóta fyrir borgarastéttina, heldur hagsbóta fyrir alþýðuna. Og þess vegna felst hann á sko, stjórnarsáttmálan í nýsköpunarstjórninni sem er, ég held að allir sem færi yfir hann myndi segja að hann væri meira frá alþýðuflokknum og sósíalistaflokknum heldur en ég meina næsta skref hans er síðan að kljúfa á milli sko alþýðuflokks og sósíalistana til þess að þeir geti ekki starfa saman og þar var náttúrulega notuð utanríkismál og eitthvað fleira og svo myndar hann stjórn með alþýðuflokknum og svo dinglar hann á milli alþýðuflokksins og framsóknarflokksins og eftir og næra verða þessi miðja íslenska stjórnmála sem hann síðar var sko. Já og hérna ég held að það megi alveg færa rök fyrir þetta sé rétt greining vegna þess að sko frá svona 1927 og fram að stríði þá voru það framsóknarmennirnir sem að voru áhrifamestir sko og hérna og til dæmis þegar kemur að sko mótun utanríkismála þessum tíma þá eru það alveg tvímælust framsóknarflokkurinn sem að hérna fer með töglin og haldirna sko. Þeir það virðist vera þegar maður skoðar þessa hluti til dæmis þegar herverndarsamningurinn er gerður hérna 41 þá eru það framsóknarmennirnir sem eru að svona einstu koppar í búri sko. En og ég held að einmitt að sko Ólafur hafi bara metið að þannig að til þess að rjúfa þessa svona einokun, líkum við að segja, sem að Framsóknarflokkurinn hafði haft sko, eða svona, hann er í þessari stöðu að vera miðla í flokkurinn þessum tíma. Og alþýðuflokkurinn og sósíalistaflokkurinn væru líklegastir samstarfsmenn hérna Framsóknarflokksins því að þarna erum við náttúrulega að tala annað Framsóknarflokkurinn er í dag, þetta er svona Framsóknarflokkur sem er byggður á samvinnuhreyfingunni sem er eiginlega svona praktískur sósíalismi við að búa til félagsleg atvinnutæki. Já. Og hann sem sagt sko felst á að stofna eða mynda þessa ríkisstjórn með alþýðuflokknum og sósíalistaflokknum stefna stjórnarinnar er bara að mörgu leyti mjög sósíalísk sko. Minna, þetta að beita ríkisvaldinu á svona miklum þunga og mér minnir að það var Einar Olgeirsson sem flutti, ég held að hafi nú verið einn þekktasta ræðans, nýsköpunarræðan sem hann flutti í þinginu í aðdraganda sem sagt þessar myndunar þessar ríkisstjórnar sko. Og með þessu þá svona kemst Sjálfstæðisflokkurinn að borðinu og verður þetta svona miðlæga afl sem hann hefur síðan verið sko. Sem er kannski önnur saga því að hann mælist nú ekki sterkur í dag
En ég nefni þetta líka vegna þess að það er frábært að fá þessa sögu, en það er ein saga svona sem að mér finnst vant á Íslandi, sem er eiginlega saga sko andstöðunar við til dæmis tök sósíalista í verkalýðshreyfingunni, af því að við erum oft hort upp á það, þú kannast við það vera að kljúfa og þetta eins og vinstrimenn hafi skemmtilegt allt fyrir sig sjálfur, en það var náttúrulega systematísk aðgerðir til þess að draga úr áhrifum sósíalistana inn í verkalýðshreyfingunni. Sjálfstæðismennirnir fóru þar inn bara til þess að koma sér þar fyrir og kljúfa félög og að minnka þetta vægi, að veikja verkalýðshreyfinguna til þess að hún væri ekki að öfluga afl sem hún var orðin þarna svona á kannski 5. og 7. áratugnum. Já, sko, þetta voru alveg gríðarlega hörð átök á kaldastríðsárunum og þetta var ekki bara hugmyndarfræðilegur ágreiningur, þetta var líka persónlegt stundum, sko. Og það er alveg rétt og það var náttúrulega fylkingarnar auðvitað unnu reynda að vinna hvor á annari sko með sínum hætti en svona og þetta skildi eftir sig sko sár sérstaklega sagt, í röðum vinstrimanna, þar að segja milli Alþýðuflokksins og sósíalistana sem að svona greru seint sko og það eru margar sögur til af þessu hvernig sko verkalýðsfélögin til dæmis út á landi eins og til dæmis á Akureyri voru klofin, þar voru það sem sagt alþýðuflokkurinn sem að klauf þau félög sko til þess að bara koma höggi á sósíalistana. Dragur áhrifum þeirra. Já, dragur áhrifum þeirra. Ég nefndi dagsbrúnarkosningar, ég var eitthvað að skoða þetta fyrir einhverjum árum síðan sko, þá voru alveg bara langt fram á 7. áratugina, þá voru listar í kosningu þar sem voru sjálfstæðismenn og kratar voru að reyna að ná af sósíalistum eða alþýðubandalagsmönnum. Já. Og það er líka sko þessu tengt sem er áhugavert þegar maður fyrir að skoða sko, og það er eitt af það sem ég ger í bókinni, ég er að skoða bæjarfélögin hvert fyrir sig. Ég fer eins konar svona hringferð með nokkra helstu kaupstaðina og er að velta því fyrir mér sko af hverju til dæmis náðu sósíalistar svona litlum ítökum í Hafnarfirði og á Ísafirði, bara sem dæmi. Kratabæjunum. En svo verða þeir svona gríðarlega öflugir eins og til dæmis á Akureyri og í Vestmannum og að maður tala nú ekki sko Neskaupstað. Og það sem ræður úrslitum þarna að mínum mati eru ítökin í verkalýðsfélögum á staðnum og Neskaupstaður held ég að mörgu leyti alveg lýsandi dæmi fyrir þetta. Þar eru sem sagt alþýðuflokksmenn, þeir stjórna verkalýðsfélaginu alveg fram til svona 1936 þá eru mikil átök þarna á svæðinu, Brimisverkfallið svo kallaða og mikil gerjun og í framhaldinu þá missa þeir tökin á verkalýðsfélaginu og þar með hefst valdatími sósíalista í Neskaupstað sem að varði held ég var ekki næstu í 50 ár og fjaraði svo út með því að einhvern veginn að þeir gáfu bara frá sér sko útgerðina og nú hún í höndunum á Samherja eiginlega sem þetta já í Síldarvinnslunni og svo fenguðu göng og álver og einhvern veginn en sú er ennþá til sko Samvinnufélag útgerðarmanna í Neskaupstað er ennþá til sem eigandi sem eigandi og en þetta er svona sko hreyfingin mjög öflug á Akureyri mjög öflug í Vestmannum eins og ég var að segja og þetta held ég megi skýra stórum hluta ítökin í verkalýðshreyfingunni og svo þetta höfðu þeir bara líka frambærilegt fólk sem að fólk var tilbúið að fylgja sko. En þetta svona með átökin inn í hreyfingunni og hvernig hún byggðist upp. Hver eru spor þessara hreyfingar í íslensku samfélagi? Í dag? Eða bara í uppbyggingu í íslensku samfélagi? Sko, er þetta hreyfing með mikilvægt framlag? Já, ég held að það er ekki hægt að horfa fram hjá því að þó að flokkurinn, þessi flokkar, kommunistaflokkurinn og sósíalistaflokkurinn hafi verið kannski langdvölum utan ríkisstjórnar þá höfðu þeir enga síður áhrif einmitt í gegnum verkalýðshreyfinguna
og sem sagt hugmyndir sem að og réttindi sem að Íslandi verkafólk hefur í dag meðal annars frá þeim komið. Þannig það ekki hægt að slá bara striki yfir þessa flokka og fylgis með þeirra og láta eins og þeir hafa ekki haft neina áhrif eða skila neinu til samfélagsins. Það bara alls ekki þannig. Og þeim hefur verið náttúrulega reynt að halda þessari baráttu niðri með því að segja að þetta fólk væri ekki að berjast fyrir hagsmunum íslenska alþýðu, heldur væri þetta handbendi erlend stórveldis. Það var það sem var notað í áróðurinn og virkaði bara vel sko. En það breytir því ekki að þeir lögðu sitt af mörkum til uppbyggingar íslenska velferðarsamfélagsins, ekkert síður en aðrir stjórnmálaflokkar og svona við getum að velta fyrir okkur til dæmis í dag ef við erum að hugsa svona arfleiðina að strengurinn frá Vinstri grænum liggur meðal annars í þessa áttina inn í sósíalista flokkin eða alþýðubandalagi sósíalista flokkin og síðan alveg aftur í kommúnistaflokkin og þó að það gefi á bátinni á Vinstri grænum núna heldur betur að þá ekkert þar með sagt að þeir muni ekki ná vopnum sínum á ný og koma bara sterkari tilbaka. Eða aðri flokkar verði til sem að segja bara þetta okkar saga, þetta ekki saga VG saga þeirra sem hægri hlutan sem alltaf að kljúa flokkana. Svo getur það líka orðið niðurstan, við vitum það ekki. Því einn í þessari hreyfingu var náttúrulega hraðleiðin til hægri var hana með alltaf. Já, en þetta er merkileg saga þegar maður skoðar hana og auðvitað ég staldra alltaf við Einar Olgeirsson hann er svo stórt nafn í þessari sögu og áhrif hans á svona til lengri tíma eru svo mögnuð. Hann var náttúrulega formaður Sósíalistaflokksins í 30 ár og þetta svona það þarf að halda þessari sögu svolítið meira á lofti heldur en að gert hefur verið. En eitt sem á þessum tíma 1918 til 1968 þá til dæmis í menningarlífinu þá voru allir helstu páar íslensk menningarlífs komu úr þessar hreyfingu. Já og ég einmitt fjalli það í bókinni að það voru alls konar hliðarsamtök sem störfuð á vegum flokkana og þú veist félagbyltingar sem að rithöfunda og mál og menning og heimskringla og allt þetta menningageirinn þeir voru alveg gríðarlega öflugir þegar að kemur að þessu og Halldór Laxness var auðvitað þarna lykil maður Kristini Andrésson og margir fleiri. Þú gáður út Þjóðviljan og þau gáður út Rétt og það var gríðarlega öflug hreyfing. Já, og það er náttúrulega líka þeir komast yfir Rétt, Einar og félagar kaupa Rétt 1925 og gefa hann út alveg til 1993. Mér minnir að síðasta heftið á Rétti sé minningarhefti Einar og hann var ritstjóri Réttar eiginlega allan hennan tíma sem með ólíkindum. Ég held að hann hafi mist úr 1 ár. Og þú kannski veist það betur en ég sem blaðamaður að hvort þetta ekki bara lengsti ritstjórnarferill á Íslandi það er bara áhugavert Herðu, en þetta doktorsritgerðin þín. Já. Af hverju valdur þetta efni? Það er nú ég nú stundum velti þessu fyrir mér en þegar ég er svona að komast til vits og ára þá eru þessar breytingar að verða í heimspolitíkinni. Sovétríkin eru að falla þarna 1991 og það einhvern veginn svona þú veist, þá fór maður að veltaði fyrir sér að hvernig hlutinni gætu breyst svona bara á svona rosalega á svona skömmun tíma og ég hugsa að það sé nú kannski það sem að togaði í mig uppálega. Svo fór ég þegar mitt háskólanám var búið BA-námið var búið í Háskóla Íslands, þá fór ég til Skotlands og las sögu Sovétríkjanna. Þetta hét Center for Soviet Russian and East European Studies þegar ég var að skoða þetta heitir nú eitthvað annað núna og þar skrifaði ég ritgerð Sósíalistaflokkin og hugmyndafræðilega þróun Sósíalistaflokksins
og síðan lá eiginlega bara beint við að hérna, taka þetta áfram og skrifa þá doktorsritgerð þessa hreyfingu og það kannski, ég þarf að koma því líka að sko íslenski vinstrimenn hafa verið miklu duglegri að koma heimildum inn á skjalasöfnin heldur en framsóknarmenn og sjálfstæðismenn einhverju hluta vegna og auðvitað við sagnfræðingarnir við vinnum með heimildir sem eru aðgengilegar hverju sinni og eitt af því sem hefur verið að koma inn núna nýlega eru félagatöl flokkana. Það er að segja félagatal kommúnistaflokksins, Kjartan Ólafsson sem var ritstjóri Þjóðviljans og alþingismaður tók það saman á sínum tíma. Hann gaf nýfir út mikla bók söguhreyfingarinnar. Akkurat og ég tók svolítið boltan sko við boltanum frá honum. Það er að segja ég bætti við félagaskránum sem hann hafi búið til kommúnistaflokkin og svo fann ég félagaskrá fyrir sósíalistaflokkin frá 1960 til 62 og ég að vinna og stór hluti doktorsritgerðarinnar var að vinna með þessi gögn en þetta að finna núna í bókinni í viðauka en ég held að þetta hafi sko kannski skipti bara miklu máli hvaða heimildir eru aðgengilegar hverju sinni. Ég hef verið spurður aðeins sko, Skafti, af hverju ertu alltaf að skrifa vinstrimenn og ég segi bara það ekki hægt að skrifa framsóknarmennina meðan að gögnin ekki komin inn á safn sko. Það eru alltaf svo leynileg. Já, hvaða ástæða sem líkir þar að baki? Gögn sem væri hérna fundir sjálfstæðismanna í bandaríska sendiráðinu. Það verið mjög gaman að fá fundagerðir af þeim fundum sem að Styrmir hefur talað að hann hafi setið þessa fundi og fleiri. Já, það sem að línundar voru lagðar það hvernig ætti raunverulega að berjast einmitt við þessa hreyfingu. Já, og það er ekki nóg með það sko að íslensku heimildirnar hafi verið að koma svona mikið inn á söfn heldur eru náttúrulega komin gögnin líka að langstærstum hluta komin fram og við höfum verið að vinna með þau meira að minna kannski frá 1900 frá svona árinu 2000 ég segja og hérna þannig að sko vinstrimennir eru að stórum hluta held ég búnir að leggja svolítið spilin á borði hvað þetta varðar sko heimildirnar eru aðgengilegar þó ekki allar en að stórum hluta eru þær orðnar aðgengilegar og það svona vantar svolítið upp á það finnst mér að hinir flokkarnir taki sér til og hérna og geri gögnin aðgengileg. Alþýðuflokkurinn þar var unnið mjög gott starf fyrir nokkrum árum að koma gögnum alþýðuflokksins inn á landsbókasafnið en framsóknarmennirnir og sjálfstæðismennir mega alveg gera betur og þá verður skrifað þá ekkert síður en vinstrimenn. Já, hvað er þið vilja? Já. Herðu, Skafti, kæra þakkir fyrir að koma og spjalla hreyfing sögu kommunista og sósíalistaflokksins á Íslandi 1918 til 1968 er undirtitill bókarinnar Nú blakta rauðir fánar og fæst í öllum betri bókabúðum eins og sagt er. En ég þakka Skafta og öllum gestunum sem hafa hingað komið. Ég þakka líka Birni Þorláks og Sigurjóni Magnúsi Egilssyni fyrir aðstofuna við að taka viðtölin í kvöld. Ég þakka Pétri Fjellsteð og Laufey Ólafsdóttur fyrir að taka upp og senda út og ég þakka ykkur fyrir að hlusta á og breyta þessu samtölum okkur í fjölmiðlum. Minni á að samstöðin hefur byggst upp á góðri afspurn. Það er fólk segir vinum og vandamönnum frá efni sem að því líkar og þá fer fólk og skoðar það og þannig byggist upp dreifikjörðu okkar. Efnið okkar má finna á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðarsveitum, það er í útvarpinu 89,1 á stór höfuðborgarsvæðinu. Það má líka sækja þær útvarpsendingar í spilaran, spilar.is á netinu og svo spilar líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á samstöðuna og allar íslensku útvarpsstöðvar hvað sem er í heiminum, það sem er net á annað borð. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem eru svo heppin að fá sjónvarpið sitt hér frá símanum. Það eru nú með 5 á fjarstýringunni, kannski munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efni frá samstöðinni 24 tíma sólarhring, 7 daga í vikunni, allan ársins hring, samfélagsumræðu við þetta rauða borð og í öðrum þáttum samstöðunnar. Samstöðin hefur verið byggð upp af þeim hluta áhorfenda og hlustenda sem hafa gerst áskrifendur. Það er fólk sem telur að samstöðin sé mikilvægur þáttur í íslensku samfélagi og vil leggja sitt að mörkum. Grunnárskriftin er 2500 krónur. Mér finnst þetta sé eiginlega allt og lágt. Það kostar víst 10.000 skall að vera áskrifend á vanganum og 2500 krónur sé lágt verð fyrir alltaf efni sem við sendum frá okkur en þið megi borga meira þið viljið og þið sem er kjósið getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið og það er alþýðufélagið sem á og
rekur samstöðuna. Þetta félagslegt fyrirbrigði, svipað og þessi hreyfing sem að Skafti var að segja okkur frá var að byggja upp hérna fyrir 100 árum eða svo. En þetta komið nóg í bili hjá mér. Ég ætla bara að segja góða nótt og minna á að Rauðaborðið verður aftur hérna klukkan 8 annað kvöld. Sjáumst þá og góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.